Муслим, бисмилла. Хаза аса. Хорошо. Да, да, слышно тебя. ХӀокхул цунах, и цхьа документ доьшур дара ас, если интересно, далахь цхьа конкретно къамел дац нагахь санна. Интересно. На русском, Муслим, если можно, на русском, ахи. Да, да, салам алейкум. Интересно. Давайте я тогда немножко, может, если у вас конкретно какого-то разговора нету. Короче, вот этот Хасан, который чат закинул, там этот Ахмад Бархо рассказывал про Кунта Хаджи, я бы немножко по теме этих тарикатов, истории прошёлся бы и два документа прочитал бы. Один касается времён Ермолова, это откуда появилась вот эта практика захватывать родственников, родных и близких чеченцев. Как бы этот один документ прочитал бы, кто дал старт этой практике у нас дома. И потом вот это вот событие, потому что Ахмад Бархо рассказывал, я мог бы тоже прочитать один документ тоже про террор родственников. Если интересно, могу немножко про это рассказать и два документа прочитать. Муслим, дӀаволавелла, бисмилла. Я хотел бы вот после этого, то, что Ахмад Бархо закинул ролик, немного рассказать важность вот этого значения мюридизма, потому что у братьев есть проблемы с этими терминами, да, когда братья не разделяют вопросы там теологии, вероубеждения, каких-то вопросов акиды. И немного путают политические какие-то процессы или события. Что касается вот этого мюридизма у нас на Северном Кавказе, это то, что вот официально идёт в документах у русских, это то, что вот этот мюридизм, который его основоположник или с кого это началось, это Мухаммад Ярагъи, известный шейх из лезгинского народа, который начал распространять то, что русские потом будут называть мюридизм, но это то же самое, как ваххабизм можно считать. Всё, что России не подходит, они давали ему какой-то термин, какое-то название. И конкретно, в частности, Мухаммад Ярагъи как бы связал практику религии, это с газаватом, что мусульмане должны освобождать свои земли и жить по законам шариата. Это было поставлено во главу угла, именно газават. И вот эти как бы убеждения начали распространяться. И Джамалдин Казикумухский, да, этот Гази Мухаммад, имам Шамиль, Ташу-Хаджи, Уди-Мулла, Шуайб Мухаммад, вот эти известные наибы, вот этот первый костяк этого имамата, которые строили этот имамат, это, можно сказать, в целом вот ученики или последствия того, что Мухаммад Ярагъи начал. Это имеет огромное значение для нас, для кавказцев конкретно. С чем это связано? Это организация новую. Это я сейчас вот так религиозное буду отпускать и буду стараться объяснить положительное, что это нам дало. Это как бы мюридизм, то, что называют, мы можем говорить просто это религия ислам. Я вот заметил, что братьям, когда я вот так что-то рассказывал, у них бывает реакция на вот эти термины, мюридизм, там, тарикат и так далее. Поэтому, я надеюсь, будут правильно понимать эту терминологию, этот мюридизм можно просто и исламом заменить, как бы, когда во главу угла был поставлен ислам, что неважно, какого ты происхождения, из какого ты рода и племени, главное, что ты мусульманин, ты на этом объединяйся. И второе важное, это устанавливаешь законы шариата, а так как в это время происходила оккупация Кавказа, то, значит, это и газават против России. Как мы много раз здесь говорили, то, что России никогда не было проблемой как таковая религия. Ислам, например, с давних пор у них это Казанское ханство было, Астраханское ханство было. То есть сами по себе мусульмане у России никогда проблему не вызывали. Главное, чтобы эти мусульмане не претендовали на власть в этой Российской империи. И как это известно, что ещё при этой, во второй половине 18 века, что этот муфтият появился, то есть не было проблем у России. Она могла сама оплатить ещё в 18 веке муллам деньги, чтобы правильный, нужный им, ей, этой России, ислам пропагандировали. И когда здесь Мухаммад Ярагъи начал свою деятельность, это было принято в штыки и названо термином мюридизм, хотя это просто есть основные законы или основные цели, задачи мусульман, которые Мухаммад Ярагъи начал, ну, скажем, ничего нового это не было, просто восстанавливать то, что было изначально. И вот этот мюридизм, так называемый, это, можно сказать, вот какая-то команда вот этих воспитанников, начиная, вот, которые были у Мухаммада Ярагъи, потом у его учеников, потом у сподвижников и последователей и Гази Мухаммада. Именно эти люди явились костяком вот этого имамата, которые создавали этот имамат. Но проблема в чём была, что общество у нас на Кавказе, надо понимать, что вот это татаро-монгольское нашествие, оно откидывало нас назад. И это как бы бывает у всех. Это можно посмотреть на Древний Рим, когда Рим сначала государство, потом при разрушении скатывается буквально обратно в родоплеменное состояние. То есть в истории так бывает, вот эти процессы, взлёты и падения. И в данном случае после татаро-монгольского нашествия у нас общества были снова как бы разделены по родоплеменным или по феодальным каким-то образом жизни. Поэтому объединение именно начало происходить на исламе. Это важный момент. Я щас понимаю, что, может, у меня не так понятно это получается. Факт то, что начали объединяться на исламе, и это было выражено вот в этом мюридизме, да. Это вот братья должны понимать, отдавать должное и Мухаммад Ярагъи, и Гази Мухаммаду, и имаму Шамилю, Ташу-Хаджи и так далее. То, что эти люди были там из суфиев или накшбанди тарикат, это другие вопросы. Главное здесь политические цели и задачи, которые они перед собой ставили. И я вот в прошлом каком-то эфире по истории, когда говорил, что мы являемся продолжателями этого дела, что мы мюриды этих и Мухаммад Ярагъи, и Гази Мухаммада, и Ташу-Хаджи, и имама Шамиля и так далее. Это именно выражается в этом, что мы продолжаем именно вот эти политические идеи, которые они поднимали, за которые сражались. Поэтому вот это важное значение, само это мюридизм, вот эти основоположники. Но проблема в чём была в имамате? То, что это как бы элита, какая-то команда была воспитана, вот этих наибов, костяк определённой группы. И во времена сражений, которые активно начались, и чем больше этих наибов или вот этих воспитанников уходило из имамата, их заменяли другими наибами. И у самого, у Шамиля это есть, если мы будем брать во внимание вот эти документы, которые нам остались переданы российскими источниками, я сразу подчёркиваю, там есть высказывание имама Шамиля, что у него была уже в последнее время ошибка, что он ставил наибов, которые погрязли в коррупции, совершали несправедливости. То есть идейные люди, их становилось меньше, и какие-то уже не идейные другие люди занимали должности, и тем самым само население, само население разочаровывалось и постепенно отворачивалось, да, и в итоге мы знаем, что при падении имамата уже какая-то, конечно, были физические потери, много погибших было, но вот это тоже сказывалось. Поэтому вот этот момент, он очень важен. Сейчас я хочу зачитать эти документы, вот это при Ермолове, то, что у нас началось в 1818 году, откуда пошла практика террора родственников, близких и родных. Это вот послание этого Ермолова чеченцам, старшинам чеченцам. Я его сейчас буду цитировать, зачитывать. Если после сего будут в границах наших производиться воровства, то каждое селение обязано выдать вора. Но это нападение на эти линии кавказские. Здесь они это как бы вором называют. Если по прежнему обыкновению осмелятся жители дать и самому семейству преступника способ к побегу, то обязаны выдать ближайших его родственников тотчас по открытию следов. Если не будут выданы этих селений, то селения предаются огню. Если кто-то из казаков или поселян, вообще из подданных великого государя российского будет взят или приведен через деревню, например, в плен кого-то берут, да, и уводят через какую-то чеченскую деревню, жители, если эти жители, ну, я прочитаю, да, процитирую, чтобы это более документально было. Жители оной не возьмут обратно от хищников, то из деревни таковой за каждого будет взято по два человека в солдаты, и деревня обязана отыскать и возвратить пленных. Если не отыщет, то будет передано огню. Все владельцы ответствуют за земли, которые пользуются, не делая прежних мошеннических отговорок, как, например, в рассуждении земли между Калиновской и Микенской столицей. Итак, по открытию, где прошла партия, наследуется, точно ли защищали жители и были со стороны их убитых в сражении, или они пропустили мошенников. И не защищая, все семь последних случаев деревни истребляются, жен и детей вырезают. То есть при Ермолове началось наказание чеченцев за какие-то атаки на врага. И если через какое-то село какая-то группа проходила, атаковала российские позиции, то после этого это село, если не напало на этих же чеченцев, оно само сжигалось, женщин и детей вырезали. Это я сейчас вот как документы, это приказы, которые отдаются, их я сейчас зачитываю. То есть вот так вот началось вот это вот посягательство на родственников, на террор родственников. И это 20 век я сейчас прочитал. Сейчас я хочу, если я не надоел, да, прочитать один документ от дома, которые себя называют последователями этого Кунта-Хаджи. Сейчас я хочу прочитать, как поступали с этими мюридами Кунта-Хаджи после вот этого боя кинжального 18 января, то, что при Шали произошло. После вот этого боя, сейчас я этот документ читаю, это март 1864 год. Сейчас цитирую этот документ. Пользуясь таким положением дел, командующий войсками Терской области приказал всем наибам и почетным жителям Чечни явиться в крепость Грозную на сбор 26 января. Было им объявлено, что они, как стоящие во главе народа, должны первыми способствовать к восстановлению порядка, нарушенных зикристами, почему обязаны захватить и выдать нам всех лиц, как предназначенных к ссылке, также и главных зачинщиков, подстрекателей в шалинском деле. Вместе с тем генерал-лейтенант Лорис-Меликов воспретил во всей Чечне исполнение обрядов зикра и обязал духовенство и старшин представить ему надежные поручательства в том, что становится, больше не будет вот этого зикризма. То есть вот как бы как ваххабизм, да, они запрещают его и требуют от всех, что это будет исполняться. Требования эти приказано было исполнить не позднее 1 февраля. Причем не позднее, причем старейшины были предупреждены, что в случае, если по назначенному времени не будут доставлены ими все лица, указанные генерал-лейтенантом Лорисом-Меликовым, это как бы родственник, им как бы поставили ультиматум, задержать вот этих лидеров восстания и их родственников. И вот если они это не сделают, ихние семейства не будут доставлены, то войска будут двинуты к аулам, и преступники будут взяты силой, или вместо них будут взяты заложники. Хотя бы в этом случае пришлось бы нам иметь дело со всем населением Чечни. Я сейчас дальше не буду, я уже чувствую, что людям неинтересно меня слушать. Там дальше, как бы в этом документе пишется, что по всем этим мулам было объявлено, что вот эти люди теперь запрещены, эти мюриды запрещены, кто это будет практиковать, тех мы будем выселять, и их родственников они выселяли и захватывали. То есть было время 1864, 65, 70-е года, когда вот этих Кунта-Хаджи мюридов, как ваххабистов, преследовали, захватывали их родных и близких, семьи и ссылали их в Сибирь. То есть вот эта практика, которая у нас дома применяется, захват родственников, террор, шантаж родственниками, угрозами, это как бы у нас началось с Ермолова, и, как я вам сейчас зачитал, совершалось также в отношении этих же мюридов этого Кунта-Хаджи. Это к слову тому, те, кто сейчас дома этим практикуют, они обычно говорят или хотят опираться на какой-то адат. Я не знаю, на какой адат, у чеченцев не принято, никогда не было такого, чтобы женщины детей или женщин захватывали, куда-то их увозили. Это не из адатов чеченского. Это не из адатов чеченского народа, это из адатов Ермолова. Поэтому то, что сейчас дома совершают, это, можно сказать, продолжение политики этого Ермолова. И вот эти восстания, вот это 1864 год, вот в этом документе, у меня много этих документов здесь, там именно они так и пишут, что надо, мы считаем, что надежно будет этих людей выселить, потому что эти восстания, они угрожают, это еще не весна, вот весной сейчас зеленка появится, они будут восставать. И вот с 1865 года людей обманули, вот эти поддельные письма были из Османской империи, как будто султан там ждет. И обманом большая часть населения была в эту Османскую империю, можно сказать, добровольно депортирована обманом. Короче, я закончил, я чувствую, что я уже надоел людям. Ну, да, интересно, да. Алла реза хуьлда, Муслим. Реза хуьлда, Муслим. Ну, теперь надо бы этот, кое-что от Ермолова Просто взять вот этот важный момент, который его надо все снова и снова на него обращать внимание, что вот этот захват родственников, захват женщин, это из дел Ермолова, это из дел этого Лорис-Меликова, но это из дел российских оккупантов на Кавказе. То, что самими кавказцами или чеченцами никогда не практиковалось. То есть тот, кто это практикует, это он практикует, значит, дело Ермолова. Ну, вот тогда, да, последователи пути Ермолова. Знали, когда Ермоловщина. Кто не хочет слушать, может отсюда выйти, кто слушать не хочет. Да, чтоб люди знали, другими словами. Кто такие кадыровцы и кому они следуют. То есть они знают слабое место. Вон, обои, да. Муслим, аса хьан къамел, если что, дӀадаза деру голосовой. Использовать я мегар ю иза? Проблема яц иза использовать я мегар. Хазион, цхьа жима алсам дийца нагахь вара со, но я так понял, неинтересно людям. Да, интересно. Вежарий, собар делаш, хӀинца Муслим велар, шен къамел дина нагахь, Муслимига йоӀа дош дӀалур ду вай, эша хьакъ ша цхьа вистхила гӀерташ вара кху чохь. Как слышишь, да? Хасан не слышит. Хасан не слышит. Пару слов хотел сказать. Он, к сожалению, не слышит. Чеченцы слышат меня? Да. Да. Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатух. Ва алейкум ассалам ва рахматуллахи ва баракатух. Вот сейчас, короче, я сам не чеченец, но кавказец, я лезгин. Алло, как слышно? Да, да, да. Да, говори, слышно тебя. Я пару слов хотел сказать вот насчёт того, что, короче, то, что произошло сейчас в Чечне, это не только касается чеченцам, всем дагестанцам, всем, кто там себя считает кавказцами. Вот то, что они не только, короче, чеченцев задели, короче, честь, то, что женщин сейчас похищают, то, что они творят, все знают это. Это задело честь всех мусульман, в первую очередь. Второй, всех кавказцев. И должны, короче, поддерживать это не только словом, иншаллах, и делом. Дай Аллах, иншаллах, помощь всем кавказцам. Джазакаллаху хайран. Спасибо. Баракаллах. Да, Сахрай Лезгияр, мы скажем на это. Абу Ибрахим, Муслим, Дика дой, дика дой. Хази Абу Ибрахим. Вай, ца кхийтаро юкъа ала. Муслим вистхилийта бахара цо. Муслим, Муслим вистхилийта. Ваьлла шу дийца, если что. Шен ца луш, шен ца луш, юкъа ара ваьлча, вол дац. Вежарий, и Муслимо ша дуьйцург ваьлла, он сам остановился, ас юкъера ваьккхина ма вац. А, хаьа суна, юкъера ца ваьккхина, вообще бара сан, ца юкъе ца леса. Вукхар, дика дуьйцур долуш вари, ша дика чётко, юкъе леуш вари, перебить вурис, да, перебивать вурис. Дийца хилча ладугӀур дара оцунга. ХӀокху чат чохь долу гӀиллакх болу ларам а бу-кх иза, хӀун дийр ду вай? Цунах просто пайда беш, аш со лично цунах пайда беш, аш варх дац, со дуьйцуш хенахь дац. Дац интернет чохь дуй, кхин дуй ца бохуш, дац, ат иш бахьа, дац, шо кхин ца лехьа. Кхин пайда эца хӀума дийца хууш цхьа а вац оцу бахьа. Муслим, валлахь. Именно эта ситуация, дӀайолийна, да. Давайте я снова вкратце пройдусь, повторю вот то, что они дома митинг сделали, они постарались перевести эту тему на противостояние. Они постарались эту тему перевести снова на противостояние на какой-то там религиозной почве, типа вот там какие-то ваххабиты, они против наших устазов, против наших шейхов. Я просто хотел снова подчеркнуть, что вот эти шейхи или устазы, о которых они говорят и печутся, они никогда не были сторонниками России. Они сражались за свободу и за построение исламского государства по законам шариата, именно против этой России. Этот Мухаммад Ярагъи, это известный как бы устаз, шейх, это вот почётный, почитаемый человек. Он не был российским ставленником, он был против России. И он проповедовал то, что надо быть против России и делать газават. Этот же Гази Мухаммад, этот же Ташу Хаджи, это большая личность в Чечне, Вокха Хьаж, Сеснар Вокха Хьаж, это его называют. Это большой как бы шейх и устаз в Чечне. Он был в своё время как одним из полевых командиров, можно сказать, да, вот как бы большой, как Шамиль Басаев, вот такая личность он был в своё время и сражался, и воевал против этой России, был одним из лидеров, и как имам Чечни он был. Тот же был в его же время, как Оди Мулла, то же самое, это религиозный авторитет, которые сражались, были против. И так далее. Вот этого Кунта Хаджи, которого они сейчас говорят, что они его сторонники, я здесь вот вкратце это прочитал, если снова вкратце повториться, этот Кунта Хаджи, вот я под этим документом, который у меня есть, это осень 1862 года. Они сначала пишут, что вот это новое явление, как, ну вот это они зикризм называют, это как кадарийский тарикат, он появился в Закавказье. Сначала он у них беспокойство не вызывал, потом он начал вызывать беспокойство, они там предприняли разные меры, чтобы это подавить. И осенью 1862 года в лице этого Кунта Хаджи этот зикризм или кадарийский тарикат появляется в Чечне. И сначала, как бы, он у них тоже особо беспокойства не вызывал, там он проповедует, что надо делать там молитву, надо друг другу помогать, там взаимопомощь. И типа он, так как к войне не призывал, первое время у нас было такое, как бы, мнение о нём, а он, по сути, создал государство в государстве или систему в системе. Он поставил своих наибов, поставил своих людей, и, оказывается, там они скрывали под благочестием злые намерения, и они этого Кунта-Ходжи хватают, по-моему, это 16 января по старому календарю, или 14 января, его пять наибов, они их хватают и везут, если я не ошибаюсь, это Старый Юрт, это современный Толстой Юрт, туда бросают в тюрьму его. Вот эти его мюриды, последователи, начинают восставать, поднимать население в населённых пунктах. В Герменчуке они собираются, там уже сотни, тысячи мюридов, и с Грозного выдвигается армия туда. Потом они отступают к Шали, и туда приезжает вот этот наиб, который раньше у имама Шамиля был, он-то тогда наибство сохранилось, имамат как бы прекратил существование, но вот это разделение, как государственная система имамата по наибствам, она как бы частично сохранилась. И вот этот наиб Малой Чечни, этот Саадулла, он туда приезжает на переговоры, туда приезжают разные старейшины, они стараются как бы выступить в качестве переговорщиков, чтобы не довести до боестолкновения. Эти мюриды ультимативно требуют, чтобы этого Кунта-Хаджи и его этих пять наибов освободили. Они их не освобождают. И эти мюриды нападают и атакуют вот эту российскую армию, вот этот российский отряд. По-моему, три офицера они убьют, восемь офицеров они ранят, и где-то 30 рядовых тоже там положат. У них у самих, конечно, потери больше, там больше 150 человек, пять-шесть женщин. После этого они стараются сделать восстание, но вот, как я сказал, через неделю буквально в Грозном вот эти собирают, военные собирают вот этих старшин разных сёл, ставят ультиматум: или вы сами пойдёте и задержите их, ихних родственников, или мы сами будем проходить по сёлам и будем захватывать уже кого хотим. Они к Воздвиженской крепости выдвигают свою армию. Я просто не зачитываю эти документы, я вам просто так бегло это объясняю. Это вот в районе Малых и Больших Атагов, ну, как бы между Дубоюртом и Атха, вот там у них крепость была. Туда они отряды собирают и как бы угрожают, что начнут сейчас действовать, или вы сами их захватываете, ихних семьев нам привозите и прекращаете деятельность этих людей, или мы сейчас сами армией пройдёмся. И вот тогда вот этот Кунта-Хаджи, там человек 20 его вот этих как наибов, там заместителей, их они похватали, депортировали, и потом начали семьями точно так же в Сибирь депортировать. Само это движение было запрещено. И вот сейчас вопрос последователям, которые вот дома есть, которые говорят Кунта-Хаджи, вот как Россия обошлась и обходилась с Кунта-Хаджой и с его течением, да, например, других же они мулл там не притесняли, тоже им молиться давали, в мечети они ходили, ничего против, Россия против них не имела, а вот как-то им этот Кунта-Хаджи с его этими мюридами не понравился. И именно вот эта тоза Акмурзаев, Харачоевский, в следующем году, 1865 году, восстание происходит. Это мюрид этого же Кунта-Хаджи. Потом дальше восстание Алимбека-Хаджи, когда происходит, там есть мюриды, и ГӀеза-Хьажа был, Зандхар. Ну, основной, вот, по документам, это большинство, которое это восстание 1877 года, это тоже, это мюриды этого Кунта-Хаджи. Вот это Ауда Митаев, этот Белхароев Батал, этот Чемурзиев, они тоже мюриды этого Кунта-Хаджи. И это те люди, которые поддерживают абречество. С 80-х годов 19 века у нас как бы вот это сопротивление начинает выражаться вот в этом абречестве, как бы, ну вот как партизаны, да, маленькими группами. И как они могли существовать только из-за того, что вот... Муслим, ты прервался. Муслим. Вкратце, Валерий. Муслим, ты прервался. Нохчийн маттахь дийца кхетам бац иза. Муслим, хьо хезаш вац хьуна. ДӀагӀо. Муслим, перезайди, перезайди. У тебя, походу, со связью или с микрофоном что-то не так. Слышно меня? Меня, по-моему, выкинуло, да? О, теперь сейчас, слышно. Да. Короче, где я? На Али Митаеве я, по-моему, останавливался, если меня слышно было. Да. Вот это движение Али Митаева и других шейхов, я раньше в прошлом, когда эфире, я там не назвал этого Юсупа Кашкардинского, я назвал Билу Хьажас Урус-Мартановского. Это лидеры, эти шейхи, вот эти в 20-х, 30-х годах восстания, которые в Чечне происходили уже против советской власти, это были именно вот эти представители вот этих тарикатов или вот эти устазы и шейхи. То же самое, вот когда я говорю, что мы продолжаем ихнее дело, мы мюриды этих всех шейхов. В чем мы мюриды? Мы продолжаем вот эту борьбу за свободу, за построение шариатского исламского государства, где вся власть принадлежит Аллаху, а не Конституции Российской Федерации или Уголовному кодексу Российской Федерации. Поэтому мы находимся на этой стороне, а они находятся на стороне Ермолова, на стороне этого Лорса Мельникова, Туманова и всех остальных. Вот что нам надо подчеркивать. Нельзя допускать, чтобы они нас снова пытались как-то запутать, столкнуть со своим народом. Муслим. Салам алейкум. Абу Ибрахим. Муслим, я хотел один вопрос задать по этой теме. Я слышал. А если народу этого не надо, что навязывать это? Можно один вопрос я Муслиму задам? Что тебе надо? Абу Ибрахим, говори по-русски. Говори по-русски. ЛадугӀу. Вот есть такая, как бы, такое утверждение, что, мол, имам Шамиль и шейх Мансур были врагами, что шейх Мансур не поддерживал деятельность имама Шамиля. Кунт-Хьажа. Ой, фу, да, Кунт-Хьажа, да, бехк ма билла, не то сказал. Кунт-Хьажа, да. Этому есть какое-то обоснование историческое? Этому никакого исторического обоснования, ничего нету. Это как бы вот версия, которая закинута. И, например, надо просто хорошо знать, что такое было имамат. Имамат — это реально было шариатское государство, где любых противников там не жаловали. И если бы он реально был бы тем, кем его хотят представить, то имам Шамиль с ним бы жестко там разобрался, там не церемонясь. Это просто надо знать хорошо, каким был имамат, что там такое не пропускали. В этом плане это неправда, просто как распространённые, как слухи, не более, и всё. Абу Да. Вай, Абу Халид. Ас и Муслимига хӀума хатта мегар дарий ас? Ду де, хатта. Муслим, аса цаьрга ма деха, и къамел деш берча, ма дийца, и кӀординий бохучаьрга. А деш долу къамел чӀогӀа оьшуш ду хьуна, эшара суна, окху чохь кхиболу къаьмнаш нах бу, тӀаккха вай къомах ца кхеташ дуккха бу. Абу Халид, хезаш ма вац. Хезаш ву, хезаш ву. Вай юкъара хӀума ца дойуш дуккха нах бу, и хӀума дӀадовзийтар. ТӀолгӀа, тӀаккха и тӀарикъат. Суна ца хеза вообще. 200% тӀетоьхна ю цуьнан звук, хезаш ма вац иза. Вежарий, суна ца хаьа, шун микрофон, шу цхьа галдаьлла, и валитийша. Ана долу. Ана долу, юхчу билли. Абу Халид, суна хезаш вара. Со хези, хӀинца хези, Муслим? Хезаш вара суна, хез, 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 хез. И коьрта ду аьлла бахара ас а деш долу къамел, тахана и вай къам, вай къомехь, вай цӀера, вай нохчий, вай къам, хӀокху арахь дерш, вай декъа а декъна, вай мостагӀий а бина. Вай къом чуччадолу гӀерташ, ойла еш сийсаз беш буй, ойла еш безаш баций, ойла еш къобал ца бой, бохуш, и цӀе вайна тӀе кхолла гӀерташ бу уьш, и цӀе ца вай кхоллийта мегар дац, ойла еш беза, ойла и тӀаьхьенах ду, къонах нах а хилла уьш, царна юххе дӀа а гӀиттина, вай дайша бина тӀом цӀаллиг ваца шайн сий доьхкина а бац, цхьана метте гӀазкхаш хьалха корта охьатаӀийна а ца хилла, гӀарчча чекхбевлла хилла и къонахий. Тахана нах ара а бохуша, вайна дуьхьал а бохуша, Хатта цӀераш вайна тӀекхуссуш уьш. Иштта тӀе ца кхоллийта, хӀара санна долу къамел оьшуш ду вайна. Бу дера уьш гӀарчӀ аьлла, гӀона хи-хила. Вай тахана дуьйцург бусалба динах долуш долу теологический агӀо яц вай хьаюьйцург, вай хьаюьйцург политический, идеологический противостояние ю вай юьйцург. А важа долуш долу религиозный вовшийн цакхетарш, динехь болуш болу цакхетамаш, уьш вай цхьана къам дона паргӀат а даьлла, вай охьахевшичарна динехь дерг шариӀат, Къуръан, суннат охьа а диллина, оцу хӀуманна охьал болуш болу нах, вай къомах болу лераме нах охьа а ховшийна, дешна нах охьа а ховшийна, иза къасталур долуш хӀума ду. Проблема йолуш хӀума дац. Бу къобал а бо, беза а беза, овлияаш а беза, устазаш а беза. Вуьшта динехь долуш долу хӀума. Муслим. Да, я здесь. Абу Ибрахим, хаттар, ты вопрос хотел задать, да? Я просто хотел, знаешь, вот один момент прояснить, и чтоб ты его прокомментировал. Вот я как эту всю ситуацию вижу с теми же Кунту-Хьаджи и этими людьми, которые были в те времена, которые исповедовали суфизм. В то время на Кавказе был только и был суфизм, да, со времён шейха Мансура они другого и не знали, и знать не могли. Они исповедовали ту религию, то понимание ислама, которое им пришло. Но несмотря на это понимание, они никогда не были сторонниками Российской империи, и никогда не было у нас в народе, даже среди этих людей, желание присягнуть на верность там царю и прогнуться под них. Я это правильно же понимаю? Очень правильно, Абу Ибрахим. Например, у меня здесь есть ещё как бы этих документов. Помнишь, я раньше ещё рассказывал, что у Гази Мухаммада есть проповеди, которые можно сейчас в мечетях читать, и они будут сердца зажигать. Вот это люди там, ты просто читаешь, это и то в переводе на русский язык, на этот русский язык 19 века, и то там настолько зажигательные эти речи бывают. И ты видишь, как они цитируют там аяты Корана, хадисы, то есть они законно делали даъват. И эти люди тогда обладали этими знаниями. Например, вот завтра 9 февраля, 9 февраля 1822 год, вот этот генерал-майор Греков, который враг чеченского народа и всего Кавказа, они делали снова рейдовые операции, сжигали Урус-Мартан, Гойты. И вот 9 февраля 1822 года сражение напротив Чечна на правом берегу. И вот в его сражении там возглавляет как бы лидер, и религиозный лидер, политический лидер Абдул-Кадир из Гемчуга, Герменчукский он называется. Например, его какие есть вот переводы, когда ты смотришь, они конкретно Коран, аят, хадисам делают обращение. Это и то мы то, что получаем вот в переводах, то, что вот русским донесли, да, или они с арабского перевели. Эти люди обладали знаниями, эти люди призывали именно к газавату, именно к построению независимого шариатского. Независимым здесь убрать, вот есть проблема с вот этими терминами. Надо всегда добавлять, что независимо это означает, что нельзя зависеть от тагута, да, вот так скажем, в лице этой России, да, что они сражались за независимость, за построение исламского государства, где во главе будет действовать закон шариата, а не Конституция России или Уголовный кодекс Российской Федерации. Они все были такие, просто у братьев бывают проблемы, вот этот, как его там, возьми этого Салахуддина, возьми этого Нурдин Зинки, возьми этого Мухаммад Фатих. Они же не были, если так жаргоном выражаться, там, ваххабистами, да? Вот это просто надо правильно понять. Это Абдул-Ваххаб, шейх Абдул-Ваххаб родился в начале 18 века. Там мы уже об этом говорили, что они за пределы центра этой Саудовской Аравии даже не вышли при жизни Абдул-Ваххаба. То есть это как бы течение, вот это как бы просвещение, оно даже за пределы Саудовской Аравии в 18 веке не вышло. Как оно куда-то на Кавказ или куда-то могло прийти? Просто надо правильно к этому относиться, правильно понимать. Главное, надо ставить во главу угла вот это вот политическое явление, борьба за свободу и независимость. Вот это должно быть краеугольным, важным пунктом для нас. Ассаламу Ӏалайкум ва рахьматуллахӀ. Делахь, вежарий, бехк ма билла ша, оха чохь вистхила йиш ю. Хьасан хезаш ву йо, Хьасаниг вистхир волуш вара со. Сабардин, Сабардин, тема продолжить, да, тема дӀа ма довлийтахьа вай. Со хезаш вуй? О, хезаш ву. Ассаламу Ӏалайкум ва рахьматуллахӀи ва баракатухӀ. Ва Ӏалайкум ассалам. Ва Ӏалайкум ассалам ва рахьматуллахӀи ва баракатухӀ. Ва Ӏалайкум ассалам. И тема, по этой теме, ну, скажем, хаттарш дара сан, и, наверное, отчасти я хочу пооппонировать Муслиму и высказать другую точку зрения по этой теме. Но для начала я хочу спросить, ну, вот сейчас здесь так вроде бы так красиво мы обо всём говорили, что все они боролись там и так далее. Мы как будто бы либо умышленно обходим те имена, которые устазы, которые у части нашего народа являются шейхами, и они были офицерами даже российской армии. То есть это мы будем это проговаривать? Мы должны сегодня это говорить? Или мы сегодня скажем, что нет, они все были красавчиками, а потом завтра мы начнём говорить про вот этих людей, и нам будут припоминать, а чё вы тогда об этом не говорили? Может быть, нам стоит всё-таки сказать, что не всё там так было. Ну, то, что которые я имена называю, это безусловные, как бы, лидеры сопротивления или освобождения, которых я называю, ну, там, и с этим я не соглашусь, но Кунт-Хьаджи никогда не был лидером сопротивления и освобождения. Никогда он ни одной идеи, он, освобождения, независимости от России у него нет, от него не передано этого. Ничего подобного. Всё, что мы можем судить, это то, что после его уже пленения, после того, как его забирают, что его последователи там восстали. Но это его последователи, это не относится к нему, к его идеологии. У нас нет ни одной проповеди, ни одной книги, которую он после себя оставил, где была бы политическая идея независимости. Подожди, подожди, Собардеш, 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 Тумсо. Я щас перечислил, я щас и документ зачитывал. Это вот фактически то, что есть. Его последователи, они те, которые стали именно костяком сопротивления вплоть до 90-х годов. Это вот факт. Если бы он пропагандировал бы, подожди, дай мне закончить. Если бы он пропагандировал бы пацифизм, то, что ты говоришь, или то, что вот домашние в Грозном хотят это протолкнуть, вот этого всего его последователи, наверное, не делали бы. Но это лишь твоё предположение. Нет, это факт. Нет, это лишь твоё предположение, Муслим. Я ещё раз говорю, подожди, это факт. Собарне, брат, Собарне, один вопрос, просто ответ от тебя. У тебя есть хоть одно свидетельство, безусловное, где он конкретно высказал бы идею свободы, независимости и шариатского государства? Вот и всё. Ни его последователи, ни его внуки, никто. Он сам лично. Я щас здесь зачитывал документ, где говорится о том, что сначала они думали, что это мирное какое-то, а потом они поняли, что это как бы стараются сделать переворот. И это именно называется политическим движением. Его за это сослали, его сторонников сослали, его последователи после этого, подожди, дай мне закончить. Его последователи после этого именно в следующем, 1865 году это восстание поднимает. Вот это вот кинжальное, то, что сражение происходит. Я этот документ сейчас начал зачитывать. Подожди, дай мне закончить, дай мне закончить. Собарде, закончи, да, я этот документ, подожди, я этот документ начал зачитывать. Вы, можно диалог услышать ваш? Мне это Здесь диалога, Саган, Абу Ибрахим, здесь диалога нет. Вот то, что я зачитал, то, что я сказал, это вот факт, то, что есть. Тумсо, то, что здесь выражает, это его мнение. И тот, кто хочет, может придерживаться этого мнения. Это не проблема. Но я здесь и документы зачитываю, и говорю вот о фактической, да, то, что как и было, как его себя вели его последователи. Это вот по факту, то, что у нас есть. А то, что он требует показать какую-то бумагу, вот где он это сказал, Этого нету, но есть фактические дела его последователей. Сейчас я русский документ зачитывал, где Россия именно восстаёт и начинает притеснять их именно по обвинению в том, что они готовят какую-то политическую революцию и переворот. За это их и начинают притеснять и требовать от всех других мулл этой республики, чтобы они их задерживали, задерживали ихних родных и близких, и их будут ссылать себе. Иначе они будут сами хватать, кого они хотят. Это вот факт, это вот то, что фактически есть. Кстати, а кстати, кто как это будет понимать, это уже... Кстати, куда его сослали? Ну, это известно же, куда они его, Устюжина, куда они его сослали. Там он и умер. Куда они его сослали. Калужская область, да? Устюжина как-то это называется. Его сначала в одно место, потом оттуда в другое место сослали. Курская область. Его в Курск отправляли. Муслим, я бы тоже свою речь также сказал бы. Тумсо, можно я, как его? Подожди, как бы вопрос просто интересный был, здесь люди слушают. Я хочу, хоть мы тоже хотим это понять. То есть, получается, Муслим, у нас нету конкретных свидетельств о том, что Кунту-Хаджи сражался против российской, русской империи, правильно? От него самого. Только есть свидетельство из действий его последователей. Я правильно понимаю? Хозяин, конечно, я же здесь это черным по белому сказал. Осенью 1862 года он приехал, и уже буквально это осень 1862 года, значит, январь 93 начинается, 94 январь его задерживают, через год. Все. Вся деятельность в течение года. То есть вопрос, то есть конкретно от Кунту-Хаджи яц вай. Бобер, ну, Муду хан, простой вопрос. Здесь Тумсо представляет себя сторонником сопротивления. В данный момент он не воюет, да? И вот его сейчас посадят или убьют. Можно его считать, что он был сторонником сопротивления и борьбы? Он же сам лично не воевал, а то, что его здесь сторонники или последователи завтра будут воевать, это не будет говорить за Тумсо. Можно же так тоже рассуждать. Это рассуждение ещё, мнение ещё, не проблема. Он это свое мнение сейчас здесь скажет, и кто может, может этого мнения придерживаться. Давай так, Тумсо, дӀалой дош, пускай он тогда аргументирует. Тумсо, хозяин. Хьажи ше, суна ца ответ, суна ца ответ лойш, вообще вай. Собар деш, давай, суна интересно дор, суна кхинаган интересно дор. Давайте послушаем. Я сразу скажу, что вот аргумент Тумсо не сражается, Тумсо не сражается, но Тумсо борется. Кунту-Хьаж боролся, у него нет свидетельств, что он боролся. Кунту-Хьаж, он во всей российской истории известен как пацифист. Боролся, его за это поймали и сослали, боролся. Муслим, Муслим, собар де, Муслим. Теперь, да, теперь, Муслим, мы твое мнение услышим, как ты сказал, это мое мнение. Это тоже твое мнение, я хочу высказать также свое. Если завтра... Можешь немного микрофон сделать? Я оглохну сейчас просто. Если завтра Россия посчитает движение «Ахмат Сила» опасным для себя и сошлет Кадырова в Калугу, посадит его там в какую-нибудь темницу, и потом его последователи ахмат-силовцы восстанут, и их там перебьют, это не будет означать, что он завещал бороться с Россией. Поэтому то, что последователи что-то сделали, никак не влияет на этого предводителя этой темы. От Кунта-Хаджи не передается ни письменно, ни никак вообще ничего по поводу борьбы, по поводу независимости, по поводу шариата. Ничего не передается. И я слушал этого, по-моему, Бархо, где он говорил, что типа они создали там свою сеть и там по шариату типа решали вопросы. Но сегодня вон кадыровский муфтият, он тоже типа формально по шариату там что-то решает. Означает ли это, что они сторонники борьбы? Конечно, нет. Поэтому если мы будем исходить из фактов, то о Кунта-Хаджи нельзя говорить как о человеке, который боролся или который завещал бороться. Его последователи, да, и в 90-х годах там были последователи, которые вышли, но он не был идеологом борьбы, и это факт. Но его сравнивать с Кадыровым тоже некорректно. Подожди, смотри, дай я ему отвечу. Дай я ему отвечу. Смотри. Я буду выключать микрофоны ваши. Муслим говорит сейчас. Муслим. Смотри, то, что ты приводишь пример современных кадыровцев, он вообще никак аналогию с ними не можешь пройти. Почему? Потому что ты сейчас изначально приводишь пример, которые показали свое предательство, показали свое вероломство, показали свою враждебность по отношению к мусульманам, к исламу. И ты хочешь сравнить с Кунта-Хаджой и с его последователями. Это вообще неправильная аналогия. Кхетий? Задним числом обвинять людей, которые тогда были, и приводить в пример вот этих современников. Это неудачный пример. Что касается, вот как ты сказал, лично от Кунта-Хаджи у нас ничего нету, мы не видели, что они призывают. Ну да, там Кадыровы дома говорят наоборот, что он там призывал, чтобы вот как они проповедуют, что вот такими и надо быть. Но это всего лишь слова, а дела, вот его последователи, которые рядом с ним жили, которые слушались, для которых он был авторитетом, мы эти дела знаем. Это за него говорит. А то, что вот фактически тебе нету бумажки, которая сохранилась бы и что-то сегодня доказала бы, ну, это другой вопрос. Есть вот дела его последователей. И сравнивать это с кадыровцами современными, это вообще как бы, ну, по моему мнению, там другие слушатели тоже здесь свое мнение выскажут. Это вообще неправильно аналогия. Можно я одно скажу? Кунта-Хаджи. Нельзя, нельзя. Я отвечу на это. Я нигде не сказал, что он подобен Кадырову. То есть это не сравнение, а это лишь пример того, что по действиям последователей мы не судим о руководителе этого движения. Вполне возможно. Просто сам аргумент, что против них выступила Российская империя, посчитав их опасными, не говорит о том, что они проповедовали борьбу. Потому что завтра, ну, Кадыров может им показаться опасным по каким-то причинам. Вон Кадырова старшего же они вальнули, взорвали его. Но он ведь не проповедовал абсолютно борьбу с Россией. То есть и причины, по которым он может стать неугоден империи, это... И это как бы не аргумент боху дара аса иза. А то, что они, это не сравнение, там, вот, что он подобен этому, мы этого не говорим. Мы лишь говорим, что надо на это смотреть трезво и оправдывать человека только лишь, точнее, не то, что даже его оправдывать, а приписывать ему какую-то борьбу, говорить, что он вот что-то там боролся, потому что через там 100 лет его последователи восстали, но это неправильно. А, Тумс, хьажа, я тебе прямо сказал, что в это же время, через 2-3 дня восстали, потом через год восстали, потом через, так, это 1864 год, 77-й, через 13 лет мощно восстали, именно все его последователи, не через 100 лет. Да, да, не перебивай, не перебивай, дай мне закончить. Отметьте, нет, восстали, а почему они восстали? А почему восстали? Потому что его зацепили, вот почему. Не восстали они дома, пока он был. Ни разу он не поднял меч и не сказал: «Вперёд, вот, и давайте», нет? Всё, подождите, подождите, юкъ ма гӀерташ, Тумсо то, что сказал, смотрите, он как бы требует или говорит, почему мы не знаем от Кунта-Хаджи, чтобы он вот сказал: «Встали и напали, типа, вперёд». Смотрите, Россия появилась с 16 века, активно с начала, ну, это моё мнение, активно с начала 18 века, официально как бы придерживаются версии Кавказская столетняя война, это 1763 год, Моздокская крепость, и по 1864 год, вот как с Адыгеей, да, 100 лет Кавказской войны закончилось. Население Кавказа конкретно сокращено. Чеченский народ просто сократился в два раза. Это вот как бы сегодняшними цифрами, если взять, нас сегодня там миллион с чем-то, а реально, если бы после 30 лет нас осталось бы 300-400 тысяч человек. То есть во времена Кунта-Хаджи Чеченская республика или Кавказ находится уже в конце столетней Кавказской войны. Ну, сегодня Тумсо же никому не говорит подниматься в гору и воевать там, сражаться, потому что понятно, что люди за эти 30 лет выдохлись, что нужна передышка, нужно ожидание момента. То же самое они понимают, когда он такое же не видит вот в контексте того, что произошла столетняя война, что окончательный захват России Кавказа произошел, кавказцы все, что могли за эти 100 лет, сделали, чеченский народ все, что он мог за эти 100 лет, он сделал, и вот конец этой Кавказской войны, и вот он, я вот не понимаю, он сам сегодня не призывает никому идти в горы, брать автомат и воевать, но одновременно говорит, почему мы не знаем от Кунта-Хаджи, чтобы он вот кого-то призывал. Как он может призывать, если народ вот выдохся, надо ему какая-то пауза, передышка или ожидание момента. Я зачитывал документ, там русские пишут, что все равно это не внушает доверие, потому что сейчас весной может начаться зеленка, типа они могут все равно восстать, они поэтому туда вводят армию, вот то, что я сказал, вот между Дубоюртом и Атаги. И в следующем году они провоцируют, делают так, чтобы вот люди уходили в эмиграцию, заселяют, колонизацию Кавказа делают, поселяют из России, перевозят туда русских. То есть все это делают. И он говорит, а почему мы не знаем, чтобы он кому-то говорил. Тумсо сегодня сам никому не говорит, идите воевать, абсолютно. Это получается, через 100 с чем-то лет кто-то будет говорить, ну Тумсо, как он был сторонник сопротивления или борьбы, мы ничего не знаем от него достоверного. Ну, а поскольку ты сказал, что мой пример был не подходящим, я скажу, что твое сравнение со мной тоже неподходящее, вообще неуместное, потому что от Тумсо у тебя есть свидетельство шестилетней работы, в которой Тумсо призывает не подчиняться, противостоять. Да, я, может быть, другую форму этого противостояния имею в виду, но мои убеждения, они ясны. И ты еще один момент очень важный упускаешь, что Кунта Хаджи не после пленения Шамиля ни с того ни с сего снизошел с небес. Он жил все это время, когда идет джихад на территории Кавказа, и он не принимает в нем никакого участия. Понимаешь, что он здесь совершенно разные как бы вещи. Это неподходящий пример. И здесь не надо, опять-таки, проводить аналогию, ты сам-то такой, посмотри теперь. И, да даже если бы я сам был бы таким же, здесь не я являюсь показателем, а мы сейчас спрашиваем, от него есть такое свидетельство или нет? Вот и все. Если нет, надо это просто сказать, что да, мы не знаем, чтобы он противостоял, вообще, чтобы он был идейным человеком, который боролся бы за независимость. Вот и все. Вот это надо просто сказать. Хороший он или плохой, мы не об этом говорим. Хорошо. На этом закончим. Он сказал, Абу Ибрахим, он сейчас сказал, я как бы тоже коротко делаю и заканчиваю. Смотри, он в конце 50-х уехал, в 1862 году осенью приехал. В течение года его деятельность, он создает организацию, 3000 его последователей, русские считают, что он готовит переворот, хватают его. Это его деятельность в течение года, которая о нем самом говорит. К чему он призывал? Он не призывал там быть в подчинении русским, этого там не было. И сейчас это оставим. Ты сейчас про свою деятельность говоришь, ты 6 лет что-то делал. А тут есть за год его деятельности и потом его последователи, его мюриды. То, что ты говоришь, мы не считаем, ты не считаешь, я считаю. Для меня это показатель. Для тебя, если не показатель, не проблема. Для меня показатель именно дела его последователей. Понимаешь? Для меня это показатель. Для тебя показатель, не проблема. Ну, я тоже не говорю, что то, что для тебя это показатель, это проблема ССБ, но это приведет тебя самого к некоторым противоречиям уже в других вопросах, потому что обычно те, которые утверждают, что Мухаммад бин Абдуль-Ваххаб не оправдывал по невежеству, как раз ссылаются на его последователей и игнорируют его прямые слова, говоря, что его последователи их не так поняли, они вот так говорили и так далее. Поэтому в этом вопросе ты потом сам обожжешься. Ну, для меня здесь аналогия, Тумсо, знаешь, в чем? Факты — вещь очень упрямая. Я не говорю, смотри, что как ты считаешь. Я лишь это озвучил здесь для того, чтобы люди знали, что есть альтернативное мнение. Вот что важно. И я лишь указываю на то, что все, что ты привел, не является доказательством по факту, является лишь косвенными какими-то такими темами, которые подводят к этому. Но ни одного свидетельства у нас нет. Кто определяет, что есть доказательство? Ты определяешь или кто определяет? Нет, это определяет здравый смысл. Потому что, ну, и здравый смысл, это есть, когда есть документ. Мы же с тобой понимаем, что такое факт, что такое доказательство. Всё остальное является косвенными какими-то указывающими моментами, которые поддаются толкованию. Но если бы у нас было бы чёткое, допустим, какой-то документ, книга, послание, как от шейха Мансура, например, у нас же сохранилось послание от шейха Мансура, вообще недвусмысленное. Вот если бы у нас было бы что-то такое, то это был бы факт. А всё, если этого нет, то остальное всё это чисто какие-то вот домыслы. Хазан, то, что от шейха Мансура сохранилось в таком же виде, от Кунта Хаджи сохранилось, и его в этом обвинили российские власти, кхетий? Если для тебя это факт. Сейчас это, ну, то, что он против России революцию, переворот делал. Сейчас я хочу про другое сказать. Вот хорошая аналогия, когда Кунта Хаджи хотят представить вот таким, когда Абдул-Ваххаба хотят представить английским шпионом, который там против османов делал. Для меня в этом это вот как наговаривают на Абдул-Ваххаба, хазан, как наговаривают на Абдул-Ваххаба, вот точно так же с Кунта Хаджи. Я понял. Мнения можно иметь разные. Я просто хотел указать на то, что здесь нет фактов. У нас, опять-таки, по Мухаммаду бин Абдул-Ваххабу у нас полно фактов. У нас есть предания, там, тексты, есть его книги. По Кунту Хаджи у нас ничего из этого нет. И вообще само существование даже этого человека, вообще, что он был в истории, мы её принимаем чисто как мутаватир. У нас нет какого-то даже стопроцентного доказательства того, что вообще этот человек был. Валла, это просто поразительно. Как это человек был, я не знаю, все, смотри, кроме чеченцев на Кавказе, все знают, что он был, за него свидетельствуют. Есть эти документы, которые свидетельствуют, а ты говоришь, мы не знаем. Нет, смотри, я не спорю с тем, что он был. Я имею в виду, это знание о том, что он был, оно пришло к нам чисто мутаватиром. У нас нет от него ни одной книги. Ты же согласен с этим? Он не написал в своей жизни ни одного труда. Смотри, от него есть его племянник Абдусалам, то, что написал. Я тебе сейчас могу в чат скинуть то, что это есть. Он не его племянник, Муслим, послушай. Он неграмотный был, это что писать. Его Абдусалам, его племянник написал. У меня это в данный момент есть на арабском. Я тебе могу скинуть. Это не он написал, правильно? Ну, он неграмотный был. Пророк, саллаллаху алейхи, тоже неграмотный был, сам лично не писал. Но от пророка, саллаллаху алейхи ва саллям, пришло, а от него нет. Нет ни одной книги. От него тоже пришло. Есть мусульмане, которые свидетельствуют. Субханаллах, тумсо, мол, цакитонсо. В смысле есть мусульмане? О чём свидетельствуют мусульмане? Смотри, фактически какого-то документа есть от пророка, саллаллаху алейхи, что он своей рукой что-то написал? Фактически есть что-нибудь? Не, не, нет, подожди. Мы сейчас не говорим о том, что пишется рукой. Ты тоже нету, ты требуешь, вот лично нет, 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 нет. Здесь дело не в том. Мой труд, не обязательно его я должен писать, но я являюсь автором этого труда. Если мой брат там или кто-то другой, издательство его издаст, от этого он не становится чужим, он мой, если я его автор. Вот такого труда от Кунта Хаджи нет, не существует. Я тебе говорю, что у меня есть то, что его племянник Абдусалам написал со слов этого Кунта Хаджи. Я тебе сейчас могу в чат закинуть на арабском. У меня это есть. Вот документ, ты говоришь, фактически он есть на арабском. Его племянник, его как писец он был, который записывал. Это, вот это есть фактически. И что, и ты хочешь сказать, это достоверно? В смысле достоверно? То, что достоверно, то, что от его племянника записано, да, это достоверно, да. Это вот общепринято, что вот это, он уехал в Сирию, он тоже был сослан в ссылку, потом, когда из ссылки его выпустили, уехал в Сирию, Раис аль-Айн там и жил и написал это. Ага, и что он там написано, о чём это? Ну, это на арабском, это надо сейчас перевести, я отдал, чтоб перевели. Ну, когда будет перевод, давай посмотрим. Цхьаъ мукъа яздина хилла цо. Да нет, у Саяздина от него нет ни одного труда, он достоверно известно, он дуй. Цуьнгара цхьа жайна дац дона, цо дитина. И далхьари дона, цун тӀаьхьена, цун тӀаьхьех болу дона, и муридаш дона, и хӀу цунах хьала а айдина дона, Къуръан санна уьш лелар бара. Цхьа хӀума дац цунна дитина. Тумсо, пидорас, хьуна хӀун ваьа балай? Тумсо, смотри, Тумсо, я тебе говорю, что есть, я тебе могу сейчас скинуть, а ты говоришь, ничего нету. Мух. Да, я говорю, Муслим, я тебе это говорю, нету. Нету от него ни одного. То, что у меня, что такое? Дика ду, собар де, а то, что у меня, это что такое? Я не знаю, валлаху а'лям. Может быть, кто-то... Скажи, что ты не знаешь. Нет, я скажу, Муслим, что нету. Нет, Муслим, Муслим, я скажу, что нет. Откуда ты знаешь? Дай мне это право говорить то, что я хочу, субханаллах. Но ты же тоже говоришь, тебя никто не ограничивает. Не, а то, что я тебе сейчас говорю, что у меня есть, это ты просто отказываешься принимать, да? Я говорю, что это неправда, да, да. Муслим, ты говоришь, есть там перевод? Ты говоришь, просто есть или же там с переводом? На арабском. Да, на арабском суна кхоссан, ахи. Суна кхоссан, суна проблема это перевести, да, перевести, да, это. Не, это я, знаете, к чему? Собар де, Абу Милу вистхуьлча, бехк ма билаш. Это я вообще начал говорить к тому, что когда он вообще само его существование начал ставить под сомнение, это вот как бы к этому было мной сказано, то, как его можно ставить под сомнение, да. Да не ставил я его под сомнение. Субханаллах, он Что там написано на этом В чём проблема? Я же ясно объяснил, что его существование приходит по мутаватир, а не по его трудам. Вот и всё, что я сказал. Никто не отрицает его существование. Но просто это важно отметить. Потому что далее, когда будет идти вопрос о его исламе или и так далее, тоже будет важно ссылаться, что это мутаватир. Хозяин, о его исламе элира, я здесь сейчас подчеркивал, что эти люди были на ашаритской или в тарикате, или суфиями, что акцент надо делать не на этом, а на ихних политических делах. Это понятно, но этот вопрос всё равно завтра встанет, и там вопрос не в ашаризме. Там будет стоять вопрос вообще, мусульмане или нет, начинаться с этого будет. По многим из них. Кто мусульмане? Эти же устазы. Ассаламу алейкум ва рахматуллах. Вистхила мегар дарий йохуш, ан исцам 5 минута. Мегар дац, пока чекхдалийтла къамел. Должен это учитывать. Мегар долчу хенахь хоуьйтур ду, Абу Гурай. Дош ду шуна. Чекхвалийтиш, Муслима, Тумсо. Здесь вот проблема, знаешь, Абу Ибрахим, вот то, что сейчас Тумсо говорит, будет ставиться вопрос, а мусульмане ли они, это как бы фитна сейчас происходит. Он должен конкретно назвать имена, кого он считает не мусульманином. Потому что сейчас люди не понимают, как так каких-то устазов ставить под сомнение, были ли они мусульманами. Может, ты конкретно скажешь, насчет кого ты сомневаешься, Тумсо? Я скажу, когда придёт время, когда у меня точные уже будут убеждения в этих вопросах, я это скажу, иншаллах. Но я сейчас, это просто у тебя как предположение, точно ты сейчас не знаешь ни про кого из них, да? У меня сейчас в целом отсылка к будущей большой теме. Этот вопрос, он между нами будет ещё подниматься в народе. Мы никуда от него не уйдём. И там очень много таких моментов, которые нужно будет прояснять. Поэтому я хочу, чтобы вот эта альтернативная точка зрения, чтобы она была. Хасан, выступай. Я понял, Тумсо, я просто сейчас говорю то, что ты сейчас... Подождите, Набая. Я сейчас просто хочу подчеркнуть тот момент, что ты каких-то, которые были офицерами царской России, упомянул. И сейчас ты, когда ставишь под сомнение, то уже как будто ты знаешь про кого-то. Тогда лучше вот так говорить, что пока у тебя нету достоверных каких-то фактов, что какие-то устазы не были мусульманами. Лучше вот так тогда говорить. У нас по-другому вопрос. Мы должны понимать, что изначально вопрос должен ставиться об исламе, а не об отсутствии ислама. Сначала мы должны признать, что они были. У нас должно быть свидетельство по поводу каждого, что он муслим. Для начала. Хезаан, Кунт-Хьаьжа муслим ца хилла аьлла шеконаш ю я? Ассаламу алейкум. Подожди. Со жоп ло. Хьан яц? Со яц де, со муха йош, бусалба саг хилла, Ӏелам дин дойш, цхьана Ӏама а дина, Макка а ван, хьаж дина, хьавеана саг хилла, со муха хуьлу сомнение. Это то, что о нём известно достоверно, как бы мутаватир, вот так скажем, да? Это как, он же мусульманин по умолчанию, а чтобы его теперь не сделать мусульманином, у тебя какие-то далилы должны быть. Он про акиду. Собар де, шо, собар де, шо же, юх-юх микрофон, там, вся проблема в том, что когда мы рассуждаем про мутаватир, то здесь очень такая тонкая грань. Если мы говорим, что мы по мутаватиру принимаем ислам человека, то ведь его аннулирование его ислама тоже передаётся мутаватиром. Например, то, что он утверждал, что получает вахьи от Аллаха, это аннулирует его ислам? Кто это говорит, что это аннулирует? То, что человек заявляет, что он получает вахьи от Аллаха? Нет, то, что люди говорят, что какой-то шейх говорил, про Абдул-Ваххаба тоже говорят. Это, по-моему, не является. Это просто говорят люди. Ну, тогда и про его ислам тоже просто говорят люди. Короче, ты придерживаешься вот такой версии, да, что люди говорят, и это сомнительно. Правильно я понял? Я придерживаюсь такого мнения, что если мы принимаем чей-то, мы сейчас не будем говорить именно вот Кунта-Хаджа, мы говорим про вот в целом человека, кто-то с того времени, если мы мутаватиром взяли, что он мусульманин, потому что у нас много преданий о том, что он исповедовал ислам, то ведь вещь, деяния, которые аннулируют ислам, они также передаются мутаватиром от этого человека. Как быть в этой ситуации? Смотри, тогда, знаешь, ты можешь тогда всех вот этих практически героев Кавказа также ставить под сомнение. Каких, например? Ну, всех, потому что все так говорят. Да, например, какого-нибудь? Все, вот все там, имам Шамиль, Гази Мухаммад, шейх Мансур, вокх Теснер, вокх Хьажа, ГӀез Хьажа, ну, всех просто, всех. Какая разница между ними и Кунта Хаджой? Большая, потому что, например, ты если говоришь про имама Шамиля или шейха Мансура, они не являются основателями какой-либо секты, они не заявляли о том, что получают вахьи от Аллаха. Тумсо, можно? Хезиан, вахьи, подождите, он просто мало знаком с этой темой. Ты плохо знаешь, что Мухаммад говорил насчет вахьи там не было, ну, это... Кто говорил? Гази Мухаммад, это суфии были, чтоб ты знал. А что он говорил? Вот такое же, вот бывает там внушение и так далее. Там показали. Ну, вот эти... Вообще интересно, да, дуьйцу. Ну, ладно, всё, закрываем тему. Окей. Тумсо, можно вопрос? Ты вот говоришь, что с тех времён у нас, ну, фактов не могут быть, ну, существовал он или нет, что он говорил или нет. Не может, ца элира у нас, не может, я сказал, их нет. Их нет, окей. А как как раз ты могли бы быть. Ну, откуда ты знаешь, вот, что говорил этот Кунта Хаджи или что он не говорил, если ты в эти вещи не веришь? Чисто мутаватиром мы об этом знаем. И ещё один аргумент, что он во времена имамата не воевал, это сильный аргумент, конечно. Но в таком случае он был полезным русским в то время, ну, царской России, получается. Почему его, думаешь, в итоге там пленили, захватили, арестовали, и впоследствии он умер? А почему ты думаешь, Кадырова старшего отправили в космос? А почему ты думаешь, ингушские эти активисты сегодня сидят в тюрьме? Хозяин, я тебе сейчас на этот вопрос отвечу. Когда ты говоришь, что русские отправили Кадырова в космос, то ты противоречишь Шамилю Басаеву. Запомни об этом. Да, да. А ты не противоречишь ему? Ты считаешь, его Басаев отправил? Но я придерживаюсь версии Басаева, я ему больше верю. А я думаю, что это была и хитрость с его стороны. Я понимаю, что Басаев не имел возможности его отдать. Ну, это уже толкование, а есть вот факты, его слова. Но это не факт, это всего лишь слова. Фактов у нас нет, на самом деле. Он просто, если мы говорим, что он принял на себя эту ответственность, да, он ее принял. Это правда. Значит ли это, что мы теперь должны это принять? Ну, нет, конечно. Здравый. Как любые слова можно под сомнение ставить. Если Но даже Шамиль его сам отправил, Басаев это в этом своем зависит обращении от России. раз 15 говорит, что у него не хватает финансирования. Исходя из этого, я понял, что, ну, он таким образом пытался как-то получить финансирование. Можно высказаться по этому Ну и вопросу? ладно, допустим, мы с тобой уберем, например, вот этот момент, что хорошо, его, предположим, Кадырова убираем. Сегодня ингушские активисты, которые больше всего газовали за Россию, сидят в тюрьме. Считай, их тоже сослали. Тумсо, можно высказаться 5 секунд по этому вопросу? Их сослали, потому что они же как бы выступили против власти, получается. А Кунта-Хаджи выступил против власти. Против какой власти они выступили? Они не против Кремля выступили. Ну, а какая разница? Они Большая как бы, разница. Они всячески они подчеркивали провоцируют свою народ просто, абсолютную получается, лояльность с их Кремлю. точки зрения. Они всячески это подчеркивали. Но они сейчас сидят в тюрьме. Можно высказаться по этому прошлому вопросу? Вопрос. Они просто раздражают Кремль, скажем так. Для назидания. Масштабы разные просто. Можно. Собар деш, Муслим, велари, Муслим, Тумсо, у вас с Муслимом диалог закончился? Да, да. Всё хорошо, так. Давайте так, дальше это угвай. Можно я выскажусь, боху, дайте ему высказаться. Ну, два вопроса. Не вопрос, первый насчет того подрыва. Я вот что хотел сказать. Я помню, когда обсуждали еще, когда взорвали Кадырова-старшего. Ну, для Муслима говорил, который верит другим словам, как Тумсо, ты сказал, есть здравый смысл. Когда взрывают, допустим, боевики, когда взрывают кого-то, они взрывают, когда подкладывают бомбу, взрывают всех подряд. То есть взрывает, охватывает взрыв как можно больше людей, которые, ну, кого могут подорвать. Или как тебя, давай ты про боевиков, что они делают, мне не будешь рассказывать, хорошо, вот это. Я хотел бы высказать свое мнение. Ну, мне не надо, вот, понимаешь, ты как бы вообще рассказываешь какую-то ненормальную версию. Я согласен. Муслим просто красавчик. Это самое, абсолютно мы не нуждаемся. У нас есть у каждого там полный анализ, мы знаем. Ну, хорошо, тогда второй вопрос, хорошо. Кажется. Я единственное, еще хотел один момент по поводу Кунта-Хаджи сказать. До сих пор никто не знает точно, какого тейпа он был. Вообще, был ли он чеченцем, достоверно, еще никто не знает. У самих даже, у этих кадыровцев, у последователей Кунта-Хаджи есть несколько версий. То он курайшит у них, то он кумык, то он еще там кто-то. То есть даже это неизвестно достоверно. О чем там можно говорить? Можно вопрос, СС Муслим? Абу Мухаммад, секундочку, подожди-ка, собар деш, подожди, я тут говорил, я забыл человеку, я здесь слово предоставить хотел. Кунту Хаджи, аьлла ник я вац. Мича, я тебе даю слово, выскажись. Он мне просто пишет, птичку, хьайн дош ларде ас. Ну, я просто забыл. Гуш вац он, а куьг айде, мича во. Абу Мухаммад, ас хьуна чат чу дӀакхоьссина. ХӀара Кунту Хаджи аьлларг вистхилийтий, хьуна дош лур ду аьллера ас. Хези хьуна, мича ву хьо? Гучуволуш вац. Ваьлла, хьо юхаван везаш ма ву, хьан гучуваьлла. Микрофон хьалатийний цунна. Китайра цӀа вогӀуш ву и. Давай тогда вопрос задам, пока он, может быть, вышел. А, не, подожди, подожди, вот, подожди чуть-чуть, пока. Всё, я его вроде бы включил. Хези хьуна, Кунту Хаджи аьлла ник я, хезаш вуй хьо? Ассаламу алейкум ва рахматуллах. Ва алейкум ассалам. Я вистхилийтий, вежарий? Дела, Нохчийн маттахь дийча хӀун дара теша, или оьрсийн маттахь дийча хӀун дара теша бохуш. На русском, желательно, на русском. Ладно. Знаете, что самое обидное? С одной стороны, Ахмат-Хаджи, с другой стороны, вы. Я со середины. Ну, смотрите. Вот сегодня появляется человек и говорит, что он Кунта-Хаджи. Клянусь вам, ему придётся извиниться или его убьют, с одной стороны, а вы будете над ним насмехаться, опять же, это повторится. А так я бы хотел на чеченском, если можно. Сайна хетарг дац, ас хьажал лаьцна аьлла лаьара суна. Нагахь санна аша пурба лахь. Нагахь санна аша юкъа а кхийсаделла, цхьа вогӀийр волахь, Ӏад Ӏийр ву со. Хьо нагахь санна хьайн олург лара а деш, оьзда аьллачхьана ала мегар ду хьуна. Со галволчу собар де, муьлхха мегар ду хьуна. Собар де иштта, там, ши-кхо минот лойша суна, да? ГӀелвелла тахана хьалхе наб кхета мега суна. В общем, хьо боччу юх-юха язош ас объяснить дича, хӀун аьлла динарг и тахана, встреча хиллачунна ахь етта хӀунда ца йиттар, вен хӀунда ца вир, кхарза хӀунда ца кхерзар хьовсийша, тахана сайн мастер йолчун еттар ю, кхарза веза аьлла хетахь, кхорзар ву, тӀевало веза аьлла, хаттарш дина дӀавахийта веза аьлла хетахь, дӀа а вахийтар ву, барт бинчунца вай барт лара а бийр бу. Сан иштта хӀума ду шуна дац, нагахь санна цхьаъ етта лууш валахь, кхарза лууш валахь, я болх шена гӀолехь хуур ду, я дӀакхоьхьур бу ша чӀогӀа хьекъале ду аьлла хеташ цхьаъ валахь, тахана меллаша ара а ваьлла, шорта, кхарза, батта, кхидӀа бу шуна дац, кхетий шу? Шайга объяснить дича нормально, короче. Тахана юх-юха ма язйийша, шуьга ма хеттийша, короче, дуй. Уьш церан хила а тарло хьуна, Хьасан, иштта. А? Хьажи висхала, Кунта Хьажи висхала. Тахана юха, юха хуй иза, юха. Ца хӀун аьлла динарг? Мин аьлла динарг, ва сийна цӀий, ва къаьхьа ди бохуш, тахана язош йолу кадыровчий, шу тахана котамаш ю шуна. Кхетий шу? Шу котамаш ю, шу. Бусулба динехь, собар де, бусулба динехь ма ду вай, дуй, бусулба динехь. Собар де, дӀасаца Кунта-Хьажа вистхуьлуьйту. А, дӀасаца со. Кунта-Хьажа дӀасаца. ХӀун ю вала? Тахана отличие от вас, отличие от вас. Оха, ас, айса делла долу дош дуй сагана, со мел чӀогӀа оьгӀаз вахана валахь, со мел чӀогӀа дог детӀана валахь, хӀуъа а далахь, тахана саг сан дашах теша а тешна суна хьан тӀевеаний, ас сайн дош кхочушдо АллахӀ пурбанца. Хьо кхеравелла, тӀе ваьлла ву сона хӀинца. Хазон, хьо ю Кадыров ю ахь аьлларг. Тахана кхетий шу, шу. Хьалулу юкъе. Собар деш, хьан гучувахаш ю уьш дац, собар деш. Тахана цхьа хӀума эр ду ас, цхьа хӀума эр ду ас. Тахана сан дашах теша а тешна, ас гаранти а елла. И цо динарг дан, цу кадыровский некъ тӀехь цхьаъ берш хӀума ца йийла-кх шу. И ду доккха. Шуна юкъера. Романтик вуй? Романтик вац, цо динарг дан, я Адам Делимханов, я Лорда, я цу некъа тӀехь са дӀалур ю бохуш волу спецназовец, Кадыровн охранехь ерш а, кхиерш а цхьаъ берш хӀума ца йийла шу цо динарг дан. Кхетий шу, и полностью шайн главный команда шу дӀахӀоттий ца веача, дуй. И ду доккха хӀума. Уггар нагахь доцчо, короче. И лаца ца луш, и лаца ца луш, дукха задарчи дуй, ма гӀаза суна, и лаца ца луш. Иштта хуьлу шуна дуй хӀинца, дӀалаца шайна, короче. Шуьгара орденаш хьала а гулйина, цунна дӀалур ю шуна шаерш. Хьасан, собаре коьрталла хӀотто мегар волу шу вуй куьйгалле? А? Собар Терикан куьйгалла хӀотто мега шу вуй? И собар Терекна полностью дуй, Кадыров. Ша мел верг лорда, Делимханов кхоьссина дӀа а войтина, дӀахӀотта веза кхин дуй. А Делимханов шу бохура хаьий соьца къамел деш? Сазан вац. Сазан соьца къамел деш шу бохура хаьий? Точка хьаяийтахьа берш волахь, суна бо, ас нах тӀебохкий тхуна. Ас бо, хьо я ма вац тӀе вагӀеш кӀант. ДӀавала, короче, дӀавала. Делимханов, Сазан. Сазанчик, романтика долу доьналла дац соьгахь. Велли ма ваха. Велли ма ваха, ма яхьдар. А? Адал Путине зударий дӀаешка аьлла лаьара суна, аша цхьа боьхадерг аьлча, и боьхадерг шу Кадыровна эр долуш ду шуна хӀинцалц. ХӀинца хезий шуна, Кунта-Хьаьжин дӀави. Да, и Кунта-Хьаьжига дош дӀало вай, Хьасан, хьо ваьлла, и вистхуьлуш вара, Кунта-Хьаьжа мичахь ву, хьайн речь продолжить е. ХӀинца пурба делан, дӀа ма саца ма вой. Хуй, аса просто канал егу, Хьасан, тӀаккха цхьа важный объявление шуна хуьлун, иштта юкъера вахка веша. Цхьа жима лераме вистхила ца мега, бусулба ваша ву бохуш ма ву, масала, шен бусулба вашиг дӀасаца, собарде бохуш. Юкъ ма кхисло, элар. Собардайш, вежарий, хӀинца ца кхуьлуьйтийша. ХӀинца дӀаволуш ма вацара, цхьа середина лаьцна Ӏаш ма вара. Нен ма йолу дела, середина лаьцна Ӏаш ма вара. Суна дехьа берш, сехьа берш, Дела цхьаъ веш берш, суна бусулба вежарий бу. Бу, буй. Путине маре вахана кхунна бусулба ваша вуй. А бутылки тӀе хи Собардайш, вежарий, собардайш, бисмилла, Дела дашинца, къамел чекхдаккхийтийша, просто. Вай шу, вы вообще уводите никуда, суна ца лаьара эцу теман тӀера вай дӀадовла. Вот он хотел конкретно высказаться по поводу этого устаза. Мы продолжим эту тему. Собардайш, Ибрахим, кхийта, собардайш. Бусулба дин ша хаза ма ду дуй, а? Бусулба динехь волу тагга ша и хаза хила. Динехь волу тагга шен къамел хаза хила деза, цуьнан шен гӀиллакх хаза хила деза, цуьнан. Собардайш. Хьажа, хӀинца Дела, окху теман тӀера уходить ца деш, а дӀадолийна долу хӀума чекхдаккха. Дика ду дела. Сайн хетарг олу ас, Кунта-Хьаьжа олу, со Хьаьжин вирдехь ву со, Дала мукъ лахь, цхьана хенахь Хьаьжин мурдаш юкъахь хилла ву со. Дала хӀинца нисло со цу юкъе ван аравала. Хьовсалаш. Хьаьжин мурдашна цхьа хӀума донести дан гӀерташ долу адаман кхета дезаш ду, цига воьдуш волу стаг ша Дела хьехош ву олий воьдуш ву. Вай Дела хьехочу хенахь вайна ма хаьара, аса хьехош верг АллахӀ Дела ву олий, цуьнан убеждение яц, и шен коьрта чохь чӀагӀдо я, хӀокхо соьга хӀун боху теша олий, цецволу и стаг. Делахь цунна хаа дезарг хӀун ду, оцу заман чохь, Хьаьжа волчу заман чохь, цо хьарцара йолуш волу стаг, молуш верг, узуш верг хьа а гулвеш, и Дела хьехочу хилла цо, ла илаха иллаллахӀ бохучу, и вирд цо юкъадаьккхина ду олу-кх, и масала, тумсо сами, бусулба хилийта теша аьлла, шек ву ша элар, ну, хӀума дац. Хьажалахь. Цо и нах хьа а гулбеш, цаьрга Дела хьехочу хилла, шен муц дӀаваьлла, шен ваша муц дӀаваьлча тезетахь аьлла цо. ХӀара муц санна волу ваша дӀаваьлла Далла гергахь, вай вовшах кхетар деза ду шуна аьлла. Вай вовшах кхетар ца тоьа, вай вовшах кхеташ ца хилча, эр дара ас хӀинца хӀокху заман чохь. Делахь Хьаьжа волчу заман чохь цо и Дела хьехорехь нах са а бохуш, тӀе а гулбеш, и бусулба динан соьга хаьттича, сайн мнение царна боху ас, дикка пайдехь хилла ву иза, хӀинца вайла а, масала. Оцу заман чохь Дала шена хаийтинчул, шена довзийтинчул динехь литтина иза. Делахь хьовсалаш, хӀинца тахана интернет ю, шоьртта дешна нах бу, и дин довза шорта маьршо ю вайна. Хьалха и чӀогара зуькар хилла-кх, масала, оцу заман чохь придумать дина ду-кх чӀогара зуькар. ХӀинца нийса дӀабовза безар аьлла хета суна, хӀунда аьлча бусулба дин нийса дӀа ма дай, хьо по жизни дӀаваха везаш ма вай, хьо бусулба динехь новкъахь волу стага даиман шен кхетамехь дерг хьаоьцуш, нийса дерг хьаоьцуш, нийса доцург Ӏаддуьтуш дӀаваха везаш ма вай, цхьа хӀума хьа а лаьцна латта везаш ма вац, я цхьанна хьийза везаш ма вац. Собарде, перебивать ма вайша, дӀа ма яийтийша микрофонаш. Вай стаг вац, и оскорбить вай бен, суна схьахетарехь, уггар хьалхара динарг и ду вай. Шаьш нийса новкъахь бовш болу нах бац, цара хьо Путинан зуда юй, хьо и юй бохуш. Бусулба стаг ву, иштта донести муха дийр ду, суна-м ца хаьа, галваьлла волчу стагана. Галваьллиг кхин а галваккхар ву, аса шуьга ладогӀахь, бусулба стаг кхин а галвер ву. Собардайш, ас сацор ву шуна и эша, собардайш, Кунта-Хьаьжа, хьажа. Ас цхьа хӀума эр ду вега. Ахьа хӀара къамел дӀадолош хенахь элира, я б хотел бы тоже по его личности высказаться, аьлла. ТӀаккха щас в итоге, Я высказываюсь. Ты, нет, ты не высказываешься. Ты сейчас доносишь нам, что такое хаджи вирд, и ты нам хочешь донести вот этот суфизм, который, вот эту именно религиозную сторону этого. Мы сейчас это не обсуждаем. Мы сейчас говорим конкретно о личности. Если ты хочешь высказаться по этому поводу, привести какие-то факты касательно этого человека, то приведи. А не говори вот по эту нравственность, про то, что там, как мы должны между собой общаться. Мы же сейчас не за это говорим. Хьо хӀун хаза лууш ву бах? Со хаза лууш вац, со хаза лууш вац, просто муха ас до противоречить? Со хьоьгара цхьа а хӀума хаза лууш вац, ас хӀокху чат чу ваьккхина ма вац хьо. Хьо ву цхьа противоречие еш, ты зашёл в этот чат и сказал: «Я тоже хочу высказаться по этому персонажу, по этому человеку, по этому устазу, по Кунту Хаджи». Понимаешь, ты сказал: «Я хотел бы высказаться». Но в итоге ты не по нему высказываешься. Ты говоришь, по кому я высказываюсь, ты про тарикат говоришь, про нравственность говоришь, про чугар-зуькар ты нам говоришь, там, про какие-то ихние нововведения, ты про это нам рассказываешь, но ты про него ничего не говоришь. Ну, может, он к этому идёт. Но надо быстрее же идти. Видишь ты, здесь много людей, которые хотят эту тему продолжить. Если каждый будет вот так про нравственность заходить, могуш паргӀаташ хӀоттийта. Ну, до скольки, сколько этот чат будет идти? 3000 человек в чате. Подожди, а куда деш? О нравственности хӀума ца дуьйцуш. О нравственности хӀума ца дуьйцуш, чисто критиковать и гӀо агӀо яц, адамехь йолуш йолу хьакъ лаьцна даиман и гӀо агӀо тыкать еш, тыкать еш, тыкать еш, и дан дезаш ду-кх вай, дуй? И дика агӀо я яц, адамийн цхьаьна яц, я. И дика агӀо йийца мегаш яц, яц, и вообще. Хьажал, ас юха тӀе. Хьажал, собар де шу, вежарий, ас шу модератор вар, хӀара чат дӀахьой вай цхьана агӀо. Хьажал, ас хьоьга последний, всё, давай тӀаккха. Ӏадика хьаэра. Хьажал, вежарий, ас цхьа хӀума эр ду шуьга. Хьажал, соьга алийтал цкъа, хӀинца и саго, ше просто, он, видимо, не понял, что ему надо говорить. ХӀокху чохь Кунта-Хьаьжа лаьцна нагахь санна, если вы его историческую личность хотите как-то с положительной стороны оценить, проблема яц шуна. Приводите доводы, говорите, хӀокху хӀара а динера цо, вукхунах важа а динера цо. Если кто-то хоть приводит какие-то негативные факты, то тоже в этом нету никаких проблем, говорите. Но давайте продолжать эту тему, а не говорить про тарикат, про нравственность, про то, как мы должны друг к другу хорошо относиться. Эта тема, если она нужна нам, то мы её следующую сделаем. А сейчас давайте продолжить тот, кто хочет продолжить эту тему. Абу Мухаммад хотел по этому поводу высказаться. И вот с этого примера начнём, вот эти аксакайских, что были те, которые как бы говорили, что не надо воевать там, не надо, что это бессмысленно. И вот таких людей и тогда использовали, и после Кавказской войны использовали, во время восстания 1877 года этих людей использовали. Я их имена не хочу называть, я их никогда, например, не называл, я их и не оправдываю, но и вот как бывает, достоверно, чтобы вот конкретно их и зачморить или как их закритиковать, то это бывает как бы то, что осталось от кафиров, да, вот ихние какие-то документы, типа опираясь на них, чтобы говорить, я тоже не хочу. Но моё мнение, что они использовали тех, которые... Ну, это как бы всегда было. Можно это в аналогии в Европе видеть, да, в христианстве видеть, когда, например, гуситы были, так, протестантами их назовём. Они были радикалами, как бы католическая церковь против них начала воевать, не могла их победить, потом их разделила на умеренных и радикалов. Потом точно так же в 16 веке произошло вот эта вот крестьянская война, тоже вот последователи Мартина Лютера, они тоже вот так воевали, их тоже разделили на умеренных и на радикалов. Ну, у нас на Кавказе то же самое произошло, когда каких людей, каких-то устазов, их делили на радикалов и на умеренных. И вот то, что они говорят, что есть эти документы, я знаю, о ком они говорят, их имена я называть не буду, но я их никогда не называл как героев или за них никогда не говорил, но я и не говорю про них плохо. Вот так вот я думаю, что они их использовали, да, они как бы в какой-то момент выступали против, ярко выраженно, против борьбы. Но это не Кунта-Хаджи. Вопрос был, наверное. Муслим, как я понял, предмет обсуждения именно Кунта-Хаджи. Вот в исторических там писаниях, которые дошло до нас, нигде не светится, например, имя Кунта-Хаджи. Это первый вопрос. А второй вопрос. Есть ли достоверное писание, где Кунта-Хаджи изъясняет свои убеждения, свой путь? Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатух. Ас собар дела, хьайн микрофон дӀа а ца йоуьйтуш, сервер чекхвалийтла. Всё так. Ва алейкум ассалам ва рахматуллахи ва баракатух. Есть сервер, который вопрос задал, да? И то, что осталось, есть у разных вот этих дагестанских каких-то шейхов, которые пишут о Кунта-Хаджи. Работы есть. Я сейчас, например, вот в данный момент, то, что у меня есть здесь на компьютере вот эти файлы на арабском из архива, то, что вот осталось от этого племянника Абдусалама, это племянника этого Кунта-Хаджи, вот его слова, они там записаны. То есть вот такое есть. Речь была не конкретно о Кунта-Хаджи, я как бы хотел более развёрнуто сказать о вот этом явлении тарикатов не как с точки зрения теологии, а как с точки зрения организации, мобилизации кавказцев, в частности чеченцев и дагестанцев во время Кавказской войны. Это была платформа, на которой у Мухаммада Ярагъи, у Гази Мухаммада, у Ташу-Хаджи, у имама Шамиля получалось мобилизовывать, организовывать кавказцев. Не на родоплеменном каком-то строе, да, не на каких-то таких ценностях и отношениях. Это просто выражалось вот в этом. Это как бы по-другому, если сказать, там, устаза, они это как и современным там салафитским термином использовать, это амир. Вирд — это как какая-то там джамаат, группа. Как бы вот так они организовывались и создали сопротивление, ярко выраженное, это вот имамат. Вот так, чтобы понимали вот этот тарикат, почему вот или эти чеченцы, или в Дагестане он был таким уважаемым среди людей, и почему вот эта критика, неграмотное поведение, неграмотная проповедь в 90-х годах начала отворачивать наших местных, наших отцов, наших дедов, наших родителей, потому что в народе это осталось как почитаемое и святое, то, что должны быть благодарны, а новоявленные, Крачковского начитавшись, какие-то молодые братья начинали рубить, резать, не понимая, с чем они имеют дело. Как бы, в общем, я хотел об этом поговорить. Не вот так примитивно там, про Кунта Хаджи или про какой-то. Ма заебать, хьайн цо шуман царна хьавара, е вообще. И аьлла гец, иза хьайн лулу юьйцин кӀал мегар дон. Муслим, ассаламу алейкум ва рахматуллах, цхьа хаттар дара сан. Ассаламу алейкум. Ребят, я, короче, русский парень, принявший ислам уже давно. И я хочу сказать, то, что вот что происходит в Чечне, что Кадыровы, да, творят вот эти. Ну, вообще, очень много девчонок и русских парней сейчас принимают ислам. А я как бы слушаю, я как чеченский, ну, не знаю хорошо, да, вы там спорите, Кунта Хаджи или не Кунта Хаджи. Вот есть Коран, есть Сунна, вот есть достойные люди среди вас. Допустим, Хасан Халитов, Тумсо Абдурахманов, Дудаев, Масхадов. И русские все их уважают. А кадыровцев все русские говорят, что они предатели, их не признают. Машаллах, ребят, я хочу сказать, знаете что, ребят? Красавчик, вот брат. Я русский, принял ислам, и очень много русских сейчас ислам принимают. Нам самое главное объединиться вместе. Неважно, чеченец ты, русский ты, там, дагестанец, неважно. Мы должны быть все на одной стороне. Это не было никогда важно для нас. Я сам живу в Стамбуле, я могу с любым встретиться, мне без разницы. Это самое главное, ребят. Вот я русский, но я вам как чеченцам, как братьям рассказываю. Нах русский нах. Ты сейчас неправильно говоришь. Национальность для чеченцев никогда не имела значения. Я знаю, что не имеет значения. Чтоб был мусульманином. Самое главное, что Хеза шуна, соьга алийтий шуьца. Муслим. Не, я говорю то, что нет, конечно, дин тӀеэцна волу саг ву боху вай. Къуръан ду, суннат ду, вай тӀаккха хӀун Кунта-Хьажа вай, хӀун дуьйцу вай? Къуръан, суннат. Он правильно говорит, он наш брат, и он правильные вещи говорит. Пусть Всевышний Аллах Абу Ибрахим, его и других братьев. Я поддерживаю вас. Но если вы не решите вот эту проблему среди своих себя, вот этих, если гнид вы не замочите, ну, так скажем, да, между нами, то, ну, кто будет встречать Махди? Кто будет следующий встречать? Русские, получается, если они толпами принимают ислам. Вы хорошие парни, вы все нормально делаете. Я желаю вашему народу, ну, знаешь, счастья, благополучия, чтобы у вас все было хорошо. Назарет, спасибо, брат, спасибо. Спасибо, брат. Муслим. Абу Ибрахим, хезий? Салам алейкум. Салам алейкум. ДӀадогӀуш со, суна иштта цхьа гӀо оьшура кху чохь мел волу стагера. Иштта цхьа тилвелла ву со, я тӀаьхьа ца кхиъна со цхьанна хӀуманна. ХӀокху ДегӀастан чохь ву со, ДегӀастан аьлча а вай, хӀокху пачхьалкхехь Ӏаш ву со. Аша массара ладоьгӀча, хӀумма ала ца воллу со, цхьанна ден детта ца воллу со, шу массарел жима ву со хьан хетарехь. Ас сначала со мила ву эр ду, со хӀун деш ву эр ду ас, чтоб шу соьх понимание хилийта. Сай цхьа мича дан ца хууш, цхьа лодка да, цхьа просто грести деш ву со, сой мича дан ца хаьа суна, сой хӀун лелош ву ца хаьа суна, сой хӀун деш ву ца хаьа суна. Кху чохь Къуръан дешаш хууш, дин дойуш, цхьа нах хир бу кху чохь буй, позиция, оппозиция, дехьа, сехьа. Алло. А, со оццул Некуда делаем. Муслим. Собар де, вежарий, бисмилла, собар дайша. И вистхуьлуш волу стаг ву ала гӀерташ, хьажийтийша со. Хас, ты сейчас какую тему обсуждаешь? Алла, суна цхьана де тема важная яц, суна сай тема важная. А, всё, так, хотим потом, хорошо? Давай завершим то, что тема важная. Собар до, особо хайон, динца, цхьана агӀонца. Всё, со кхетта, потом можно будет к этому прийти. Хаттар. Давай продолжим. Саваш, цхьан секундан собар де, ар гараж 991 аьлларг. Хьо суна лички чу язваш ву хьо, просто, скорее всего, хьо цхьаъ бен вац, моьттуш хир ву хьо. Короче, тхо нах а яц оха, дош ца ло. Ас хьуна дош дӀаделла хӀинца. Вистхила хьо по этой теме, цхьа ала гӀерташ вуй хьо? Шайн дезаш долу къамел ца хила, шайн дезаш тема ца хилча, лом ца ду кху чохь. Ма дийца харц дерг. Собар дайша. И хаста Салам алейкум, вовш. Интересно тема ца хилча, ладугӀуш дац чу. Кхуза Ӏаш вуьйций? И Муслим кху чохь валахь, цхьа хӀума яц кху чохь, цхьа вообще цхьа агӀо яц. Шун дезаш хуьлий тема, шун йогӀуш хуьлий, аша ла а дугӀу, шадерг до аша. Шайн хӀун дуьйцу ца хууш, интересно доцучохь ладуьйгӀу. Жимма аша дуьйцучун дуьхьал догӀуш хӀума хуьлий, аша ла а ца дугӀу. Тхан дегнаш чохь хӀун ду хууш ву вуй? Собар дайша, собар дайша, вала, собар дайша, вежарий, юха ма гӀертайша. Хасан, цхьа хӀума дӀаалийта цуьнга, иштта ду-кх иза, гараж. Тхуна интересно цхьа тема шу. Шун интересно доцуш долу хӀума аш ладугӀуш дац, аса цхьа али ас дуьхьал или всё, хьуна дӀало вай хӀара микрофон, а цхьаьнгге ла а ца дугӀу. ТӀаккха цхьа алийта хӀинца, а ма боху. ТӀаккха сай, ас хӀинца аргументировать дайта соьга, хӀинца гой хьуна, тхуна интересно ерг оха юьйцу. Тхайна интересно йолу тема аша, оха юьйцу. Масалана, цигахь аша паччахь вуьйцу, шайн паччахь вуй, шеф, тӀаккха цуьнан да вуьйцу, массо хенахь и да вуьйцу, да вуьйцу, цо кӀелхьардаьккхина къам вуьйцу. Преследование ю шун, шун шадерг дӀадийцича, гӀенах набарх шун гуш ду. А, всё, иза тӀаккха хӀинца хӀун хилла, хӀинца тхуна, собар де, тхайна луург йийца мегаш яц оха тема или шун луург йийца еза оха? Оцу цхьана а вастиг шин-кхаа сахьтехь ладоьгӀу ас, цо хӀун дуьйцу а ца хууш. Ну, тӀаккха дан хӀума дац, хьайн хьуьйра мила ву иза, хьайн, дискуссия еш ма вара, закомплексованный быдлан вац, хьан бехк хаза хьуна, собар дела. И шу уровень яц до Рамзано буьйцуш болу мотт буй шу шефо. И яц кхуза уровень, бехк ма била, да, кхуза мела цхьа грамотный къамел. Кхуза здоровый цхьа. Ши понятие. Не твой уровень, дорогой. Абу Ибрахим, хьоьца дискуссия вен ву ша бах цо, хьоьца къовса вен ву ша бах цо, хьоьца дискуссия. Ва хьа ала, проблема яц, со цо цхьа хӀума бохуш ма вац, иза он говорит. Абу Рахим, хьала дӀавоьду цо. Йоккха сан лецалуш хьа али вана. Хьажа, собар деш. Хьажал. Йоккха, хӀуна дин таг. Хазион, собар де. Ну да, иштта хӀокху чохь сихло нах. Хьажал, хьо нагахь санна по Кунту Хаджи цхьа ала гӀерта вуй, цхьа иное мнение высказать я гӀерта. Кунту Хаджи тема карина шуна йийца, Кунту Хаджи шуна еза. Тумсо дуьхьал хӀума ала ма ца, вукхо цхьа эла Тумсо. Не, вообще бо, любой тема чохь. Хьасан Халитов, сопротивление, къаьхьда ду-кх Хьасан, къаьхьда деш ву-кх. Къам освободить дан. Ага, всё, ладно, давай, хьажал. Вот. Кунт Хаджи, есть Собар дай. Хьокху чохь язошчерга боху шуна ас. Два слова дай мне, очень. Давай. Хьажа. Микаил вацар ма лиза, цунна де. Хьуна прекрасно сан мнение хаьа, суна прекрасно хьан мнение хаьа. ДӀакъовла вай хьан, хӀинца дӀаваккха. Хьажал, хӀокху чу лички чу язош берш буй, хӀокху типа, Мухаммад, дай им слово, пускай это же интересно будет, дискуссия нам нужна, бохуш, язош берш бац. Мы готовы. Но когда есть какая-то тема, обсуждается Абу Ибрахим, здесь, и здесь интересная тема еш ву, дика ду, вай. Собар делаш, дӀаваккхийталаш. Когда человек не хочет об этом говорить, и он говорит, что вы тут обсуждаете, типа, что вы тут какую-то чушь обсуждаете, я как бы вот здесь из 3000 человек самый умный, и я сейчас, короче, вот то, что здесь 200 человек обсуждают, на это наплюю и буду говорить то, что я хочу, то вы извините меня, так дело не пойдет. Пускай со своей темой придет, когда мы эту закончим. Дискуссия, чему я тут? Я Раббана, Дела Къуръанара. ХӀара дискуссия ян гӀерташ ма ву бохуш волу саг вац, со а просто цецваьккхина, со муха ву и дискуссия ян гӀерташ нагахь санна хӀара тема, юьйцуш йолу вай тема, и цунна ас шайна лууш йолу тема бен ца юьйцу, ас кхинаг юьйцур ю бохуш волу саг хӀун дискуссия езаш ву иза? ХӀокху теман тӀе гӀулани дӀахьо боху ас дискуссия, ну кхиаг ма йийца, хӀоррамо чу олуш, шен лууш йолу тема дӀа а йолош, цхьа тема чекх а ца йоккхуш, муха Ӏийр ду вай, тӀаккха цхьа базар ма ю вай. Кунта Хьажа юьйцур ву, хӀун дийр ду вай? Дукха вай нагахь санна до конца эфира кху чохь болу нахана интересно хуьлий, то вуьйцур ву нагахь санна ваций, то если что-то будет, вместо этого, если мы это закроем, то тогда будем обсуждать другую тему, проблем нет. Хотел другую тему. Но ваьсхичо просто чётко и ясно, и вообще Къуръан и суннат ду аьлла. Кхин Кунта Хьажа уьш бийца уьш бу аьлла хеташ шуна. Кхин хац вообще. Не говорим сейчас о религии, мы говорим об исторических личностях, мы говорим именно об истории. Мы здесь не о религиозной говорим части. Мы здесь говорили конкретно о каких-то исторических моментах. Мила хила ца хо, хьайна тайпано са элира, ца ха элира Тумсос. Ӏандум ву шуна иза дац, гунах олуш, юьртахь Ӏанд юха цхьа юрт ю, цигахь цунна дац, ма гергара нах бу шуна бехаш. Ӏандо хила ву шуна иза. Насчёт вопроса не забудь. Кто хотел? Давайте. Ахмад, вопрос к Муслиму. Включить тве, Давайте по очереди, давайте только по очереди. Вай гӀалгӀа брат, дац, куьг са тӀе ца кхачало. Хьала тве, цунах тоже тема коротко вистхир вара ша. ХӀун ник ю цун? Ахмад аьлла хьуна дац. Тоже блогер ву иза, короче, положение цигахь. Ассаламу алайкум ва рахматуллахи ва баракатух. Ассаламу алайкум. У нас. ЧӀогӀа луш ду-кх, ассалам, Саша. У меня вопрос к Муслиму. Муслим, если ты слышишь. Я слышу, хорошо. Я бы хотел узнать, вот, каково именно и твоё мнение, и как вообще в будущем приверженцам, вот, на сегодняшний день именно приверженцам салафии относиться к личности Кунта-Хаджи. Ты можешь как-то, ну, более подробно вот этот вопрос разъяснить? Мы здесь много говорили. Для меня, с точки зрения политического анализа, для меня это личность положительная. Я как бы это ярко выраженно здесь сказал. Я как бы последнее про движение само тарикат, я постарался в двух словах объяснить, но это большие темы, чтобы объяснять, почему это значимо было, надо понимать, в каком мы состоянии тогда были кавказцы. И только исходя из этого будет понятно, насколько это было ценно, насколько это было очень продвинуто в то время и очень нужно, и как оно нам помогло. Поэтому с точки зрения вот как истории, как политики, как вот организации, создания системы сопротивления, для меня это однозначно положительно. И вот эти с Мухаммада Ярагъи то, что идёт, и с этого Кунта-Хаджи то, что идёт. Потому что это вот Кунта-Хаджи, это как костяк будет потом сопротивления. Именно на этом фундаменте этот костяк будет стоять. Поэтому с точки зрения вот так, как сопротивление, для меня это однозначно положительно. И я здесь это уже говорил, вопросы акиды, там, теологии, это другие вопросы. Мы же как бы вот акценты делаем в первую очередь на то, чтобы земля мусульман стала свободной. Первое. Второе, чтобы на ней действовали законы шариата. Эти люди этого же хотели. И в этом мы одно целое. Мы продолжаем то, что они до нас донесли. Поэтому для меня однозначно это положительные люди. Муслим. С точки зрения вот политики, ты как стратег, как политик, он как бы всё делал правильно. Смотрите, столетняя Кавказская война заканчивается. Сами люди были сильно разочарованы, уже дезорганизованы, дезориентированы. Почему? Потому что вот это разочарование, всё повторяется, грубо говоря, всё повторяется. Мы здесь о 90-х годах говорили, говорили о том, как люди разочаровались в чём-то, от чего-то отвернулись, от чего-то отошли. Мы уже говорили об этом, это всё повторяется. Тогда точно так же это повторилось. Но у этого человека в течение этого года, после того, как вот заканчивается эта Кавказская война, в частности, на территории Чечни и Дагестана, да, официально я имею в виду то, что она вот прекращается, этот человек умудрился в течение года создать организацию, мобилизовать, организовать где-то порядка, ну, если 3000 просто собралось тогда, в один день, как бы, вот, Гемчик и Шали, где они собирались, Герменчук и Шали, то значит там тысячи. Например, в документах говорится, что всю Чечню он охватил. Было восемь наибств было, как бы это же организация. Вот мы насколько сегодня представлены здесь, в Европе, например, или где мы там, в Турции, насколько мы разобщены, насколько мы не организованы, насколько у нас нет системы. У этого человека получилось это сделать. Да, его там задержали, депортировали, сослали, его близких наибов сослали. Там костяк у него 20 человек было, их сослали. В 1865 году попытка была восстания. Потом, через эти 13 лет, в 1877 году уже мощное восстание. Просто надо читать документы, и там будет видно, кто это были организаторы, костяк этого восстания. И так это будет продолжаться и в конце 19 века, 80-е, 90-е года, и в начале 20 века. Это будет потом выражаться вот в это движение Али Митаева, то, что я уже тоже говорил. И это вот вплоть до 90-х идёт. Вот это было платформой, базой, как организовывали. Вот эта система, я никогда не был. Я хочу, чтобы здесь акценты поставить. Я не Хаджи вирда, у нас как бы вирд Ташу-Хаджи относился. Вообще как бы я не из его вирда, моя семья, фамилия не из его вирда, мы это Ташу-Хаджи, к ним относимся, да. Но вот эти люди, вот эти его последователи, они были костяком вот с того момента, костяк сопротивления, движения за борьбу, они представляли из себя костяк и в начале 90-х в том числе. Как тогда вот неположительно это воспринимать? Я воспринимаю положительно, и надо уважительно с этими людьми относиться. Это вот ошибки были совершены в 90-х годах, когда вот так вот, как здесь уже было сказано, А там кто-то работал на царскую охранку, кто-то был КГБшником, ну, не называют конкретно имена, и тогда вот начинают склонять всех вместе, например, говорят. А они все такие были. Они не были там вот, из того, что я знаю, вот максимум четыре человека можно назвать. И то это люди, которые родились в середине 19 века. Все, это там четыре-пять человек, вот то, что вот можно сказать, что да, вот они где-то были против сопротивления, ярко выраженно выступили. И все. Но остальные все не были. Юсуп Кашкалдинский, это вот уважаемый человек, как устаз, один из лидеров этого сопротивления, вот эти 18, 19, 20 года. Нажмудин Гоцинский, то же самое, это же люди этого тариката. Они именно, мы же про них говорим, когда вот они, сопротивление. А это просто метод организации был. У них тогда вот была вот такая как бы акида, убеждение. У нас сегодня вот такие убеждения, мы там объединяемся в джамааты, там у нас термины просто амир, джамаат, там низам, у них это вот там вирд, устаз, тарикат. А сама система организации сопротивления России, это, мне вот так это интересно. Я хочу, чтобы вот так это ценили, вот так это воспринимали. Можно? Салам алейкум. Ещё сказать, меня здесь в личку спрашивают. Если что, СС Муслим не суфист. И СС Муслим не представляет, чтобы вы поняли, сторону там Кадырова или России. ХӀара вай бусулба ваша ву шуна, окху чохь Тумсоси, цо йина йолу спор касательно просто какой-то исторической личности, просто как бы у них разное видение этого вопроса. Так что сразу массарна разъяснить дан боху шуна, СС Муслима окху чохь ца вуьйцуш, шуна дуккха дуьйна окху чу хаза исторический расклад а луш, хӀара вай бусулба ваша ву шуна, хаза нехан санна къа а хьегна, хӀара шен нормально Ӏакъида а йолуш, кхетам болуш вай бусулба ваша ву шуна, так что цхьа эрна шайн дог ши, цхьа хӀу ю иза, и дог шайн ойланаш яц цунах лаьцна, цхьа вон ма хилийталаш. Можно? Ибрахим, а этот русский брат наш, который принял, он ещё в чате. Муслим, вопрос дара, свободеш, вежарий, салам алейкум. Муслим, оц, дац, Кунта-Хьажех, дац, иггур хьалха, дац, иггур самое важное, дин ма дай вай, дац, бусулба дин вай, динна, дац, именно гӀазотан цунах, цуьнгара баьлла пайда, дац, ма, иза, короче, бийци шу яхь, дац, ма, цуьнгара бидӀат доцург, дац, ма. Как раз про эту тему хотел я сказать. Можно вот буквально 30 секунд, можно? Хьажи, подождите на секунду. Карфагено хӀинца хаттар делар. Карфагено делла долу хаттар жоп далите вай Муслиме. ТӀаккха следующий. Юкъе кхоссал делар цо иза. А, делари, тӀаккха мегар ду. Просто кое-что на 30 секунд. Карфаген. Карфаген, хӀокху Ичкери, хӀокхуна вай, получается, мы его право ущемили, точнее, лично ты, так что давай, бисмилля, отдадим ему эти 30 секунд, и потом ты будешь. Смотрите, основная претензия сегодняшних людей, которые находятся на правильной акиде, это то, что Кунта-Хаджи был суфием, ну, то есть он делал бидъа. Но мы должны понимать, что в то время, ну, никакой другой альтернативы не было. Не было интернета, там, книг и так далее, по которым мы могли бы узнать правильную акиду. Все дагестанцы, кавказцы, Дагестан, через который пришёл ислам, они тоже были такие же суфии. Потому что другой альтернативы не были, мы не знали истину, они тоже вот. Нужно этот момент тоже учитывать, когда вот упрекаете этих людей. Лучше быть суфистом, чем язычником, да? Да, послушайте. Нет, Ичкери, ты сейчас сказал глупость. Ты сейчас глупость сказал вообще. Ну, обоснуй тогда, что за глупость? Вот давай сам Тумсо обоснует это. Тебе обосную, Сабардеш, сабардеш. Сабардеш, сабардеш, сабардеш. Во-первых, иштта къамел ма де, он глупость сказал, бохуш, хӀун ваьлла цунах. ХӀу я лидер заблуждения и последователь заблуждения. Оцарна юкъахь йоккха разница ю шуна. Искерит, ты взял лидера заблуждения, ты его уравнял с нашими отцами, которые обманулись на это заблуждение. Но иза ахь хӀун дуьйцу тхуна, дац дера, и просто бидӀа дина Ӏийна ма вац иза. Ахь хӀун дуьйцу, он Предводитель заблуждения ма ву и. Там, я же говорю тебе, вопрос там не стоит, и саг бидӀат деш вара те, вацара те. Там стоит вопрос, бусулба ву я вац. Не, ну, в этом в основном и заключался мой вопрос именно. Тумсо, Тумсо, истхул ме говорится. Откуда он мог эту истину взять? Брат, смотри, сабар де, Мухаммад. Откуда мог взять истину? Этот вопрос не задаётся там, где человек говорит: «Я вахий получаю от Аллаха, вот вам религия, вот делайте вот так». Ты понимаешь, что это, если бы меня кто-то загрузил, и я бы обманулся, то да, ты меня можешь оправдать таким образом. Но если я тот человек, который обманывает, говоря, что вот Аллах мне так говорит, принимайте, ты же понимаешь, мел йоккха разницу оцу шина стагана юкъахь. Ну да, именно его личности, да. Но все люди вокруг делали то же самое. А где далил, что он это говорил? Есть у вас где-нибудь? Ну, Тумсо, да, Тумсо, если есть возможность, я тоже тебе тоже тот же вопрос задам, именно как, ну, именно как воспринимать личность, его личность, Кунта-Хаджи, приверженцам вот сегодняшних, ну, сегодняшней салафии. Вот это и есть очень серьёзный вопрос. Я говорю, что среди мусульман есть как бы два сейчас мнения, да, вообще, что он не был мусульманином, и второе, нет, что он мусульманином был, то есть в лоне ислама остаётся, и каждый обосновывает это по-своему. Кто-то говорит, что если мы, во-первых, и те, и другие основываются на мутаватир, у нас нет ничего другого, от него ничего не передано. Поэтому одни говорят, если мы мутаватиром приняли от него ислам, то то, что выводит его из ислама, мы мутаватиром также принимаем. Другие же говорят, Тумсо, нет. Тумсо, мутаватир мича ду? Сабар де, Саваш. А другие говорят, мы мутаватиром от него если ислам приняли, то мы отдаём этому предпочтение, то есть мы это усиливаем. И на выход мы уже не принимаем мутаватир. Нам теперь, чтобы вывести, уже нужен конкретный факт. И таким образом оставляют. Видишь, ши мнение ю цигахь. Когда дадите слово. Тогда как в истории, именно в дальнейшем, именно как тогда воспринимать? Массара ма де къамел. У меня вопрос, хӀокху чохь Ӏилма долуш, если здесь студенты есть, вот это мутаватир, то, что человек жил 150 лет уже, это получается, назад. Это вообще есть такое просто? Я такого никогда не слышал, что из ислама тоже можно по мутаватиру выводить. Кто-нибудь может конкретно сказать, как это обстоит по шариату? Со ву, со ву, вистхила мегий со? Алан. Я Ахьмад, я Алла, вистхила. Ахьмад, а вуй кху чохь, Абу Мухьаммад? И Ахьмад вистхилийтийша, дуккха а вистхилийта боху. И Ахьмадо куьг хьалатор вара иза, я его случайно выключил, я. А где далил, что у него откровение проходило? Ага, всё, я вижу, Ахьмада я включил. Нет. Муслиман, дел до вопроса, ответить. Ахьмад, вистхилийтийша. Мутаватир, хьан ца долу понимание, убеждение, оал твёрдое йолчу убеждение, основа. Кунта-Хьажа товрус, СС Муслими, Тумсой, тара, диспут застать яра с концов. Хьажа цӀа вахар ховш ду вайн. Ла илахӀа иллаллахӀ бидӀат царна хандали, зикр царна, ракъс дежа. Но ла илахӀа иллаллахӀ хьалхадаьккхар ховш ду вайн. Из твёрдо ду, цхьан саго сомнение отташ дац. А вот вахьи да сац суна яхаш ду хӀама, масала де хьуна, цун духьал да хьадуцаш ду хӀама, из мехка воккхуш хана, цун ученикаш хаьттар йох, фу тӀа тхуна дутар аьлла. А шун дутар Дел Къуръани, пайхамар суннати ду шун. Дел Къуръан чу из аьнна деций, пайхамар из леладаь деций, со из аьнна вац шун, со из леладаь вац шун. Из кхоачам болаш да, из уже тоже мутаватирца хьадоагӀаш да. Масала, сона ховчо, вахьи дос яхаш ю моменташ, преданеш, малайраш хьайоагӀаш, гӀалгӀа мехка вена гӀалгӀаш цу иман дулташ яхаш. Но вайн хов, Салам алейкум. Собар дела. Чекхвала мегар вара и. Вон, вон, ас дӀавайна вон. Брат, гӀазкхи маттахь дийца. Чекхвала, Ахьмад. Алейкум салам ва рахматуллах. Вайн ховш дан, достоверным источникам, что цу заман чохь гӀалгӀай иман дилла. Но цо хьавеана вирд, цун вирд ийцат, как бы. Так, в основе цхьацца язычникаш хиннаб, но дукха бар уже процентов 50 иман дилла. То есть уже как бы противоречие до предание цхьаьна. Кхин предание нагахь санна яле, мутаватир ма йоху, тумсас, кхин предание нагахь санна яле, суна вахьи дусаш да ян конкретно цу олуш, устаз Кунта-Хьажи, из дийцад яхаш ду, из дале нагахь санна, хьадоаладе деза из. Но из хьадоала ца деш, из мутаватир да яхаш, из хьадоаладича даже мутаватир, тахан тӀарикъат мел бохчар из дувце а даже, тӀарикъат мел бохчар из дувце а, достоверный, мичара цар из хьанигара ийцад, ший иснад, ший цепочка хӀама дий, как бы хьалтодаш. Из мо до хӀама, вай основа сога хаьттачо, бусалба дин основа, дукха ба бусалба нах, вообще нах бусалба дин чу бердий. А получается, вай цели бусалба дин чуьра арабахар. Ший нагахь санна вайна доказательства ецаш керста веана. Цу дӀадатта дийш да из, Аллахьо ший къиймат дийнахь доагӀаш беса дий хьона ший бекъа бе бу цу хӀаман. Но цига денз дуккха хьадисаш да-кх вайна ховш, цу пайхамара, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, дий хьона, даже лицемераш бу нах, явно пайхамара ма хой, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, мутаватир яхаш санна ший Аллахьагара вахьи доссаш дий хьона. Цунна хӀама хой, уьш лицемераш болаш бу наха тӀехь гуш боахаш хӀама бац. То есть бусалба яхаш лелаш хӀама, то есть бусалба наха юкъе. Пайхамара ха а ховш, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, и малув цхьа пайхамара асхьаб хиннав, которому он говорил. Умар ещё подходил, радиаллаху анху, и спрашивал у него, со вий царна юкъе яхаш. Так, из мел дар вайна ховш хилча, вай, тахан вай оттадеш дола хӀама дий хьона, бусалба дин чуьра нах арабаха сагот да-кх вай. Вот цхьа хӀамах кхера ца хьо вай. Вот из да-кх сона укх тема дий хьона эггара настораживать дер, оалий цо. Не в том плане, что хьан со сай вац Кунта-Хьажий тӀарикъат йолча. Но вот эта сама наша вот эта концепция, как мы сейчас легко можем сесть и саго даь долаш дола хӀама. И основной са аргумент, сона хеташ йола аргумент малагӀа яр, что он подчинился имаму Шамилю, что вот это шариатское разбирательство было, это факт. И это шариатское разбирательство там было не по сопротивлению. По сопротивлению из хинна даларе, он как муртад вай аьнна, казнить веш вар из. Имам Шамиль его, наверное, казнил бы. А противоречие у них было, имам Шамиль, он был накшбанди тарикат, а накшбанди тарикат ракс не признаёт как бы. И вот это новое течение, которое принёс Кунта-Хьажи, из ракс царна Даьла цӀи яккхар дий хьона, цу хӀаман царна он ему запретил. И хӀанз из ролик яккхар со вар, цу ролик, я это говорю, этот момент я привожу, что есть официальные версии вот историков как бы. Они там говорят, что имам Шамиль как бы запретил ему и сказал: «Уходи в Мекку», яли. А есть вот народное предание, оалий цо, мурдаш хьакхоллаш йола предание. В этих преданиях говорится, что Кунта-Хаджи выиграл спор, но всё-таки имам попросил его совершить путешествие в Мекку. И тут основа малагӀа яр, что он подчинился этому имаму, что он ушёл. И когда Кавказ был как бы повержен, Кавказская война проиграна, Россия здесь укрепила свою власть, он возвращается в 1861-62 году, он возвращается. То есть именно если его использовали, как говорится, русские, то он должен был быть именно, когда решающий момент, вот этот 57-е, 58-е года, он должен был бы здесь находиться, противостоять, потому что многие наибы перешли, противостояли. И уже повержен йолаш хан, он мог там остаться за рубежом и жить себе припеваючи. Но он возвращается сюда, ставит себя как бы шахид хул-кх цох. То есть он мучеником становится. За какую идею, вот как Кунта говорит, за какую идею, это можно сейчас поспорить, бусалба хан вий, бусалба хан вац. Но факт в том, что он стал под риск, и эта система его не пощадила. Просто Дай теперь аргументировать, ответить, он же к Тумсо обращался. Оцун, собар де, Мухаммад, кхетам, жоп лур дар ас хьона, Ахмад. В принципе, хьа мнение из твоего ролика, и что мне было понятно, что ты с Муслимом, в принципе, вы имеете одинаковое мнение в этом вопросе. И это как бы одно из мнений, но аргумент, что от него передаётся, что он сказал, он Къуръан, суннат дуьту ас шуна, это вообще не аргумент, потому что иза тахана Салахь Межиевс а боху, ша Къуръан, суннат тӀехь ву. Любой заблудший чу, шиит ву, мурджиит ву, муьлхачу олуш ду иза. Тумсо, микрофон хьаллечча, сан дара хьоьга хаттар. Къуръан, сабар, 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 сабар тешна. Цундела иза, это как бы не аргумент дуй. ТӀаккха юха он факт вайн хууш ю, что он был хаджи аьлча, ла илаха иллаллах, цуьнгара факт, хӀан-хӀа, яц иза факт. Это такой же факт, как и куфр от него, это тоже тогда такой же факт. Не, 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 не. Ровно, равнозначная информация ю иза. Вот по тем же, сабар де, сабар, сабар де. Тхан мнение хаза ма хазари вайн, я хочу, чтобы моё мнение люди тоже услышали. Ну, я понял твоё мнение. По таким же, по стольким же цепочкам, от стольких же людей, от которых передаётся от него ислам, от них же передаётся и от него куфр. Смотри, у тебя сейчас цепочка вообще должен дац, вообще бардайн дац, интернет школ бардайн дети. У тебя по многим цепочкам сейчас будет предание, что я хожу в мечеть и ламаз иду, и ты сомнение это не поставишь. Потому что ас-салам как бы сомнение не поставишь. Но потом к тебе пойдут по другим цепочкам каким-то, ас сайн вахьи доц аьнна даьхкаш. Ты примешь это? А если по этим же пойдут? Это не по этим идут. Как нет? Ну, это по этим же идут. Это те же самые люди, это его муриды. Не, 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 не. Эти люди, которые уже не принимаются у них. Были до этого люди, которые передали, и от них цепочка оборвалась. Последний, кто это передали, масала, ну, возьмём того же, вот это, Оуда, возьмём того же Абрека Зелимхана. Царна кестал тӀедала деза, получается. Потому что это не непосредственно. Не-не-не, подожди, вай доцу цепной такфир деш ма дац, вай, мы сейчас говорим. Цепной, вот именно они это и должны были передать Аль-Ахасу. Именно вот это его ученики, они и должны были это передать. Что передать? Что он говорил, что от них вахий идёт. Так то это есть так и передаётся от них, это от них всех и передаётся. Кого? От Оуда передаётся это. От Абрека Зелимхана. Это же из поколения в поколение хьадогӀуш ма ду иза. Да, Хавас, из поколения в поколение, из поколения в поколение. Давай так сделаем. Хьуьйцани просто бесполезно спорить, да, почему? Сомнение наган хезар, хьайниг хезар, ну, пусть сами делают. Не, тахана Абрек Зелимхан кестал тӀедолу. Тумсо, вопрос. Ас йо бах. Сомнение наган хезна, хьайниг хезна. После асуси тар ду вайша. Я вопрос тебе задал. Абрек Зелимхан, устаз Оуди, масала, керстал вай вай. Ас керстал ца дуьллу. Вот так, Абрек Зелимхану можно сказать, устаз таби. Ахмад, хьо соьга цхьа цепной такфир дайта хила лууш ву, цепной такфир, да. Я тебе просто объясняю, что ла илаха иллаллах цу наха кхайкхаш хилар, это передаётся конкретно от его учеников, и это примерно Абрек Зелимхан, Оуд, кхыбараш, кхыбараш, Алимбек Хаджи, дукха бу уьш. Хьабуца дукха бу уьш, примерно, масала. Ахмед, у меня тогда к тебе вопрос, если момент будет, да? А вот передаётся ли от этих же людей, вот именно Оуда, от них вот конкретно достоверно йолу уже, потому что ас куфр деш ду хӀама, ас более чӀогӀа де ларде деш хӀама ду ас. И мнение от бусалба вежарший мнение, вот, оцу бохург дуй, что дона дин, вай нагахь санна дин чу саг чу ваьхний, и цу дин чуьра ара волуш долу хӀума дона, иза уже факт хила еза. Вот это да, вот это мнение есть. И оно, да, заслуживает уважения, оно сильное, къамел дац, я раньше был на этом мнении. Но противовес оцу хӀуман дона, я нашёл его сейчас более сильнее. От кого ты его нашёл? Цундела я поменял, да, в этом вопросе своё мнение. Ну, от кого ты его нашёл, можешь сказать? Как ты поменял? От Османа. Да, мы, может, тоже поменяем. Поделись, интересно, откуда ты взял, что откровения идут? Тумсо, если два человека, ты говоришь, одна группа считает его мусульмане, другие не считают его мусульмане. Ну, неужели нельзя те, которые считают, если это уже мусульман же должен думать позитивно о них? Это подобно тому, как сегодня на Ибн Таймия. Не, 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 не. Ещё хьай убеждение. Цхьа новкъарло еш гиний шуна. Давай, новкъарло. Новкъарло еш гиний. ТӀетовжуш, хьай убеждение тӀетовжуш веза хьо дона. Давай оцунна тӀетовжий вай аьлла, цхьа коллективно деш хӀума дац иза. Хьан убеждение юй дона, в совокупности, когда ты берёшь эту персону, изучаешь, Берёшь вот это вот всё, что он как бы делал, здесь вот говорят, он за год, он один там собрал какой-то, да нет. Он во времена, он плотно бьёт, он был, что в Кавказе, а джихад должен, он конкретно ши сторонник, гула беш, проповедовать беш, аш могу из. Он не создал эту систему за год. Ну, откуда это, далил цо, цхьа заблуждение, нах бахкийтина ял? Это всё надо как бы, ну, в совокупности. Не, он за год создал. Не, если ты почитаешь, что тот же Ипполитов это конкретно пишет, и вот этот момент тоже очень интересный. Ипполитов там конкретно пишет, а Ипполитов был начальник Аргунского округа, и он пишет, что в начале его проповеди были такие безобидные, но потом к нему начали примыкать люди, которые грезили о... Это кто это? Бухари Муслим это пишет? Или Ашмачо, Ипполитов, Ахмед, я не знаю, Иванов, у меня вопрос очень важный по теме. И начали примыкать тех, которые грезили о былых временах, Ипполиту. То есть из ма вийца царна вирд дӀатуллуш вара, то есть из вирдаш хьачубохкуш царна принимать вежар, из устаз ма вийца, надо понимать эту систему, как она была. И люди, которые имамат сопротивление юкъе хиннаш бу, уьш нах а дий хьуна, цу вирде хьаэбеш хинна-кх уьш. Вот, это очень важный момент. Больше он, и движение хӀинца муслимс дийцира, потому что они потом, его последователи, восстанут. И восстать динарш дона, и хьалха хилла Шамиле, имам Шамиле царна тӀом бина хилла болу нах бу, цара радикализировать йина и цу движение. А цо уьш принимать бен бацара, уьш радикализировать берш, цо уьш принимать бен бацара, если у него не было бы, ну, надо понимать, я не говорю, что он, тахан со сай вац, хӀунда бийр бацара цо, Ахьмад, тахан Кадыровс ма бина дон, сан тӀом бинарш. Тахан то со вац, со вац, хьан цо вагӀаш ву, со ингушей, со вац тӀом безаш. Нах со тахан керста адда ас, бусалба динчуьра араваккха ас. Валла, эр дац, при чём здесь это? Валла, юха цхьа вот именно. Собар де, кӀентий, бехк ма билли. Сан ши дош валийтур дарий аш, Тумсо, Ахьмад. Бехк ма билли. Ши дош алийтий, дукха дош доьхуш, валла, бехк ма биллиш. При всём уважении ко всем к вам, к мёртвым, цхьа хӀума эр дара со. Вайна цхьана дена ца хаьа, Кунта-Хьаьжа хӀун лелийна ца хаьа, цо хӀун дийцина ца хаьа. Цхьаъ и ду. Яздинарш Ипполитовс, кхечо, вукхо историш, уьш аса а ешна, масала, аса ешна цхьана истори тӀехь, Кунта-Хаджи призывал не воевать. Он призывал мусульман брать чётки и поминать Аллаха. Ваше оружие — это чётки, говорил, бохуш, истори еш ас, масала. Но я не знаю, это правда или нет. Он говорил это или нет. Уьш разные ду историш. ХӀинца хӀетте-ветте а дона массара, хӀинца ас сайн цӀарца яхьа истори язъяхьа, иза историк вацара эр ду, ас сайн цхьа псевдоним хӀоттайора, ас цхьа учёный ву олий, я старый документаш ду олий, дона цхьаьрий кехаташ тӀехь язйо, запустить йо, кхидой историш язъеш ю уьш, 100 раз переписывать еш ю уьш, дуй. Цундела и мила ву вайна ца хаьа, вайна хойла а дац и мила ву. ТӀаккха суна хьан хетарехь, бехк ма билла шайна юкъе эккхарна. Иштта къийсам бина цу тӀехь дийца оьшу аьлла хеташ вац шуна со и, дуй, вайна хьагуш долу хӀума, цуьнан последовательш белахь а, я бацахь, цо баьхнехь, ца баьхнехь, вайна тахана харцонна тӀехӀиттина гуш бу, муфти ерг, кхин ерг, важа ерг. Надо исходить из того, что мы сегодня видим. Дуй. А цо хӀун лелийна, хилла, ца хилла вайна хойла ма дац. Разный эзарнаш адамаш историш язйо, цара бакъдерг дуьйца а ца хаьа, я ца дуьйца а ца хаьа. Вайна ма-аллара, сайн мнение ю ас бохуш ерг. Аса да турпал аьлла, аьннаш бес, не суди истину по людям, а суди истину людей. Хьадийца вита, хьадийца вита. Хьажа, судить деш вац со, Аллах будет рассуждать нас всех. Аса боху, и Кунта-Хьаьжа мила хилла ца хаьа вайна, цо хӀун дийцина ца хаьа вайна, дац. Ну, тахана цуьнан последовательш бу бохуш болу нах лелош йолу харцо вайна гуш ю, вайна гуш дерг ду вай таханарг санна дийцча дуьйцун дерг. Со лично, например, противник ву Кунта-Хьаьжин, кхечеран, вукхеран, со сторонник ву Къуръанний, суннатий, хьадисий церан. Давай, Дела реза хуьлда шуна, ладогӀарш. Ма догӀу, Рамон, хьажа. Собар деш, цо аьлча, Абрек, ахь буьйцуш болу сторонникаш, Абдул-Ваххабан сторонникаш бу бохуш лелаш нах бу вайн балий бер. Ахь посторонникам судить дан долахь, тӀаккха гайдер ду хьуна вай гӀуллакх. И сторонникам прикрываться деш бара шайн преступленеш и хӀумаш прикрывать. Не, Основ Малаери, вежарий, Основ Малаери, аз юха яхха, цун болуш бу последователь Кунта-Хьаьжи, цара иза бусулба вахаш ханарг вайн тешаме ховш ду, цун вирд леладеш хам бу уьш. Цун тарикъат леладеш хам бу уьш. Цун последователь, цун ученикаш ду, вай куфр выносить деш дац, тӀаккха царна дика вовзуш хан хугу-кх шайн устаз вайна вовзучул, по-любому. ТӀе тӀебаьхкачара, тӀе Ӏаттийцачара, ну, цаьргара, если от Оуда или от какого-то ученика конкретно цхьана дӀаяздеш, в то время уже и газеты, и всё у нас печаталось здесь. От этого же Абрека Зелимхана, если что-то такое передавалось бы, нагахьа санна Аллахо сохранить даьдеций иза, даже цу вахьи досуш хан дахар бакъ хан дале, значит, вайн Аллахо хайтах хӀума дац для того, чтобы из отвращения вайн цо ховш, вот это его пользу, которую он принёс всё-таки бусулба наха, цу пайда баьккхаб именно цу момента. Цхьа пайда вай хьаэца бу, цхьа Аллахьи мудрость хугу-кх, или же бусулба ханна однозначно. Но со уверен, вот тахана бусулба ханарг. Потому что от его учеников не передаётся. Это подобно тому, как начинают, масала, да, есть такие имам Ахмад и жайнаш дегӀан, ашариташ, салафиташ, латташ, спор, а имам Ахмада подсунуть, да, кинаш, ну, примерно, Ибн Хаджар Хайтами это пишет такие вещи. Салафиташ, ученикаш, имам Ахмад, китаб Сунна, основу Сунна, цу язъян, усул Сунна. И цара къобалде хьатӀийцад. Вот это есть основа. Тоцуг дац, и пайда бийциш цо бин цуьнгара баьлла болу вонах. Да, да. Ахь айх ма бах, но я убежден, уверен, что он муслим. Ну, дай другим тоже такое же право быть убежденным в обратном. Не, просто убежденным, вот именно убежденность, она должна основываться на фактах каких-то, не на предположениях. Она основывается на таких же фактах, на которых Это не такие же факты, я ж тебе, я ж тебе такие же. Валлахи, не такие. Муслим элира абрекиг, он, если по последователям судить, так и что? Не, не, не. Тахана барыш, мучи пасу, я тебе... Сабарден, сам минуту, я доскажу, субханаллах, сабарден. Ага. Но Муслим сам судил по его последователям о нем, понимаешь? Он совсем недавно в своей речи он говорил, что о нем он судит по его последователям. Тогда в чем проблема, если абрек судит также по его последователям? Нет, его последователи, он имеет в виду. Абу Мухьаммад ву хьаваьнна, Ахьмад, собарде, Абу Мухьаммад ву кхузахь хьаваьнна, и Аюб бохуш верг ву, уьш мелла и дин дойуш бу, уьш бистхилийти вай, цара аьлча волий хир дарий вай дуьйцучула, цхьа мелла дин дойушчара. Ахьмад, ам бувцалахь иза бакъван. Тумсо, первый тӀам тӀехь лаьттина болу кӀентий а бара цуьнан последовательш. Просто хӀинца берш и прикрываться деш бу, къам Ӏехо гӀерташ шайш, типа цуьнан последовательш бу, иза важа бохуш, пуьчча буьйцуш дуй. Это тоже пример тоже некорректный. Мы сегодня именно рассматриваем его личность. Мы не говорим о остальных, мы сегодня говорим только о нём. Ца хууш берш бистхилийта, собар де, хууш берш бистхилийта. Дешнаш бистхилийтар бу аьлла, тӀетаӀийна ма яра, дӀа а довлий, хаза дешнарг, Ӏилма де, оцунах хӀума хууш ерг вистхилийта. ХӀокху чохь дин дойуш, Ӏилма а Ӏамош вежарий ма бу, Муслимс цӀераш ехна цара. Шайн хууш, коротко, оцу аьллачун жоп далийта соьга, да. Со вообще цхьанна дех по его последователям судить деш вац. Аса просто противоречишь гойту ас, да. Вай цхьана меттехь, если по последователям судить дечу, кхечанхьа а дан деза, да, по последователям судить. И бах ас. По последователям, олуш хан конкретно цуьнан ученикаш бу подразумеваться. Ас ца по последователям судить. Ас и конкретно цуьнан ученикаш бу вай бувцарий, яхаш Тумсо. Я Аллах. Конкретно цуьнан ученикаш, не последователи, которые сегодня, а конкретно, которые ученики его видели, которые приняли от него его учение. Ахмад, Субханаллах, я смотрел тебя, я смотрел твои ролики, мне казалось, ты там выдержанным человеком, да, он со спокойным, валла, ага, вообще, вич вац, чё, зачем собр, собр. Интервал, есть ца хилдар хӀама дац, просто я, валла, а хули чу молодец, да, я начинаю что-то говорить, хьо юкъе, да, на ханение, валла, ва субханаллах, да, хьа йоциг ма ю, в чём мнение. Нет, ты говоришь уважение просто имей к тому, что есть ещё другие люди, у них могут быть свои взгляды. Субханаллах, да, это высказать. Надо домысливать за меня, я говорю последователь, я подразумеваю конкретно его учеников, я хас. Ты судишь по его ученикам. Кхуза хьо воцу кхин ма боху чу нах. Хелам ма бац. О его последователях мы не говорили, не спрашивали. Мы затронули именно, вопрос был про его личность. Именно, ещё вот я в дополнение хотел спросить бы у вас, знающих историю и знающих религию, у кого он получал именно исламские знания и вот именно те обряды, которые он совершал, как, откуда он это всё взял и как это щас, ну, на сегодняшний день влияет на вот сегодняшнюю ситуацию. Самая большая наша проблема, знаете, в чём? Вот все мы пытаемся, вот, суфий пытается всех остальных как бы подмять под себя. Вот те, кто на правильной акиде, все пытаются подмять под себя через силу. Вот. Я такой, ты тоже должен быть. У нас нету такого, как в нормальных странах. Вот есть разные, тысячи разных мнений, и это нормально. Люди живут с этим, высказывают своё мнение, и ничего такого нету. Вот мы как раз таки это здесь и делаем сейчас, мы высказываем разные мнения. Света, нет, то, что мы спорим, секунда, свободно, подожди, бисмилля, дайте коротко сказать. Тумсо, Ахмад, Муслим, этот ваш разговор, давайте мы его продолжим. Ша ваьлча, да, ша ваьлча, ша ваьлла, саг нагахь санна ваьлча, со кхечу мнение ладугӀуш. Давайте вот так вот будем отдавать слово, чтобы у нас не было здесь такого базара. 2 минут. Абу Мухаммад. Абу Халид, бисмилла. Дела реза хуьлда, вежарий, собар де, тӀаккха вай дин дойуш йина хуучуьнга вистхилийта йоху чохь вай цхьа бусалба ваша ву Абу Малик бохуш. Аш шу юкъа ца лелха, иза вистхир вара оцу хьокъехь. Мегаш дуй? Хьалатийна ю цунна микрофон. Дела, дуккха бу кхузахь и очередь лаьтташ дац. Хьо Ӏелам, со ваша, иштта дин дойуш вуй, хӀума жайна дӀадеша, хьо вуй очередь, ца юьйцур вай. Вуй, хьо, поднять тема яцара, окха дин хьукм оьшу момент, сейчас кхуза факташ ю, исторический факташ ю. Цу тӀе тевжина Муслиме, оцу Ахмаде дала хаттар ду сан. Юха сразу шариатский контекст тӀе довла, и хаттар довш ду, цунна дукха ю. Дин шариатский именно контекст йолуш къамел деш, шу Тумсо ву, кхин ву, исторически затронут вай, обязательно исторический личность ю иза, религиозный личность ю иза. Вот в этом контексте хаттар дан гӀерташ дац. Кхуза йоьдуш йолу, собар де, йоьдуш йолу тема и кафир ву цхьанна, цхьаммо такфир до цунна, вукхара бусалба саг ву и боху бохуш. И тема. Абу Халид, дукха ю со кху чохь ладугӀуш Ӏаш волуш. Со цундела хаттар дан гӀерташ по теме. Абу Халид, Абу Халид, аза, и чекхвалийта и север, север ваьлча тӀаккха, иншалла, дӀалур ду вай тӀаккха, и дош чӀогӀа цунга хатта лаьа, хаттийта. Муслиме, Ахмаде хаттар ду сан. Ахмаде. Бисмиллах, юкъа ваьллачунна тӀе бан тухуш, дика ду шуьга хӀара кнопка йолуш, хӀара кнопка, хӀара бан, хӀара и Абу Малик, аса хӀара болх дукха цхьаьна бина-кх оха шуна, хӀара голосовой чат йовза а йовзале. ХӀун ю а хаале дуй, модерировать а дина, низам лелийна, кхин а лелийна, жима собар хила. ДаӀват дина ала, Абу Малик. Давайте так, продолжим. Вай последний вопрос, хӀун? Абу Халид, дальше туху вай хӀара. Давайте, вай последний вопрос, Тумсо, а дел дол, Абу Малик, Тумсо, Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатух. Валлахи, ас ара ма ваккха, валлахи, ваккха, забанить ю кхунна со. ХӀун ю иза, и хьуна Абу Малик дагадогӀу, Тумсос аьлларг? ДогӀу, догӀу, догӀу. Так, от этого дальше дӀадоьлху вай. Ас, Тумсо, ас хьалха элира, и стаг дин чуьра араваккхара, иза баккхий Ӏеламчу нехан болх бу аьлла, баккхий Ӏеламчу нах бохуш ду иза. ТӀаккха иза, и ахь бохуш долуш дерг стаг шена, Ӏилмул гӀайби олу цунах, къайлаха долуш дерг хууш ву ша бохуш волу стаганна тӀе куфрун цунна догӀуш хиларра, иза цхьа а къайлаха долуш долу хӀума дац иза, дуй, и массарна а вайна хууш ду. ХӀунда аьлча АллахӀа Къуръан чохь: «Къул ла яӀламу ман фис-самавати вал ардил гӀайба иллаллахӀ», боху. АллахӀ воцург ахь ала, Ӏилмул гӀайби, къайлаха дерг хууш цхьа а вац боху АллахӀ субхьанаху ва таӀала. Ткъа и керстаналла хӀунда догӀуш ду оцу стагана тӀе? аьлча, оцу АллахӀа къамел цо харц до дела дохуш ду цунна иза тӀе. Шена хаа къайлаха долуш дерг, бохуш, и къайлаха дерг кхайкхош волуш верг, цхьа а шеко яц оцу массо а Ӏеламчу наха а церан барт хилла хӀума ду иза кафир хилар. Амма и хьаьжа шена къайлаха дерг хаа бохуш ца лела, Дала хоуьйтуш ду шена боху цо. Цундела ас хьуна оцу и вахью бохуш долчу дешан маьӀнаш далийра, цуьнан маьӀнашаха, тӀаккха и илхьам дина шена стаг, тӀаккха шена гӀенах кхоьлахь гайтина Дала бохуш и дуьйцуш волуш волу стаг вац, иза хьо кафир ву олуш иштта цунна и билгалдеш, иштта тӀедохьуш дац иза, дуй? Цундела и ала гӀертара со цунах, мелла а вай лардала а деза, и стаг дин чуьра араваккхарха, ТӀаккха бакъдерг дийцича, дуккха а бидӀаташ а ду, стаг дин чуьра аравоккхуш долуш долу бидӀаташ а ду. ТӀаккха кегий долуш долу бидӀаташ а стаг дин чохь Ӏам хуьлу, делахь а иза бидӀат а хуьлу, цо еш йолу Ӏамал ю иза. Цундела, шега вахью а ду, душ, шена къайлаха долуш дерг хууш а ву ша аьлла цхьа, оцу маьӀнангахь цо иштта и къамел динера аьлла, суна ца хезна бакъдерг дийцича, со хьаьжин мурд вац. ТӀаккха масала бахьана дац хӀинца. ТӀаккха суна Къуръан, суннат иза ду-кх вайн массарна а хила дезаш а ду иза, бух а бу иза. ТӀаккха цхьа доцург адаманна тӀекхоллар иза, и стаг вайна ца везарх, иза мегар долуш дац, вайн бусулбачу нахана. Вай и цхьа доцург тӀе а кхоьллина, и харц ван ца оьшуш стаг, вай Къуръан ду, суннат ду, оцу Къуръан, суннат цийна харц волуш верг, и вайна мел дукха везаш велахь а, и стаг харц а ву, Къуръан, суннато харц веш велахь. И вайна, везаш воццушехь, и Къуръан, суннато бакъвеш велахь, тӀаккха и стаг бакъ а ву. Цундела и хӀинца ахь бохуш дерг, и цхьа къайлаха хӀума дац, и шена къайлаха долуш дерг хаа бохуш волу стаганна керстанал тӀедогӀуш хилар и къайлаха дац. Валлаху аӀлам. Ас кхин цхьаъ дона, хӀу иза уточнение йийрира ас дона хӀинца, ахь аьллачунах юха а дона. Бусулба нах нийса кхийта ца кхийта там бу дона. Суна ца хаьа, валлахи, ахь цхьа тамашийна, дуьйцу ахь дона, Абу Малик, хьан кхетамах тӀаьхьа ца кхуьу со дона до конца. Оцу саго суна къайлаха дерг хаьа аларий, цо къайлаха дерг суна Аллахо хьадиллина аларий, и цхьа куфр ду и. Цхьа а башхалла яц цу юкъахь. Цо нагахь санна Аллахо суна хӀара хьадоьллуш ду, суна, масала, къематде маца хир ду хьадиллина Аллахо, цо бахахь куфр дина цо. Цо нагахь санна дона суна Аллахо ца диллина, без его воли хиъна суна и бахахь, цхьа куфр ду оцу саго динарг дона, цхьа а башхалла яц цу юкъахь. Ахь хӀинца аьллачунах дона, может, это имел в виду, суна ца хаьа дона, нах нийса кхийтар бац. Потому что звучало так, как будто бы дона, цо Аллахо суна хӀара хьадиллина бохуш хилча, и куфр доцуш санна. Ас хӀинца вуьйцург Кунта-Хьаьжа кхин верг вац, нах шаьш хадор бу мах дона. Цо аьлларг дона, куфр дара, дацара дона, иза ара воккха ца воккха, иза нехан дона, шен барам бу иза дона. Амма и санна долу хӀума, и убеждение, и куфр хилар дона, иза вай мохь тоьхна дӀаала дезаш ду иза. Цхьа а тайпа дона, шалхо хила йиш йолуш яц оцу юкъахь дона, абсолютно хьийзадан йиш йолуш хӀумаш дац уьш. Можно я скажу кое-что? Слышно? Хаттар дара сан. Собар делахь, собар делахь, сан ваша долуьйтур ду. Можно я скажу? Вот вопрос был, куфр мутаватиром делать куфр или считать человека мусульманином таватуром. Изначально термин мутаватир, таватур — это термин, научный термин, и он используется в науке хадисоведения, мусталахь аль-хадис. И если кто-то руководствуется этим термином, или он сам должен являться научным работником, или он должен ссылаться на какую-то научную работу. И вот, например, Тумсо, вот тебе вот такой вопрос будет, когда ты пользуешься этим словом мутаватир, то, что, например, мутаватиром пришло, что он сказал такое или он не сказал такое, вот ты на что ссылаешься, это вопрос. Во-вторых, есть такое правило в исламском праве, и если меня поправят Морс и Абдуль-Малик, Абу Малик, есть правило, которое гласит: «Аль-хукму аля шайин фаръун ан тасаввурихи». То есть то или иное умозаключение или вердикт — это ветка от представления той или иной вещи. То есть сначала, чтобы вынести на что-то хукм, надо иметь полноценное представление. Судя по скудному материалу, который у нас, исторический материал, не говоря о другом материале, у нас мало на что ссылаться, допустим, о этой исторической фигуре, как, например, Кунта-Хаджи. В основном учёные, даже когда они порицают или критикуют работу учёных, они ссылаются на ихние работы. У Кунта-Хаджи нет каких-то работ, на которые можно опираться и утверждать, что он что-то сказал или что-то не сказал. И также с учётом того, что во время колонизации было очень сильно исчерпаны все ресурсы и были уничтожены все рукописи, и всё, мало осталось информации. И это второй момент, связанный с тем, чтобы выносить то, что недостаточно у нас материала, чтобы сложилось полноценное представление, чтобы умозаключение какое-то сделать с этим. А третий момент. Аллах в Коране говорит: «يا أيها الذين آمنوا», о верующие, «إن جاءكم فاسق», если к вам пришёл нечестивец, «بنبإ», с какой-то вестью, проверьте это, «فتبينوا», проверьте это. На сегодня мало того, что нечестивец, мы знаем, что это откровенные колонизаторы, они, например, пишут, и на ихние источники ссылаемся мы сегодня. Как можно их брать за основу, чтобы выносить какой-то вердикт? Ну, например, то, что Морс упомянул, что слова из Наура, да, которые были арабским языком изложены, это, да, это серьёзно можно как документ считать, и который подлежит критическому анализу. И мы видим, что там даже если содержание этого документа, он, как нам Морс довёл, что там даже Изнаур говорил, что он даже не знает, откуда зикр появился. Когда его спросили, учил ли вас Кунта-Хаджи этому или нет, он сказал: «Я не знаю даже, откуда и это появилось». То есть это всё подлежит критическому анализу с учётом скудности материала. Материала нету. И в конце, что я хотел сказать о куфре. Куфр, он бывает теологическим куфром, такфиром, то есть, и правовым такфиром. Теологический такфир, каждый верующий имеет на него право. Например, до Тумсо дошла информация, что, например, Кунта-Хаджи сказал какую-то вещь, которая выводит его из ислама. В тот же момент он имеет право посчитать это дело выводящим его, и что этот человек совершает куфр. Но это не значит, что правовой вердикт у Кунта-Хаджи будет такфир. Почему? Потому что, во-первых, такой вердикт выносит судья шариатский или большой учёный, муджтахид. Это во-первых. Во-вторых, при вынесении такфира будут учитываться многие нюансы. Их называют мавани и шурут. Есть условия, которые только в соответствии с которыми можно вынести такфир. А также есть нюансы, которые учитываются, которые препятствуют тому, чтобы выносить такфир. И в заключение, что хотел бы сказать. Вот то, что, допустим, даже Тумсо, у него есть, на что он ссылается, что да, мутаватиром пришло, допустим, ради аргумента, мутаватиром пришло, что Кунта-Хаджи сказал, что «أوحي إلي», например, он сказал: «Мне снизошло», допустим, он это скажет. Даже в таком случае мы не сможем вынести такфир Кунта-Хаджи. Знаешь почему? Потому что, вот как сейчас Абу Малик разъяснил, у этого слова вахьи больше, чем одно значение. И как мы сможем узнать, что именно это значение подразумевал? Даже Ибн Таймия, когда он дискутировал со своими оппонентами, он всегда говорил: «Не принимайте сразу ихние слова и не отвергайте слова, а делайте тафсиль, то есть разбирайте ихние слова. Что ты имел в виду под этим словом и термином?» Сегодня у нас не видится такой возможность, что мы можем это проделать, например, со словами Кунта-Хаджи, даже если это пришло бы мутаватиром, ради аргумента сказать, чтобы, а что он имел в виду этими словами? То есть, опять-таки, что в правовом поле считать или вынести правовой такфир, во-первых, там это огромная процессуальная работа должна быть проделана, должен быть материал, а в теологическом плане это уже каждый мусульманин имеет на это право. Если До Тумсо эта информация дошла, и, ну, не Тумсо, любого мусульманина информация дошла, и он посчитал этот источник как бы достойным для того, чтобы полагаться на него, он просто перед Аллахом ответит, почему он посчитал этот источник достоверным и почему он взял на себя посчитать человека как бы неверующим. Это в общем хотел я сказать. Джазакаллах, что послушали. Брат, можно я тебе вопрос задам? То, собар де, Ахмад. Тумсо, тебе тогда слово. Ответь на вопрос Абу Мухаммада и прокомментируй, скорее всего, последнее. Ну, я сужу, что это игра слов. Если бы до нас дошло бы только вот это вот, вот эти два слова, я получил вахи и больше ничего, то да, ты мог бы там толковать это в хорошую сторону. Но когда за этими словами тебе приходят целые кучи нововведений, которые по сегодняшний день практикуются, и все они приводились вот так, что это мне внушено от Аллаха, то это уже явно понятно, ну, о каком вахе там идет речь. Поэтому, ну, конечно, не, я ничего из того, что он сказал, вообще близко не принимаю. Ну, смотри, основа, Ладно, что Абу Мухаммад, собар де, по поводу вопроса мутаватира ответь ему. Опять-таки, это тоже чисто попытка придраться к термину. Понятно, о чем мы сейчас говорим. Понятно, что полноценный мутаватир, там, в одном поколении должно быть минимум четыре человека. Здесь между нами и Кунта Хаджи нет четырех поколений, ну, четыре поколения, по-моему, как раз, да, чуть больше. Шесть, может быть. Понятно, что мы не говорим о полноценном мутаватире. Мы просто применили этот термин, чтобы было понятно, что речь идет о том, что мы вообще о нем узнали из многочисленных передатчиков, вот этих вот историй, которые нам передаются, и их очень много. Поэтому мы судим, что этот человек действительно был, так как у нас есть очень много информации о нем. Чисто, чтобы вот это вот, как бы, вот это вот, чтобы не объяснять вот это все, мы сказали мутаватир. Это не значит, что теперь полноценно, как вот в хадисе, это нужно там применять. Это нужно применять, и тут надо понимать, что мутаватир, когда мы говорим, первая цепочка идет это от его учеников. И в первую очередь, значит, они это передали и не порицали это, и приняли. Хорошо, хорошо. И автоматически они должны тоже стать У меня вопрос, Тумсо. У меня вот Давайте, Абу Малику, давайте и этому брату это вопрос. Вот именно вот так это должно быть. Вот это, вот я как Тумсо примерно придерживаюсь такого мнения. Вот я сегодня услышал, последователь тариката от Кунта Хаджи передает какую-то вещь, которая выводит из ислама. И автоматически по цепочке это должно в первую очередь, его ученики должны были передать это. То есть, если Абу Мухаммад, можно вопрос задать? Подожди, брат. Позвольте, я хотел бы Тумсо задать вопрос. Смотри, Тумсо, среди ученых всегда в любом разногласии озвучивается такую вещь, тамаратуль хиляф говорят, плоды разногласий. То есть в данном случае какие плоды в себе несет именно этот вопрос и разногласие в этом вопросе? Что мы из этого можем Это не предмет нашего сегодняшнего разговора. Уходить от темы. Бисмилля. Я имею в виду то, что, допустим, если твоя точка зрения, она, вот твоя точка зрения, она, например, правильная, какие плоды для нас несут? Я говорю, это не предмет нашего сейчас разговора. Давайте не уходить от темы. Если ты уйдешь, то и другой уйдет. Не-не, я не ухожу. Я наоборот хочу понять, почему Тумсо именно хочет именно в этой теме разобраться, я считаю, потому это что архиважно. Ну да, я тоже так считаю. Это корень, это сегодня, это очень важно. Но я именно это говорю, я-то это и понимаю. То есть ты видишь, что от этого вопроса зависит именно политическая составляющая там и не только, да, вот ты мог бы это озвучить, что, как ты видишь это? Не, я же поэтому, это не предмет сейчас разговора, не уходим мы. Давайте не будем сейчас об этом. Абу Мухаммад, Абу Малик, аздан чхаттара. Со ворос, тема тӀехула соьга далитеш вопрос. Эвер, хьо вари, хӀинца вистхиларг? У меня один вопрос был к этому, к Абу Мухаммаду, если можно, я вопрос задал касаемо теологии и касаемо опускания хукма, да, вот то, что ты поднял вопрос относительно такфира. Да. Вот теологический момент есть, да, есть правовой. Однако этот вопрос, этот момент, он применяется в каком случае? В случае хукма, хукм чем? Наказанием. Конкретно такфир наказанием. Он не применяется в исм, исм боху, опускание на него вот именно имени, кем он является. Понял, да, брат? Также есть такфир. От этого же зависит же всё. А? Да, от этого же и зависит. Просто Так вот, именно об этом речь идёт. Тут нету вообще, тут как бы действительно нет предмета для разговора. Почему? Дальше этот вопрос сам по себе, когда человек говорит, что до него нисходит, мы же все понимаем, о чём речь говорит. И уводить эту тему от конкретики, то есть есть конкретные прямые слова. Если эти слова соответствуют, ну, в смысле, правде, да, то это тут как бы, тут вообще как бы говорить не о чем. А то, что ты говоришь, теология и правовой момент, это касаемо отрубания головы. До худжи или без худжи. Вот такой момент. Эти слова должны передать. Абу Ибрахим. Абу Ибрахим. Скажи, сан секундан собар дайш, хӀара север вац, север, а хьайн хаттар ду элар север. И хаттар север чекхвалийтийша дахинца. Вот этот вопрос продолжение. Абу Малику было, сейчас подключился и Абу Мухаммад. Вот, например, вот смотрите, Кунту Хаджи сказал, вот дословно своими словами я скажу. Например, он принёс этот зикр, да, он принёс этот зикр и сказал, что Всевышний почтил именно нас этим зикром. И он ниспослал мне этот зикр. А зикр, как мы знаем, это ибада. То есть Кунту Хаджи сказал, что ему Всевышний ниспослал ибаду. И вот как по-другому это? Он во сне увидел, сказал или нет? Или же вот кроме пророка, алейхиссалату вассалам, вот после пророчества Мухаммада, алейхиссалату вассалам, кому из людей был ниспослана ибада, именно акт ибады, кроме пророка, алейхиссалату вассалам, на что есть у нас конкретный далил? То есть мы знаем, что все ибады были ниспосланы аятами Корана, фарды, и сунной, и дополнение хадисами. Вот Хаджи сказал, этот Кунту Хаджи сказал, что вот есть новая ибада, это зикр, и Всевышний почтил нас вот этим зикром. И никто иной не получил этот зикр, кроме нас. И ведь он своими словами сказал, если это сказал, кстати, он же своими словами сказал, что Аллах дал ему особые ибады. И как по-другому тут можно понимать? Тут Абу Мухаммад ответил на это, что у этого слова, то есть вахи, есть несколько значений. Вот именно на эти слова какое значение, тоже ответь. Но это надо спросить у Кунта Хаджи, что он имел в виду этими словами, если он это сказал. Разом ответить. Дайте мне, бисмилля, ответить. Вежарий, кхин цхьа а ма эр дара ас, хезаш вуй со, Абу Ибрахим, вистхила йиш юй? Хезаш ву, хезаш ву. Абу Малик, вистхила йиш ю дера, нагахь санна сервер ваьлла-ваьлла. Хьоьга дукха дош. Вайн кхин цхьа а ма хаа деза, и Хьаьжа волу хан яц, иза Нохчийчохь, Дагестанехь, кхечанхьа шарӀ долуш йолу хан хилла шуна иза. Имам Шамил волуш, тӀаккха галдаьлла долуш долу хӀума шарӀехь, шарӀе дуьллуш, оцу деш бу бохуш болу нах бац, цара и шарӀе а виллина, цо деана долуш дерг нийса дац аьлла, шарӀаца шайна догӀуш ца хета иза аьлла, дац иза аьлла, и шарӀе а виллина, иштта и долчу хан чохь хилла ду иза. ТӀаккха корта цара боккхуш хилла, дуьхьал волуш верг, нийса воцуш верг, тӀаккха оцу хен чохь. ТӀаккха и цуьнан Хьаьжа вац, оцо шен да Кишия, тӀаккха тӀеме вахийтина, Муслимин гӀоли хуур ду, и суначул историк хилча, Алла ваха. ШахӀид ву аьлла, йоккха дӀатоьхна, йоккха байракх йолуш хилла ву хӀинццалц, хӀинца тахана дӀа ца тохуьйтуш, дӀатоьхна, схьатоьхна, иштта лаьтташ ю иза, хӀинццалц лаьттина ю иза, да, совет Ӏедал долчу хенахь дуьйна гӀазотехь велла ву хӀара аьлла, Веданахьа оцу гӀазкхашна дуьхьал тӀом беш, гӀазкхаша вен вийна дӀавоьллина ву и. Илсхан-Юрт вала а вина. Цундела ас бохург ма оцу хенахь хӀара ислам дин дезаш, хӀокху дин дуьхьа къа а хьоьгуш, тӀом беш, шайн синош дӀа а луш, тӀаккха дин хьадохуш нах хилла шуна, дац, оцу хенахь хила ма хилли, вайна хаа ма хаьий, ткъа и вен везаш хилча, оцу хенахь цара а вийна хир вара иза, дуй, масала бац, и воцург, и верг. Ве веш вар бохуш, оцу тӀе ма дика иза цхьа конкретный хаттар дечу, я жоп ло, я суна ца лаьа цунна жоп дала ала деза. Малик, ас и хӀума подчеркнуть ма дира кхузахь. ХӀокху нахана и имамат муха хилла, и мел шарӀ долуш хилла хууш ца хилча, уьш кхета а ца кхета кхунах, кхетий хьо? То, что и нагахь санна кхара боххург и дуьйцуш лелаш валахьара, эцу имамо Шамило цара циггахьа цунца дерг къастийна хир дара, и просто и ца кхетар ду и. И цхьа имамат цу подчиниться дерг, да. И хӀун олу цунаха, здесь самое, что интересно, обсуждается элари, бахари, насколько достоверно это и недостоверно, это вообще другой вопрос. Вот и ду кхузахь. По умолчанию, нагахь санна, собар де, Абу Малики, Абу Мухьаммади, Абу Маликс элара шена и бусалба хетар. Абу Мухьаммад, и Кунта-Хьаьжа бусалба хилла аьлла хетий хьуна? Бусалба стаг хеташ вуй? Хьуна бакъдерг дийцича, суна дика даже девза а ца девза и история Кунта-Хьаьжин. Ну, если я просто, смотри, элементарно, человек, который жил в имамате, автоматически, я считаю, что мусульманин был, не говоря о ком-либо. То есть человек жил под сенью правления имамата, мусульманином, то есть там вопросов нет никаких. Муслим, оцу Абу Маликс аьлла долу дешнаш дуй, цу тӀе хӀоьттина ду. Абу Мухаммад, как это, если кто-то живёт в имамате, он автоматом мусульманин, а что там? Абу Мухаммад. Ну, ты понял, что я имею в виду, конечно, я не имею в виду прям сильно. Муслим, Муслим. Там есть, смотри, там есть два общих распространённых мнения. Как бы коротко, если сказать, однозначно, что какое-то разбирательство по шариату было, это вот как бы вот так до нас дошло. И по этому шариату, по этому разбирательству никто его не казнил, в тюрьму не закинул, ничего ему не сделал. Всё. И бусалба ву. Тумсоса кхузахь дуьйцуш долу хӀума, цо шена мнение хетий, то, что он верит, что до него дошло, это его мнение, это мне абсолютно это не важно, не интересно. Это он просто верит, вот он что-то услышал, он это берёт на веру и делает на основе этого шеца выводы. Это вот абсолютно цунца шарка бух буй, вот и ду суна интересно, да. Но я имею в виду, такфир да, ещё и бусалба. Если у Тумсо есть золотая цепочка от Кунта-Хаджи, которая ему приводит эти слова, то он имеет право считать его таковым. Имам Шамиль тоже был суфистом. Я хочу сказать, да, может быть, он, конечно, грубо сейчас высказался, мне неинтересно и так далее, что Тумсо думает. Тумсо не говорит как бы, чтобы это было интересно кому-то. Но здесь в любом случае мнение Тумсо, оно может звучать, как и мнение любого другого. И оценки этому мнению пусть каждый слушатель даёт сам. Вай цхьанна стагана хӀума навязывать еш дац. Понятно, что для кого-то там мнение неприемлемо, оно слабое. Но для меня ваше мнение слабое. Для меня вы аш цхьа бух ца балийна, в принципе, о его исламе. Поэтому, да, ну, мы давайте не будем друг друга как бы емал бан гӀерташ, в глазах других мнений Ӏовдал хетийта гӀерташ, къамел ца деш. ХӀораммо шен мнение дӀаэр ду, а хӀокху чохь, да, 2000 стаг ву, да, цара шаьш харжам бийр бу, на чьей стороне аргументы, да, на чьё мнение более сильное. Цхьа собаре хила деза, да. Вопрос, Муслим, мой вопрос возник после того, как Абу Малик сказал, что Хаджи сказал, что ему Аллах ниспослал зикр. Вот Абу Малик ша элира иза, ас аьлла а дацара иза, хьахийна а дацара. Цо и аьллачул тӀаьхьа, после этого мой вопрос возник, на который до сих пор он не ответил. Ну, цо дуьйцу бохуш ма. Я же со йистхила говорю. Ахмад, он на русском вистхилийта Абрек сен. Деха ца дуьйцу шуна. Бехк ма биллиш наг санна со цхьа хьалха ихнехь. Шун дика хуур ду. Шу кегий ду, шу памяташ дика ю. Пайхамар, алейхиссалату вассалам, хьадис дуй, динехь доцуш долу хӀума юкъадеанарг, иза бидӀат ду, хӀора бидӀат цӀергахь ду аьлла хьадис дуй иштта? Дуй? Абрек, бусалба стага Абрек, цхьа секунда, бехк ма билла. Абрек, валла, ас хьо чекхволуьйтур вара, хьадис дийцина ладугӀа а лаьа, амма А тема уводить до а вай. Не, не, именно оцу теме тӀе вогӀуш ву хьо со, Абу. Оцу теме тӀе вогӀуш ву хьо со. Именно оцу теме тӀе. Теман хьайн хала дац, просто ха дӀайоьду вай тӀаккха. Дела, и ас олу дош ма чӀогӀа новкъа догӀу шуна. Цхьа минот ца аьлла, со вистхуьлу, часами къамел дичи дика ду, со оцу теме тӀе вогӀуш ву. И хьадис долуш дуй, ду. ТӀаккха и керла оцу дине керла хӀума юкъадеанарг дона, цӀерга гӀург хилар бергло и оцу хьадисо гойтуш ерг ю. И милла велахь, со велахь, Ӏийса велахь, Салман велахь, Муса велахь, Кунта-Хьаьжа велахь, бен дац. ТӀаккха и исламе араваьлчи, ца ваьлчи, вай бусалба дерг чеккхе ялсамане ван гӀертар ю, жоьжахате ца ван гӀертар ю. ТӀаккха керла хӀума юкъадеанарг цӀергахь ву бохуш хилчи, тӀаккха уже дона и исламе велахь, вацахь дона, доьхна ду-кх и керла хӀума юкъа а деана. И юкъадаьккхинчо лелош дерг ду, цунна тӀаьхьахӀиттинчо лелош дерг ду. Аллаху аӀлам. Цунна тӀехь йоккха ответственность. Цунна тӀехь йоккха ответственность ю догӀул тӀе. Ю, хӀа, чӀогӀа вежарий, нийса ду. Но и стаг керст, и стаг гӀур ву аьлла дац цигахь. И ша: «كل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار». Массо а тилар дуй, иза жоьжахатахь ду бохург дуй. ТӀаккха цхьаъ и дара, шозлагӀа цундела, ваша, ас хьалха элира, тӀаккха аша ас теми тӀе дӀавола аьлла, со шозза а сацийра. И нах жоьжахат боьлхуш вайна гуш уьш боллушехьа, иштта Ӏадбита ца беза вай уьш бара ас дуй, вай царна даӀват дан деза, АллахӀ новкъа тӀе кхайкха беза вай уьш, нийса долуш дерг дӀакхайкхо деза, тӀаккха даӀват дан деза ду-кх вай. ТӀаккха вай уьш цӀерга а бохуьйтуш, бита ца беза-кх уьш, вай АллахӀ субхьанаху ва таӀала нисдарна, АллахӀан хастам беш, кхин волуш верг нисван хьажа везаш ду-кх вай, дуй, вай ницкъ ма кхоччу пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. ВаллахӀи, АллахӀан чӀагӀо ма йо ша: «لأن يهدي الله بك رجلا خير لك من حمر النعم», аьлла. АллахӀан чӀагӀо ма йо ша, цхьа стаг хьо бахьана долуш кху ислам динехь нисвалар, я кхетар, цӀечу аьмкалшалла дика ду хьуна аьлла. Иза дуьненан бахам бу, иза буй боккха бахам хилла иза оцу заман чохь. Цундела вай юха, юха, юха и бидӀат долуш дерг нийса ца хилар, дӀа а довзуьйтуш, дӀа а кхайкхош вай вовзуш волчун, везаш волчун, гергарчун, вешина, йишина, массарна а иза дӀакхайкхо хьовса деза вай, да, хаза гӀиллакх цӀийний, хаза дуй, къийса а ца луш, шу кафирш ду, шу мунафикъаш ду баьхча ма, тӀаккха и дӀакхайкхош вуьйш ву тахана. Аха, иза вуьйш ву, Дала мукъ лахь, шахӀид. Абу Ибрахим, тумсо хаттар ду. Вежарий, аш цхьа зима со вистхилийча, со хӀинца дукха луьйр вац шуна, тӀаккха цо аравер ву. Аш вистхуьлуьйтуш ца хилча, Абу ГӀалица элира, суна чӀогӀа, вежарий, цхьа Къуръан доьшуш волуш со, я Къуръан, пайхамар хьадис доьшуш волуш, ас цхьамма юкъа а яьккхина хадийча, суна, валлахӀи, сайн къамел хадийча, суна чӀогӀа хӀумма а ца хета, аш хӀу аьлчий соьга. Делахь а, Къуръанний, пайхамар хьадис аш хадийча, иза чӀогӀа дика ца хуьлу, вежарий, дац. ТӀаккха Абу Малик. Низамхой бу, оцу низамхочо, хӀан-хӀа, и къамел ма де хӀо чохь аьлча, со Ӏад Ӏийр ву, дуй. Цундела, иза теманах лаьцна ду ас дуьйцуш долуш дерг, дуй, Абу ИбрахӀим. Оцу теманах ма дай иза, дуй. Абу Малик, просто гой хьуна, ас эр дац дера хӀокху чохь, дин ма дийца эр дац ас, я хьадис ма дийца, я Къуръан ма деша, ас эр ма дац иза, цунна хаа вайн. Но гой хьуна, хӀара сага а вара, по этой теме хаттар дара сан, ахьа, хӀинца, по этой теме дум багӀи, ну, уже цхьа призыв еш ву, как бы, иштта, иштта хила деза аьлла. А людям как бы интересно задать вопросы, цундела они говорят, хаттар дайтан, хӀокху чу яздеш бу соьга лички чу, валлахӀи, дукха нах бу, хьо меттехь массарна а шен-шен дош далийта а лаьа, шу кхо-виъ саг бен аша вистхуьлуьйтуш вац бохуш, реза боцу нах бу, тӀаккха вай цхьа иштта, как бы, цхьа вопрос-ответ иштта болх ца бан, Абу Малик, валлахӀи, ца тоьар хана ар чата, дукха нах бу, кхета веза со ваша. Мегаш ду, мегаш ду, Абу ИбрахӀим, вай Дала мукъ лахь. Низам лардийр ду, иншааллахӀ. 4,5 часа, ну, вистхуьлуш ваьлла, шу ладоьгӀуш Ӏаш хьуна, со цхьа доцца дийцийша хӀума, шу дика дай. Эде, хьайн вопрос ло хьо нагахь санна цхьа хаттар дан гӀерташ велахь. Абу ИбрахӀим, со вара хаттар долуш. Абу Малик, Илхьам цийни хьаьжас шен Дала зукр делла аьлча, и бахьана долуш тӀе керстанал догӀу хьажийна, и ду тумсоса, и дӀаала хьийзош дерг дуккхин дуьйна тӀе. Илхьам цийни шега хьаьжас зукр делла аьлла нахе и бидӀат дайтина. И бахьана долуш цунна тӀе керстанал догӀий, доцца хаттар ду. Дац хатта, и Тумсос боху дуй те? Оцунна жоп делира ас ваша цунна. Тумсо, жоп делира ас оцунна. Абу Ибрахим, со йистхила мега варий? Русском йистхила. Ахьмад, вала, хьайн хала дацахь да, ахь цхьаъ дуьйцуш хилчара, гӀазкхийн маттахь алийтахьа шаьш ца кхета бохуш бу окхахь цхьацца болу нах, вала, со-м кхета хьоьга, бакъдерг дийцича, суна проблема яц, суна гӀалгӀай маттахь кхета. Мега. Аса, мега, аса, али. Дальше палец хочешь. Насчёт вот этого Ильхам, вахий, через вахий получил этот зикр, я хотел. Насчёт этой темы я хотел бы сказать, что в первую очередь это должно прийти, вот у меня вопрос к Абу Мухаммаду и Абу Малику. Ведь цепочка, вот эта золотая цепочка, она же должна быть через его учеников непосредственно. От его учеников, от его учеников. Не кто-то там сегодня, который или 20 лет назад, или 30 лет назад жили, а вот непосредственно тот же вот этот Ауд, Бати, Алибек Хаджи, там и другие, вот этот Гихинский, вот эти все его, которые известные, записанные и зафиксированные его ученики. Это подобно тому, как сегодня, когда салафиты и ашариты оспаривают, на каком манхаджи был Ибн Аббас, рахималлах, то у Ибн Аббаса же нету зафиксированных каких-то трудов, но сразу же мы начинаем ссылаться на его учеников, Катада, Муджахид и потом Табари тафсир. Мы же ссылаемся на эту цепочку и вот ихний, вот то, что они передали. И подобно тому, вот сегодня, если выносить вердикт или какое-то заключение, умозаключение на Кунта-Хаджи, говорить, что сказал ли он вот такие слова или не сказал, то в первую очередь это его ученики должны были принести. То непосредственно это ответственность на его учениках ложится тоже. И плюс, вот как здесь было упомянуто, это в самом начале мы сказали, я тоже это сказал, что вот это шариатское разбирательство с имамом Шамилем было у Кунта-Хаджи, и его не обвинили в этом куфре. Ему запретили, да, ему сказали уехать, и он уехал. Но если он был бы явным, вот это, как говорится здесь, однозначно куфр, то однозначно наш имам Шамиль должен был вынести ему этот вердикт. Получается, имам Шамиль тоже ему этот вердикт не вынес. И самое главное, когда Абу Малик начал здесь говорить, здесь сказал вот такую правильную вещь, и это то, что мы должны стараться в ислам втянуть людей, а не выводить. А у нас получается принцип как можно больше вывести людей из ислама. А насчет, ладно, это много вопросов. Вот этот вопрос у меня насчет учеников, вот эта цепочка, она должна вот быть ответственностью на его учениках. Это же они должны были услышать и понести это как бы людям. Иза хаттар дара сан. Ахьмад, и хьаьнга хоттуш ду? Абу Малик, Абу Мухаммад, шуьга дакъа, что вот эта цепочка, достоверность саго хьаэцаш хилча, если человек говорит, хочет принять как достоверность то, что сегодня распространяется от имени Кунта-Хаджи, то в первую очередь это должно касаться его учеников, ведь так? Цуьнан ученикаш бу аьлла цхьа иштта цуьнан мурдаш хилар доцург дац, цхьа ученикаш бара цуьнан аьлла иштта хӀума ца хезна суна дац, цхьа воккха хьажи муршид хиллера олий, иштта и алар, муршид бохург, иза оцу и устазо кхиош волуш верг, даиманна цунна уллехь хуьлуш. ТӀаккха цо шен болх шега дӀалуш хилларш, иштта тӀаккха беш ву верг, кхин верг, иштта воккха хьажи уллехь хилла иза, амма цхьа хьажи хӀинца хӀара цуьнан ученик хилла ву аьлла, иштта ца хаьа суна, уьш цуьнан мурдаш хилар доцург дуй. Иштта. Ну, уьш мурдаш бу-кх уьш, цуьнан ученикаш, цуьнан мурдаш бу-кх уьш, уьш гӀорбен нах бу-кх уьш, которые сегодня авторитетные люди, тот же Оут, тот же Алимбек Хаджи, это авторитетные люди нохчийн къоман, бусалба динца, которые под сомнение ихняя принадлежность к исламу не ставится. Это люди, которые непосредственно видели этого Кунта Хаджи, с ним общались и как бы приняли его тарикат, которые считают себя именно от него последователем, может, не его тарикат, но именно Кадири тарикат принес Кунта Хаджи на Кавказ. И вот этот Кадири тарикат, они считают себя последователями именно от него, взяли вот этот Кадири тарикат. То есть эти слова, которые он говорит тогда, они должны были принять от него. То есть он именно, если вот так это проповедовал, что он получил это от Аллаха, то они должны же были это слышать, я говорю. Вай, и цара, цо шена иза, Дала и хазна хьайиллира шена, цу чуьра ша хьаийцира бохуш, иштта хьадохуш ду-кх иза наха дуьйцуш. Нах, да, и дуьйцуш да, тахана нах, да, да. Элира аса, Ахьмад, дац. Цуьнан дейиш яц, иза цунна гина ву Хьажа. А хӀокхунний а, оцу стагний, и тхуна дийцина волуш волчунний а, оцу Хьажиний юккъехь цуьнан цхьа дейиш бен йоцуша, оццул уллера хуьлуш ву-кх иза. И йоцуриг а кхин нах ма гиний цунна и дуьйцуш болуш берш. Цхьа стаг юкъахь волуш дуй. Цундела кхин дукха цхьа чӀогӀа гена доцуша, цара дийцина долуш долу хӀума ша ду уьш, ткъа и суфизм яц, иза цу тӀехь хилла ву-кх иза, дац, и суфизм вай. ТӀарикъат, къадари тӀарикъат олуш дерг оцу чу деанарг ву иза, тӀаккха важа бисина болуш берш накъшбанди хилла, вай хӀинца нохчийчу, гӀалгӀайчохь къадари накъшбанди тӀарикъат ду, тӀаккха кхидӀа вай дехьа девлчу Дагестанехь шазилия олуш дерг ду, тӀаккха ша иштта маситта а ду кхин тӀарикъат, и вай долчу агӀор и кхоъ бен дац, вуьшта кхин ша тиджания олуш, рифаӀия олуш, иштта кхин тайп-тайпана ду уьш, цара лелош, иштта, ша дерриге бидӀат ду-кх иза, дуй, ша дерриг бидӀат ду-кх, амма и стагга цо иза дин чуьра араваккхар, ца ваккхар, иза Ӏеламчу нахехь дитина, и тӀарикъат лелош болчу нахана, царна вай даӀват дина, Делан дине уьш кхайкхича, иза чӀогӀа нийса некъ, дика некъ бу-кх иза, дуй. Ткъа уьш вай нах бу уьш, вай къоман нах бу уьш, и царна даӀват дар дуй. Ткъа Дала Къуръан чохь ма-аллара: «УдӀу ила сабили роббика бил хьикмати вал мавӀизатил хьасана ва джадилхум биллати хӀия ахьсан». ТӀаккха АллахӀан новкъа тӀе кхайкхахь уьш хьикматций, хьекъалций вай даӀват дан, царна дичахьана, вай я цу юккъехь лела а лелла, и кхетам болуш хила ма дай, Дала вайх къинхетам бина. Иштта царах къинхетам бар доьхуш, царна вай цхьа нийса новкъа тӀе а кхойкхуш уьш, и некъ вай дӀахьудеш, дӀакховдийчхьана Дала мукъалахь герга ду-кх АллахӀ субхьанаху ва таӀала уьш нисбан. Цхьа вай хӀокху чохь чӀогӀа дукха хан хӀинца, шуна иза чӀогӀа цхьа важно хета шуна иза. И иштта цхьа чӀогӀа дийццал и важно ду аьлла хеташ вац со иза, дуй, хӀунда аьлча вайн массарна а и нийса доций хӀокху чохь хууш бу ша верриге а. ТӀаккха вай иза, и нах, оцу некъа тӀехь болу нах уьш нисбан хӀун къахьоьгур дара те вай, муха, хӀун Ӏалашо хила еза те вай, хьежамаш муха хила беза те вай аьлла, иштта цу тӀехь болх бан беза аьлла хета суна дуккха а. Делахь история язъеш вай. Ниста, яха, в первую очередь, вайгара нийса хьокху еза вай. Абу Малик, хаттар ду, Ахьмад, цхьа вистхилийта, дуккха хан ю со гӀолла хьалха хаттар дан лууш. Вистхила, вистхила. Дела реза хуьлда. Абу Малик, вай хӀара хӀума дуьйцу масийтта шо хан ю, дуьйцу. Тахана кхолладелчу хьолехь важный дац элира ахьа. Суна важный хетара, хӀунда хета аьлча, хӀокхунах цхьа нахана зулам долий, оцу зуламах юха кегий нах дӀа а кхуьйсуш, оцу тӀехула нахана цунах бохамаш хуьлу, хӀунда хуьлу, оцу динехь болуш болу нисса кхетам ца хилара, вай цӀахь долуш долу вай и тӀарикъат болх, и болх, и ца бовзар бахьана долуш, кегий нах гуттар цхьа крайний агӀо, радикальный агӀо а лоций, гӀиллакхах а бухий, гӀуллакхах а бухий, баккхийчу нахаца долуш долу лерам тӀера дӀа а долий, и «УдӀу ила сабили раббика вал мавӀизати бил хьикмати» оцу тӀера дӀа а долий, бӀостанехьа а доьрзий дуй, наха а, адамийн юкъаметтигаш телха. ТӀаккха оцунах доккха зулам хуьлу, нах дӀабигар хуьлу, байар хуьлу. ТӀаккха оцу наха и дӀакхачийна, оцу вай нохчийн къомах къа а хетана, цара царна и юкъаметтиг лело. Хаза цхьана агӀо кхачо мегар дац и. ТӀе таӀадой такфир ца деш оцу нахана. Вай къомах ма бу и нах, вай къомах дуьйхьа хьуна, бӀешерашкахь халонаш лайна. Шайга и дин муха кхаьчна, шайга хьан ма кхаччара дуьйхьа хьуна леладина. ХӀокху Кавказехь цхьа паччахь, цхьа республика йицахь, кхин а дӀала Кабарди-Балкари, кхин а, кхин а и тӀарикъаташ дуьйхьа хьуна, хилаза йолуш йолу республикаш вайн гондахь йолу кхин а, кхин а хьажахь, гӀийла ду хьуна церан гӀийлаш, хьелаш, хӀунда аьлча вай мюридизми, и идеологический, и политический, и хӀума вай цхьана дӀадаьхьна ду иза, уьш ца хилла, вай йиш а ца хилла. И дин шайга хьа ма кхаччара лелийна цара, дуй. Тахана бакъдерг хууш бу мах тахана, нийса дерг хууш ду, Къуръан, суннат, хьаэца шорта меттиг ю. Оцу чу а хьовсуш, собаре а хуьлуш, шайн дин а Ӏамош. Тахана а хьа ма ца оьцу вай. ХӀара Къуръан хедош Ӏаш ду вай, историк ву аьлларг ца оьцу вай, я Ӏелам стаг аьлларг ца оьцу, и-м хьан мнение яра, и-м хьайн хеттарг дуьйцура ахьа ма олий. Вай, мы не прислушиваемся ни к историкам, ни к учёным, ни к тӀолимам, ни к кому. Дуй, и ду вай гӀалат. Шайна хьехар хьехам беш стаге ла а дугӀу, хуучуьнга, воккхачуьнга, кхетам болчуьнга вай ладугӀуш ца хилахь, ваьш Ӏина гӀур ду вай, вай къоман барт хир бац. Къоман барт хин болу агӀо лаха, и бакъдерг ма, оцу массо а метте дац, иштта чудетташ ду, и зе пайде дуста а дуьстина. Хьан хьоле хьажа а хьажина, хьайн ницкъе хьажа а хьажина деш ду и къамел, дуй. Тахана аша тӀе а таӀе, Киши-Хьаьжа, цхьа хӀун яхьа дина, ву дӀаяккха хӀун аша, валлахӀи, биллахӀи, таллахӀи, къамел деш волу саг чӀогӀа харц ма ву шу. Цунна я дин ма ца дойзу, цунна я нохчалла а ма ца еза, цунна я тӀарикъат ма ца дойзу. Дела реза хуьлда, и бахьа ас, Абу Малик, хӀун аьлла хета хьуна, иштта муха дан деза аьлла хета хьуна и къамел? АллахӀ реза хуьлда хьуна, Абу Халид. Абу Али, чӀогӀа нийса хета суна ахь бохург, дика ду. ЧӀогӀа нийса а ду. Иза цара уьш цхьа оьгӀаз гӀур болуш долчу хӀума а ца дуьйцуш дан дезаш ду-кх и даӀват долчу хенахь. ТӀаккха вай даӀват деш болу вежаршна а хууш ду иза. И цундела, ахь ма-аллара, ахь чӀогӀа дика а эли, вай нах бу уьш, вай къоман нах бу, тӀаккха вай къоман нах хиларх терра вай гергара нах бу уьш, тӀаккха царна уьш а нисбан, уьш а оцу вай бидӀатта иза ша нийса ца хилар, дика ца хиларх терра, и довзийта дезаш ду-кх царна. Суна хетарехь, вай къам а чӀогӀа нийсонна тӀедоьрзур долуш, вай нохчий, гӀалгӀай буьйцу ас, вай нах аьлча. Вай нийсо езаш цхьа вай дегӀ чу диллина ду аьлла хеташ ву со, и нийсо вайца ю аьлла дуй. ХӀунда аьлча, цхьа вай цкъа а цхьа пайда боцуш волу стеге бен цкъа а хилла дац, цхьа стаг охьатаӀош, цхьа охьатаӀо гӀерташ, цхьа ша харц волушшехь, шен долуш долу хӀума цхьа тӀедаккха гӀерташ, и хӀума. Вайн цхьа нийсо евзинчул тӀаьхьа, хьуна дуьхьал ваьлларг 1000 стаг велахь, оцу нийсонна тӀаьхьа а хӀоьттий дӀадоьлхуш нах ду вай. Цундела и нийсо йовзийтичхьана, Дала мукъалахь, АллахӀ субхьанаху ва таӀала цхьа дика агӀо бийр бу-кх цунах. Ткъа и хӀинца и хьаж вуьйцуш вай хилчи, иза оцу цуьнан шен дега шега гӀазоте гӀо аьлла, жихӀаде вахийтина иза дац, АллахӀан новкъа тӀехь дӀакхелхина-кх иза, Киши баьккхина ас дуй, масала. Ткъа иштта и санна долуш долу хӀумаш дац, и дийца деза, и хаийта, дӀахаийта деза иза, цхьаммо дуьйцуш дац иза, дац Киши гӀазкхаша вийний. Нохчаша вийна ма вац иза. ГӀазкхаша вийна, уьш хила безаш бу вай мостагӀий дуй. ТӀаккха даиманна а вай къам хӀаллакдина. ТӀаккха даиман вай дайа а дайина. ТӀаккха вай Сибрех дахийтина, цул хьалха байа а байина болуш болу уьш бу вай мостагӀий. Вай бух, вай мостагӀий бух а гӀазкхий бу. ТӀаккха вай бусулба хилар бахьана долуш ю церца вай ца дезар. Ткъа уьш даиманна мух лелийна вайца и мостагӀалла, вай дин, вай дитталц лелор долуш ду-кх цара. Дала Къуръан чохь: «ولا يزالون يقاتلونكم حتى يردوكم عن دينكم إن استطاعوا». Даиманна шуьца тӀом бийр бу цара, шу шайн динах юхадаххалц. Дала Къуръан чохь: «ولن ترضى عنك اليهود ولا النصارى حتى تتبع ملتهم». Хьо шайн миллатан, шайн некъан хьо тӀехь ваззалц хьуна реза хилане хир бац уьш. Керста дин долуш болу наххий, тӀаккха жуьгтийн дин долуш болу наххий. Церан болх бу и, вай декъар церан болх ма бай. Цундела, тӀаккха вай декъа а ца доькъуьйтуш, вай гӀарт даьлла цхьаъ хилла, бусулба а хилла, тӀаккха вай дӀахӀиттичхьана, тӀаккха Дала мукъалахь лур бу-кх вайна АллахӀ субхьанаху ва таӀала, толам лур бу вайна, тӀаккха ша дерриге дика а хир ду. И ният хила деза-кх вай, дац? Ният мукъа а хила деза-кх вай, вай цхьаъ хила, вай йозуш йоцуш пачхьалкх йолуш, оцу пачхьалкх чохь ислам дин долуш, и ойла а йоцуш вехаш волу стаг, иза эрна вахар ду-кх цуьнниг. Цунна каш гӀоле ду-кх тахана дуьнен чохь вехачун. Иштта и кхетам хила безаш хиларра, вай тӀекхуьуш болчу кегийчарна дӀабовзийта а беза вай, дӀахаийта а деза вай, хӀокху дуьнен чохь вай йолуш йолу Ӏалашо хӀун ю, хӀокху АллахӀ субхьанаху ва таӀала вай хӀокху дуьнен чу вай хӀунда даьхна ду? Шена Ӏибадат дан, тӀаккха шен динна кху лаьтта букъа тӀехь иза дӀахӀоттадан, дӀакхайкхадан, и ю вай Ӏалашо. Вай тахана коьрта йолуш йолу Ӏалашо, вай мохк паргӀат болуш, цу чохь ислам дин долуш, и Ӏалашо ю. Цул тӀаьхьа кху дуьнен чохь ислам дин толадар, даржадар, тӀаккха ислам дин тӀехь къахьегалла хила езаш ю вай Ӏалашо аьлла, кегийчарна иштта долуш долу хӀума дӀа а довзуьйтуш, тӀаккха вай баккъалла а волуш волу мостагӀа иза керста хилар. Иштта и белхаш бу беза, иза со дукха луьйш хир ву, вежарий, дац дӀа аша саца ала, саца ца хаьа суна, аша дистхила шу, Абу. Ас цхьа хаттар дийр дара Абу Халидига, дан лаьара суна. Абу Халид, ахьа хӀинца аьллачунах цхьа жимма суна пояснение е. И цхьа гӀиллакхах бохуш берш, и гӀиллакхах вогӀар, это хӀун ду иза? Именно цхьа сий тӀе кхийда волавалар ду иза, это цхьа оьзда болчу мотт леба болабалар бохург ду хьан иза? Баккхий нахана, церан иза, хӀинца хьаьжжина и бохуш, и дуй ахь цига чудуьллуш дерг? Или же цхьа любой порицание, критика ю ахь цу къе яххош? Вежарий, ассаламу алейкум. Соьгара кхаьчна. Джамбулат, Абу Халид, ва алейкум салам, жоп далийта лаза. Абу Халид, хезаш вац? Хезаш вац, юкъа вогӀу. ХӀинца хезий со? И муридаш бийцарехь бовзуш бац вайн, суна, со цу юкъахь хиларехь иштта чу хир бу кху чохь. Абу Малик ву. Иза Ичкери йолуш дуьйна, тӀом боьдуш болуш дуьйна да бах вай. И Фатхь, Дала декъала войла цунах, цу Фатхьи къамел муха дара вайн хаьа вайн, цо баккхийчаьрга доӀа хӀотта муха кхачадора хаьа вайн. Ша воккха волуш ша, шегахь Ӏилма долуш ша, оцу баккхийчу наха цунах хьехаме ла а дехна, ву цунна юххе Ӏийна, ву сосан кху чохь кхиъ. Цуьнца дакъа лаьцнарш хир бу. Оцо муха кхачадора, мел хаза къамел дара цо. А цу хенан заман чохь вежарий бара вайн. Изза вай йийцина и брошюраш ярий, и брошюраший кассеташ бен цу хенахь ладогӀа кхин хӀума а яцара. Хезаш ву иза, суна хезаш вац, Абу Халид. Юха и кассета а, брошюра а ла а духий, аса кхиболчо а дийца там цхьаболчара, оцу баккхийчаьрца, оцу маьждиг чохь болчаьрца дукхачара лерам ца лелабора. Дин къовса хаа а ца хууш, гӀиллакхах а бухий, гӀуллакхах а бухий, охьа хьалагӀатта ца везий, охьа иштта кхетамаш бара-кх дона, дин ца дуьйш. Ца боху дера аса-м. Хьо и дин къовса хьоьгахь Ӏилма а далахь, оцу дин къовсуш охьахаа цу баккхийчаьрца лело деза адабаш хьуна довза а довзахь, гӀиллакх, гӀуллакх, и къовсам дӀабахьа а баккхийчу нахаца, Ӏеламчу стагца охьахиъча, воккхачу стагца охьахиъча, уггар хьалха лело деза гӀиллакх хьуна хаахь. Хьуна и Ӏилма дӀакхачо а хаахь, зе-пайде дуста а дуьстина ала мегар ду я мегар дац хӀокху меттехь, иза а хьуна хаахь, тӀаккха парицат вийр ву-кх ахь иза. Вийр ву, ва ма веззара, цу воккхачу стеган сий тӀе а ца кхойкхуш, гӀиллакхах а ца вуш, цунна дӀанисде, дӀакхачо хьожур ву хьо и бакъо. Дера дац тахана вай санна тӀе а теӀош, кийча дӀаяккха хьуна яздинарг. ДӀаваккха хьо хӀун яздинарг, иза и хиллера, и предатель хиллера. Хьан да бен далил хиллехь. Иштта хьан къомах къинхетам боцу саг муха хир ву? Уьш белла, уьш дӀабойла, уьш белла, уьш дӀабойла, тахана вай дийна ду, вай де тахана, вайна тӀехь ма ду шорта дан хӀума. Вай нисло тӀаккха. Вай харцо дӀаяккха боху. Вай санна леле а ю а дона, Абу Халид, и окху чохь как бы альтернативное мнение йолуш со вара, и са багара и санна долу хӀума долуш хьуна хезна хир дац, буьйцурш муьлш бу те дона. Томсо, хезна, Томсо. А, Джамбулат, вистхилийта вай, собар деш, ладно, Джамбулат, вистхилийта вай. Джамбулат, марша вогӀийла, хьоьга дукха дахка дош. Марша вогӀийла. Вежарий, массаьрга салам-маршалла ду шуьга. ХӀинца Абу Халида аьлларг дарий, Томсо, ахь ца аларх, тахана дукха нахера дуьйцуш гӀалат ду иза дона. Абу Халида и цо тидаме лаьцнарг суна чӀогӀа нийса хета и хӀума дона. ТӀаккха со чу ваьлла цхьа 10-15 минот бен яц, оцу чохь хабар дӀадоьду, дуккха сахьташ долуш тера ду наха хьадийцарехь. Хабар кхача а кхаьчна, иштта чу веана ву со. Цундела суна аша хӀун дийцина, хӀун ца дийцина ца хаьа, хӀинца Абу Малик бохуш верг хезира суна цхьа жимма. ТӀаккха Ахьмад Бархочун хаттар хезира суна. Цул тӀаьхьа дика хезна суна дукха саьча. Делахь суна ала лууш дерг хӀун дара хӀинца аса, хьажий темех ду-кх хӀара. Елсантара Хьажи темех. Тахана сан со историк ву шуна ма хаъара, тӀаккха динах дерг ас дуьйцур дац, динах дерг кху чохь дуьйцуш Абу Малик вара. Иза кхачаме ду. И Хьажи тема, вообще, вирди тема а догӀна, тахана нийса доцург хӀун ду, вай къасто дезаш дерг хӀун ду. Тахана вай махкахь дерриге, и нах болчу заман чохь, цара къахьоьгу заман чохь хилларг, цу юкъахь башхалла хадо ца хаар ю аьлла хета суна, тахана гӀалат догӀна. ХӀунда аьлча тахана, таханлера хьолаца, тахана вайгахь долу хьолаца, тахана вайна девзаш долу динца, цу заманахь оцу вай махкахь, вайн махкахь хила ца Ӏаш, хӀинца уьш хьуьлла. Иза Хьажа цӀа вахана хьавеана-кх, иза Хьажа догӀна. Цига вахча цигахь а даже догӀна. Тахана вай дуьйцуш долу дин хьаэца а меттиг боцуш хьолехь а цу нахе и цаьргахь хӀунда дацара аьлла, вай бехк боккхуш балахь бан ас, баьхкина ца баьхкина ца хаьа. Ну, кегийрхоша ца кхетачара, оцунна ойла а ца еш, и боккхуш санна къамел дуьйцийна хаьа суна, сайна а дукха хезна дела. Цундела цаьрга дина хьокъехь догӀна бехк боккха хилла дац вай. Шайна цу заманахь девзаш дерг, довза йиш йолуш дерг, тӀаккха школаш олу гӀазкхий хӀинца. Бусулба динехь кхин цӀе хир ю цунна, тӀаккха шен цхьа дина школа гӀуллакх догӀна. Масала догӀна, имам Шамил заманахь догӀна, церан Накъшбанди вай чу хьеха дира иза, Абу Малик Сейр маьццал. Накъшбанди юкъахь шен дакъош ду, Накъшбанди Халидия олуш иза суна догӀна, Шемах олуш догӀна, Азербайджанера гӀалара хьадаьлла цигара и хьадаьлла, шайн устаз ву церан догӀна. Иштта шайн вовшах кер-кер дӀадоьдуш, Ӏилма иштта Ӏамош ма хилий, Ӏилма даге Ӏамош догӀна. ТӀаккха цу хенахь шайна хууш дерг лелийна цара, оцу тарикъатан маьӀна цу хенахь хӀун хилла, иза стаг дисциплинировать веш маьӀна хилла цунна коьртаниг. Тахана вай Ӏакъидаташ кхуьйсу, цу хенахь иштта и Ӏакъида вопрос вайна хаа ма хаьа, тӀаьхьа юкъадаьлла иза, цу хенахь ша шариӀат, тарикъат бохуш къасталуш хенахь, и тарикъат а догӀна, и стаг а цара цхьа духовный школа эр ду-кх вай цунна догӀна. Стаг шен син-оьздангаллица эр ду-кх вай, иза кхин лакхавоккхуш хеташ, иштта и къинхьегам хилла-кх церан догӀна. ТӀаккха цигахь бидӀаш ду, цигахь тилларш ду, уьш тахана хаьа вайна догӀна. Тахана вай царна тӀехӀитта, я уьш дийца йиш йолуш дац, эцу чохь тилбелларш нисдан дезаш ду. Ну, уьш шайн заманахь ма баьхний догӀна. ТӀаккха цара тарикъатца догӀна мах а, хӀинца вай мурдаш аьлла, массо а тарикъат ду бохуш, ша догӀна, суьрхьахь ваза вирд даьккхича лелаш бу нах, цу хенахь иштта ца хилла иза. Цу хенахь мурид бохург царна юкъахь чӀогӀа лакхара хӀума хилла. Миска нах буй, простой нах эр ду-кх вай, абуваташ. Царна тӀехь цара шарӀ лелош хилла, и мурда шайн кхин лакхара лоруш хилла цара. Мурд, церан шайн цхьацца категориш ю, оцу шайн категоришкахь хьалаволуш лоруш, иштта. ХӀокху тӀегӀан тӀе тӀехваьлла иза, уровень ю-кх, иштта уровнеш чекхвуьйлуш, иштта хилла иза догӀна. Цара шайгара спрос ца хуьлу, шайгара моральный спрос кхин чӀогӀа еш хилла цара, просто бусулба стагерчу, муслим, муъмин бохург ду, просто муслим стаг вуй, цул чӀогӀа шайгара и барт хаттам буй, шайгара йолу ледарлонаш, син ледарлонаш, ийман ледарлонаш, шайгара барт хаттам шайгара кхин боккха хилла церан. Цундела цу нахана вай хьовса дезаш дерг хӀун ду тахана, дин агӀор мехаш, Ӏеламчу нахана действительно бита а битина хадо, иза церан уже хадийна а бу, вайна хаа а хаьа. И хӀума къийсар бахьанехь, и хӀума, оцу хӀуманна тӀехь цхьа жима шогал хилар бахьанехь, оцу керстанех аьтту а баьлла, оцу гӀазкхий аьтту а баьлла, вайн юккъе хӀума догӀна, вай пӀендарш юккъе хьа чоьхьа а бевлла, вайн юккъе питана дилла а догӀна. Тахана и питана кӀорга ма де бохуш дерг, вайн юккъера марзо, гӀиллакхо дӀа ма даккха бохуш дерг кхета суна Абу Халица бохург. Оцунна тӀе а товш со, со реза а ву цунна, иштта дан а ду иза. ХӀунда ду, тахана болчу нахана ца хаарх, оцу дӀабаханчу болу, оцу вайн дин хета хьоьхуш хилла болу устазаш бу боху, нехан дисан беркат хӀун дара, адамаш юкъахь именно и цхьа оьздангалла олий, и оьздангалла церан хьуьжаршко чекхваьлла волу стаг догӀна. Цунна Ӏилма мел Ӏамехь, ца Ӏамехь, гӀиллакх Ӏемаш дара цунна, оьздангалла Ӏемаш яра цунна догӀна. И хӀума муха ю, и гӀиллакх, оьздангалла, и хӀума, иза багахь дийцар хуьлуш дац, иза шен сица кхио дезаш ду иза. И практика олу, керстанаха бу, гӀазкхашна догӀна, практиковать дан дезаш ю, даже спорт хьаэцча, ва тренировка юха-юха догӀна, цхьа хӀума. цхьа приём или цхьа упражнение ю, эзуз повторить йо-кх цара цигахь дона. И шар яллалц дона. Иштта жималехь дуьйна, пхи шо, ялх шо кхаьчча, аса хьожаршка дӀа а лур, цигахь кхиъна болу, аса хьожаршкара арабаьхна болу нах а, хьалха заманашкахь муха хилла хир бац уьш, хӀинца со жима волчу хенахь а, в конце 80-х даже дона, аса хьожаршкара арабевллачу наха, шен Дала елла син амалш дӀаяьхначул тӀаьхьа, массеран а дона, хуьлуш дара и гӀиллакх, гӀуллакх дона. Лелар, ша-шен хилар, и автоматически, марз дегӀан, марз декъалар иза дона. ТӀаккха иштта хӀума цхьа любой къоман юкъахь дона, вайна хаьа дона, шайн цхьа устоеш хуьлуш ю традиционно. Вайна чолхе зама еана, тӀемаш баьхкина, и баккхий нах, баккхий нехан карахь дара цхьана хенахь хӀума. Где-то в 70-е годы баккхий нехан кара дӀадала доладелира. ХӀунда аьлча совет Ӏедало царна ницкъ беш бара, чубухкуш бара, наха меттанаш беттара, тӀаккха цул хьалха баккхий нах хӀинца синкъерамашкахь эр ду-кх вай, зуда ялийначохь, тойнехь, хьалхе цаьргахь яра. Цул тӀаьхьа эцу шайн церемониальный, цхьа там-мах беш балахь, бистхуьлуш балахь, хьалха цхьа 5 минот, 10 минот тӀехь йолийти, и баккхий нах шаьш чу ца бихкийта, оцу кегийчу наха юкъе дӀабуьйлабеллачул тӀаьхьа дона, оцу кегий наха, шайтӀа, аӀузубиллахӀ, и дукха кегийчарна юкъе хьоьжуш ма дуй иза дона. ТӀаккха баккхийчеран тӀера Ӏуьнарло дӀаяьлча дона, оцу наха жим-жима юкъадогӀуш, кхин харц бидӀаш дукха юкъадехира вайна дона. Маларш оьгӀаздийлира, стоьла кӀелара стол тӀе хьаладевлира, маларш кхин дерг дона. ТӀаккха вайна и 90-е годы уже вай пачхьалкх кхуллучу хенахь, хӀотточу хенахь, оцу баккхийчу нехан авторитет кхоччуш яйнера. Массеран бохург дац иза, но как социальный институт эр ду-кх вай. Отдельно цхьацца махкахь бевзаш Ӏилманца, ларамца нах бан бара вай. Но, в общем, хьалхалера любой воьдуш волу воккхачун хилла болу лерам бу, и лерам уже дӀабаьлла бара. ДӀабаьлла хилар бахьанехь вай цхьа динца дона, дуккха бидӀаш долу дела, баккхийчу нехан лерам боцу дела, цхьа мелла чамбис хилира вай махкахь хуьлуш болу хийцамаш. Цхьа цхьана чомехь хиллехьара, дуккха хӀумаш вай избежать дан делла хир дара дона. ТӀаккха оцу устазийн церан беркат хӀун ду, цара и школа кхиэр ду, духовный школа дона. Тахана вай утерять а йина вай цӀа далахь дона. Кхоччуш цайнахь, ну, утерять йина вай иза, цунна метта кхин келланиг кхолла а ца кхоьллина вай дона. ТӀаккха цхьа школа йоцу агӀо, цхьа низамехь доцу агӀо, хӀинца ас хӀун дуьйцу, кхечу махкашкахь лелларг кхетар ву шуна. Ӏарб махкашкахь цхьаъ ду иза, хьуна Пакистанний, Афганистан, бусалба нехан Инди, цу агӀор водахь цигахь цхьа кхин ду шуна. Малайзи, Индонези водахь со, массо а махкашкахь со хилла волу дела дуьйцу шуна сайн. Дийца, наха дийцарехь ца дуьйцу шуна дона. Цигахь цхьа совсем цхьа кхин школа эр ду. Массо а бусалбанаш бу уьш, массо а тахана со лелла нах дона, Ӏакъидатехь кхетачу наха юкъахь лелла бу со, хета цхьаьна тера дац уьш. ТӀаккха хьо МагӀриб агӀо хьавеача, цигахь кхин ду шуна. Иштта цхьана хенахь хьо вай Къилбаседа Кавказехь шен цхьа лар йолуш, шен цхьа агӀо йолуш хилла ду. Тахана и дайна, тахана доцуш ду. ТӀаккха вай цхьа цунна метта кхин хӀума ца хӀуттуш, цхьа вакуум лаьтташ яц, цхьа хӀума хӀоттаеш ду вай. Вай тӀом дӀа а баьлла, Шамил заманахь дона, боьхначу хенахь оцу хьажас кхайкхина йолу идея ю, политический, и ю вай обсуждать де езаш ерг. Социальная революция эр ду-кх вай. Тахана цо кхиийна йолу тобанаш, вай тайпанаш хилла, но тайпе озабезам бен кхин хӀума а дац дона. ТӀаккха и тобанаш кхиийна ца хиллехьара, вай именно духовный сторона ю, цунна атакина хилла царская Россия дона. Нохчийн къомо санна, и царская Россия йина йолу духовный, на духовность йина йолу атака нохчийн къомо санна лайна яц цхьаммо а дона кхечу къаьмнаша. Я Кавказехь а ца лайна, я хьуна кхидолу бусалба къаьмнаш дехаш долчу Башкирехь, Татарстанехь а ца лайна. Хотя цигахь Ӏилма кхин лакхара хилла ала а мегар ду шуна цу заманахь дона. ТӀаккха тӀаьхьалонаш гуш ма ю вайн последствиш дона. Вай, тӀаккха вай лайна йолу хало Сибрех дигана, и дукха къаьмнаш лайна яц иза. Оцу Сибрехьа оцу яккхий халонашкахула чекхдела аьтту бинарг юха и духовный скрепаш эр ду-кх вай, адамийн кхиъна йолу и практически духовный школа ю. Цо иштта дуккха гӀо дина хӀума ду вайн оцу тӀехь. Цунна иштта исторический мах хадийна, цо йина йолу ша социальное явление ю, цунна исторический мах хадийна. ДӀабаханчарна, цара динчу диканашна, царна Дела реза хила аьлла. Тахана тӀехь бисина болу, церан хьайогӀуш йолу, церан уьйрах цу ларах болу нахах ду, цаьргахь харц деш ду. Нохчо Абу Маликс ма-аллара дона, нисда а воьлча, иштта дӀадаха деза хета суна. Абу Халидс ма-аллара, цу юкъера диканиг, гӀиллакхера дерг хьа а воьдуш ду. ТӀаккха суна хьахетарехь Муслим совчохь соьга чувале хабар деача элира Муслимс цунна дерг дийцина аьлла. Суна хьахетарехь Муслима историк ву, цо цунах ХӀинца аса дийцинарш дийцинарш ду, шу хан ца йоьуш. Кху тӀехь кхачор ду аса хаттарш далахь суна, жима аттар ду, хӀунда аьлча сайн хьал кху дийцина а ца хууш, аса дагадега хӀумаш дийца кхоьру со. Кху тӀехь кхача ду аса, Дела реза хуьлда шуна. Джамбулат, ас хӀинца коротко повторить до кху чохь хилларг хӀун ду, чтобы понятно хилийта, резюмировать деш, на русском буду говорить. Я рассказывал про положительную роль и Мухаммад Ярагъи, и Гази Мухаммада, Ташу Хаджи, имам Шамиль, это как представители этого Накшбанди тариката. Я старался показать, что это сыграло положительную роль, когда кавказцы, которые пребывали в родоплеменном состоянии, они начали объединяться на идеях, на идеях исламских, на идеях построения исламского государства, законодательства, шариат. Это первое. Второе, потом, после поражения в Кавказской войне, делался акцент на роль Кунта Хаджи, которую он политически, как политический лидер в российских документах, прям так и пишут этот термин, как политический лидер его называют, что он сыграл положительную роль как политический лидер, как организатор, как мотиватор, как создатель системы, когда в российской, как бы, системе создалась система, которая подчинялась этому человеку. Это российская власть посчитала угрозой для себя и заключила его в ссылку, начала преследование его сторонников. И дальше те, которые были его последователи, они продолжали восстание, являлись костяком и фундаментом дальнейшего сопротивления вплоть до 20-х годов и вплоть до 90-х годов. А Тумсо тогда как бы во время этого рассказа вмешался и сказал, что неоднозначная личность, откуда мы знаем, призывал ли он воевать, что нету достоверно ничего из того, что он говорил, вот именно сделал акцент на том, что мы не знаем вот достоверно, призывал ли он лично или воевал ли он лично. Я сделал акцент на его последователях. Во-первых, с этого началось. Вторая перешла тема с вот этого обсуждения, воевал, не воевал, призывал, не призывал, то, что его последователи за него не говорят, они как бы, это ихнее дело, мы от самого этого Кунта Хаджи не знаем. Я с этим не согласился, он как бы придерживается, что он не призывал к борьбе, что он был пацифистом, и я не знаю еще, как там дальше. Следующее, вопрос задался потом, а был ли он, не был ли. Я упомянул, что есть вот эти документы, его племянник Абдусалам, что который передает, делая акцент на том, что, ну вот, есть фактически что-то, как человек, что он был там, это тоже ставить под сомнение нельзя. Дальше перешло на обсуждение, а был ли он мусульманином. Тогда начали обсуждать, что, ну, общеизвестно, что он мусульманин. Тумсо сказал, ну, общеизвестно, что от него передаются какие-то кощунства или богохульные вещи, выводящие из ислама. И вот так это обсуждение пошло. В итоге здесь говорил этот Абу Малик, здесь говорил Абу Мухаммад, здесь говорил Морис. И то, что они как Толиб Ильм говорили, Тумсо это не принимает, он все равно: нет, у меня так, у меня так, говорит. Это я сейчас к Тумсо обращаюсь, его задели мои слова или они у меня так прозвучали, мне неинтересно. Когда ты вот так говоришь, Тумсо, мне тоже, знаешь, эти Толиб Ильм, они-то вот что-то знают, это по факту известно. А когда ты вот так просто от этого отбрасываешься, вот это мое мнение, или я это не принимаю, или ты коверкаешь, ты тоже позволяешь себе выражение, типа, а, ты иштта коверкнул это, ты это вот так неясно сказал, и емал дар, со иштта хета суна, Тумсо. Цундела, может быть, меня это тоже раздражает. Муслим, пересказ. Муслим. Муслим, баьхка ма билла, юкъалелаш, Муса. Джамбулат, Джамбулат, собар дила, минута. Тумсо, ас ца волана, Муслим. Муслим, собар дина, Джамбулат, хьан хала дац. Дика ду, дац, юкъа дӀа ара волуш, шу дистхила со, просто шу къийса ма ло ала, чувар цо хьадийцинам реза вара со хилларг. Воккха жима ма дара вай, Тумсо, воккха жима ма дара. Абу Халид, бисмилла, со Муслимс аьлла ду хӀуманна со жоп ца делчинца, со волу. Ас цхьан меттехь цхьа коверкать дина, цхьа емал дина, цхьа элар а ду, цхьа конкретно масал далор дарий, где я что-то сказал. Когда ты отвечал Абу Мухаммаду, когда ты отвечал Абу Малику, ты говорил, а, иштта ясно ца олу, а хьовза ду а аьлла. грубо говоря, вот так ты говорил. Когда они тебе что-то объясняли, ты их, получается, обвинял, что они вертят этими терминами в свою угоду. Я это так понял, я это так услышал. Я сказал, отвечая на вопрос Абу Мухаммада, что это игра слов. Я не сказал хӀума хьийзадо. А я говорил в целом, что мы не должны хӀума хьийза. Ну, если он играет словами, получается, Тумсо, да? Да, я сказал, что то, что он говорил, это игра слов, я сказал. Не значит, что он играет. Зачем? Ну и тем более, это мой с ним был разговор. Причём здесь ты? Объясняю на эту реакцию, когда ты... Подожди, шуна интерес дала, хӀинца историкашера общий социальный цуьнан оценка ю, хӀинца Муслимс дийцича тӀехь, ас и доцца эр ду шуна интерес яла, тӀаккха со чуьра аравер ву, кхин кху чохь, в принципе, шадерг дийцинчух тера ду. Если интерес яц, иза дита, дита. ХӀун ю иза, со просто, я хотел прояснить, со дагадовлуш, с Муслимом цхьа халахетар я, шуна ца аьллера чохь. Суна ца хаьа, почему он так подумал. Муслим. Если ас нагахь санна аьлли, суна ца хаьа, какие мои слова тебя задели, суна къинтӀера вала, валлахи, хьуна цхьа хӀума отталите, такого намерения я не имел. Хьо сан бусалба ваша ву, вайн юкъахь йолу разногласия, это вообще мелочный хӀума ду. Вайн юкъахь дан товш дац, уьш дийца ца оьшу вай. Я мог бы вмешаться, вежарий? Как модер могу я вмешаться в этот разговор? Бех ма билуш суна. Ас хӀинца деш долу къамел хӀокху чохь как модер деш ду шуна. Со Тумсо ваша санна къамел деш вац шуна, со цхьаьнгге оза безамаш беш вац шуна. Муслим, ты действительно, хьо мел а цхьа сгоряча ву, я даже цхьа давал намёки, чтобы мы здесь как-то подостыли все. И когда ты это рассказывал Джамбулату, было бы хорошо, если бы я рассказал бы эту тему, как я являюсь нейтральным человеком и не являюсь чем-то, на какой-то стороне в этом разговоре. И если бы я разъяснил бы Джамбулату тему этого разговора в этом чате, это было бы справедливым, Муслим, согласись с этим. Абу Ибрахим, я напряжен, знаешь почему? Этот же Джамбулат здесь, этот Абу Халид здесь, мы то, что здесь обсуждаем, мы это переживали и видели негативные последствия, которые произошли с нашим народом. Для нас это не просто дискуссия, это то, в чем мы участвовали и конкретно нам потом нанесло вред. Конечно, я напряженно говорю, конечно, эмоционально говорю. Потому что это переживали, и конкретно из-за этого пострадали и понесли какие-то негативные последствия для общего нашего движения. Для нас же это не просто так. И вот сейчас, когда ты слушаешь разговоры, которые еще происходили в 90-х годах, и в моем понимании, пусть Джамбулат и другие говорят, как будто, знаешь, ты возвращаешься в 90-е годы, и люди совершают, повторяют те ошибки, которые тогда были сделаны. 20 лет прошло. Конечно, напряженно, эмоционально говорю. ДӀа ма кхелхина вай, эзаршка, на, дӀа ма кхелхина вай. Фитан ма даьлла вай, къоман юкъахь. Цу хӀуман догӀу. Муслим, ну, тӀаккха, хӀун ду, вай бусалба вежарий ду, вай вовшах кӀоштаме хӀума а ца олуш, вай вовшах кӀеда-мерза хила деза. ТӀаккха гой, ахь хӀинца ялош йолу обоснованеш кхетий, уьш Тумсос а ялор ю, кху а хӀу а ялор ю, уьш кхетий, нервный хила, Муслим, кхуза шорта хӀума ду, хӀара сан болх а бу чӀогӀа нервный кхетий, хӀунда аьлча соьга личку язйо дац, хьоьгахь лаьцна язйо, ас цундела хӀокху чохь объявление а ма йира, хьо вай бусалба ваша ву, нах ву, хӀун яа динарг суфист ву иза, хӀун яа динарг бохуш хӀумаш язйо, тӀаккха соьга дош ца лой, хӀума дош ца лой. Ну, цхьа жималц сдержанно хила деза вай, бисмиллах, давайте, как братья, разговаривать. И если мы умеем вести диалог, то давайте будем вести этот диалог. Если мы не умеем его вести, то просто этот чат выключим и разойдёмся, бисмиллах. А суфиш, Джамбулат, вистхилийта вай, масийттаза хади вай, шуна интересный далахь ша хьахор ду аьлла. Кажи, в общем, со кхетта кху чохь хилларг, Абу Мухьаммад, коргало догӀу. Только я не слышу Булата, Хаджи Булата. Суна щас связь галъялийта аса. Абу Мухьаммад. Перезайди, перезайди, брат, мы слышим Джамбулата, просто перезагрузи. Да. Щас. Мы тебя слышим, Джамбулат. Джамбулат, хьо хезаш ву хьуна, вистхила. Джамбулат, Джамбулат шен кӀант сан хетар. Аравелира, он вышел, походу, ша хеш вац. Перегрузить мой, я сейчас вышел и зашёл. ХӀа, хьоьга ца боху ас, Жамбулат, хьоьга ца боху ас, хьо ца хеза бохучун бара ас. Кхетий хьо. Скажи, Жамбулат, и вистхила хеш ву. Коротко аьлча, хӀинца Муслимс дийцинчун тӀера, ша Хьажа ву, Илсхан-Юртара Хьажа, и гӀазот дуьхьал хилли, ца хилли аьлча, вай нохчийн историкаш эр ду-кх вай, и вопрос изучать дина болу. Церан, в принципе, в большинстве эр ду-кх вай, хӀунда цхьа единогласный цара куьг язйина арадаьлла тептар-м дац, ткъа хӀокху тӀехь барт хилла аьлла, ну, царна юкъахь хьо хьийзаш хилча, хьан цаьрга ладугӀуш хилча, церан, в основном церан мнение цу тӀехь ю, что гӀазотан дуьхьал хилла вац иза. Кху чохь аша хьеха а дира иза, цунна шен да киши а ду, гӀазотехь дӀакхелхина а ву. ТӀаккха и гӀазоте чу воьдуш, ара волуш, и къобалдеш, и цунна дуьхьал ма гӀо баьхна а вац иза догӀна. Цунна и пацифистический олуш йолу воззренеш, уьш тӀаьхьакхиъна ю цунна догӀна. И хьала цхьа жима шуна девзаш хила а там бу, делахь карадалар хир ду, девзачунна, ца девзачунна хазар хир ду. Цо и шен идея арайоккхучу хенахь, сразу араяьккхина ма яц цо иза. Цо вай махкара хьалагина, цунна юха Хьажа цӀа вахана, цунна цӀе Хьажа цӀера хьавеанчул тӀаьхьа тӀаккха кхайкхо йолийна цо и идея. Цу заманахь догӀна, историкаш цхьана агӀор дуьйцу иза, хӀунда аьлча гӀазкхийн хьостанаш олу цунах, источники тӀе а тевжаш догӀна, юха вайнехан багахь лелаш, вай цхьа письменный традиция йолу къам ма дац, вай йозан Ӏадат долу къам, йозанаш хӀинца тӀаьхьа-тӀаьхьа бен гӀазкхийн элпаш тӀера, цул хьалха хьарбочарна тӀера лелаш дерш цхьа кхин чӀогӀа письменный традиция ца хилла вай догӀна. ТӀаккха багахь дуьйцуш долу хӀума дуй, вовшах кер-кер дӀадалар и хилла вай. ТӀаккха иштта нах и багахь дуьйцучунца вай махкахь висина, цу хенахь Мартан тӀехь маса эзар стаг вара ца хаьа суна и дуьйцучу хенахь, 80-е годы ду-кх иза догӀна, дӀадаханчу бӀешерах, жима стаг волчу хенахь. Цхьана Мартан чу тоъал бен нах бацара вай махкахь бисина олура баккхийчара. Мел лакхара, ну, 60 тысяч, 70 тысяч адам гӀуллакх иза. ТӀаккха тӀом балале цу заманахь хӀинца адамаш дукха ца хилла, цхьа 300 эзарий историкаш уже по переписи, гӀазкхаша еш цхьацца перепись хилла шайн налогашлахь. 300, 350 максимум, цхьаболчара 280 тысяч, перед Кавказской войной аьлчи, имам Шамил вай Нохчийчу тӀе а веана, цул хьалха ма хилий тӀеманаш шен молавца кхиъна. Ну, имам Шамил чу вогӀучу хенахь хилла терахьий, 20 шарахь тӀом лаьттина, 29 шарахь тӀом. От 280 тысяч, ну, 60, 70, самый максимум 80 тысяч адам дисина гӀаллакх вай. ТӀаккха хӀинца вай Сибрех диганчу хенахь нохчийн къоман треть населения, кхо дакъа дечу цхьа дакъа делла, шийлон мацалла дӀадаьлла. 280 тӀера догӀна, по самому максимуму 80 дагардан, иштта цигахь уже треть сов ма хуьлий догӀна. Вай махкара цӀе далчул а дукха нах байина хилла вай. ТӀаккха и бисина болу и 80 тысяч адам юкъахь гӀемет хӀоьттина жимстаг боху ду хаьий шуна, гӀемет хӀоьттинарг цхьа уггар шен юккъера хан чохь могуш волуш стаг ву-кх иза догӀна, 30, 33, 35 лет волу стаг ву, от 25 до 35 лет болу нах. ХӀинца йолу ярташ хилла вай махкахь догӀна. Оцу юрт чу вахча, хийла юрт чу вахча, цхьаъ гӀемет хӀоьттина боьрша стаг дуьхьал ца кхеташ, ярташкахула тӀехбуьгур бац цу хенахь. Кхетий шу цигахь хилла долу хьал хӀинца? Вайн хьал довза ма деза стагана цхьа хӀума мах хаттабале. Цхьанна, шинна, кхаанна юьртах чекхваьлча, баккхий нах, зударий, бераш дуьхьал детталуш, йиъолгӀа, пхиъолгӀа юрт говрахь чекхволуш нах. Ойла юкъахь догӀна хьуна, ойла юкъахь хьуна цхьаъ я шиъ, шиъ цхьаьна вовшахкхетар. И цхьа немыслимо а долуш, иштта цхьаъ гӀемет хӀоьттина боьрша стаг дуьхьал кхаьчча, иштта оццула божарий эш хьал а хилла иза догӀна. ТӀаккха хӀинца и цхьа спискаш ю-кх вай, посемейный спискаш исторический, хӀинца уьш опубликовать дина, тептарш арадаьлла. Оцу спискаш тӀехьаьжча гур ду шуна, цо подтверждать до шуна баккхийчара хӀетахь дуьйцуш хилар. И бисина болу зударий буй, бераш сий догӀна, цӀийнан дай дӀа а кхелхина, гӀазотехь догӀна цу хенахь. Церан хӀинца ма ца хилли, ярташкахь баккхийчара хьалха а болий, ахьа хӀара дӀайигал, олий, иштта уьгуш хилла хӀетахь зуда. ХӀинца дера уьш лозуш ца хилла суна, езий, ца езий ца бохуш. Ахьа хӀара ахьа важиг бохуш, иштта баккхийчара решать деш, и зударий дӀа доба бохуш хилла догӀна. ХӀунда аьлча тахана санна белхаш ца хилла, пенсиш ца хилла, пособиш ца хилла, цхьана стага долу яьккхина, долу ца дича, доьзал чохь догӀна боьрша стаг куьг кхеташ хӀума ца хилча, цхьа напхана, рицкъана дан хӀума ца хилла цо. Латтаца, даьхница хилла, шадерг даар-малар. Цу хенахь и посемейный спискаш тӀе хьаьжча, шуна гур ду шуна, 18 шо кхаьчча, 20 шо кхаьчча ву по переписи, уже царской властью перепись, я 63-й год ду, 64-й год ду иза. А цуьнан хӀусамнана 45 шо кхаьчча ю, масалан, ду. ТӀаккха цуьнан хӀусамненан хьалха хилла цӀийнан дех догӀун, дин долу бераш хуьлу даккхий догӀун. И хӀокхаьршинна болийна доьзалш хуьлу, церан шераш ду цигахь язъяьлла, шераш хьаьжча гуш ду шуна догӀун. Иштта баккхийчара сацам беш, кхиъна вогӀучу кегийчу наха, 16-18 шо кхаьччунга шен хӀусамнана а ю цуьнан, кхин догӀун йоккханиг дола а яккхийтина цуьнга баккхийчара догӀун, цуьнан дола дайтархьама. То есть на него двойная нагрузка, как боьрша деган, как добытчик, я дукъо, рицкъ даккха веш, шиъ тӀедожош ду цунна. Я догӀун 3 шо кхаьчча воккха стаг ву, а цуьнгахь марехь 25 шо кхаьчча шолгӀа зуда ю догӀун. Тоже иштта гӀазотехь дӀакхелхинчух йисина догӀун. Дола дан хьажа меттиг боцуш. Божий кӀезиг болуш, иштта и кепара, воккхачуьнга жиманиг йогӀуьйтуш, я жимачуьнга кхин тӀе вацахь йоккханиг йогӀуьйтуш, и нах дӀасатар беш. Вообще дуьнен тӀе дӀа ца дала дуй, нохчийн къам дӀа ца дала, бахьанаш лелийна цу хенахь догӀун, бисинчу наха догӀун. Иштта оцу хьолехь хилла ду вай къам. Цу хьолехь кхайкхийна ду оцу Хьажа ша кхайкхош дерг догӀун. И тӀом тахана вайга сацабайта, ма сацабе, кхин дӀагӀо, кхин чекхбаккха бохуша, вайн гон дӀа ма хилли Кавказ къаьмнаш догӀун. Ну, уггар и деза дукъ вайна тӀехь Ӏуьллуш хилла иза. Вай адамийн са хаьдда хилла. Оцу хьолехь, оцу Хьажас кхайкхийна долу хӀума нийса дара, дацара аьлча, цигахь, цунна даже вопрос дан а дац цигахь лаьтташ. Шен хьоле хьаьжжина цо кхайкхийнарг нийса кхайкхийна ду. Цундела нах тӀаьхьа а ма гӀиттиний, иштта оцу хьолан догӀун нах цхьа шена гуш доцу хӀуманна тӀаьхьа а ма ца хӀуьттий догӀун, шен билггал гуш доцу, хьекъало тӀелоцуш доцу хӀуманна догӀун. Цунна оццул широкий отклик хилла сихонца догӀун. Цул хьалха а ма хилли, вирдаш хилла, и мурдалла а хилла тӀаккха. И цунна вирд иштта шуьйра доккха даржар догӀун, и бахьана а хилла оцу вай махкахь догӀун. Оцу тӀеман хьоло хӀоттийна хьал дуй. Иштта цу тӀера гӀазотан дуьхьал хилла ву аьлча, суна резюмировать до аса, гӀазотан дуьхьал хилла вац иза. ТӀаьхьа цо кхайкхиний и пацифистский, кхайкхийна, ну, муха кхайкхина цо? Тахана вай лардайта, вай къам лардайта, вайн чу са деача, кхана зама хийцаелча, тӀаккха цу кӀелахь сецар дац вай аьлла. Иза и адамаша просто тӀамах саца а саций чохь Ӏеца аьлла цо, царна и цхьа вовшах тӀе а дахар, вовшах марзо хилар, цхьа структурировать йина цо и ду. Иштта шен меттигашкахь ду, царна тӀе туркхаш боккхуш, и мурдийн тобанаш гулдеш, и зикар деш ду. И цо и боху бар бахьанехь цо сплачивать йина къам. И сплочение, со Кабардин-Балкарехь вара, со 89-м году, сайн накъостана тӀаьхьа вахана армехь волу догӀун. Цигахь цхьа балкарица воккха стаг тӀевеанера суна догӀун, нохчи вуй хьо, нохчи мотт бен ца хаьара цунна. Цо элира, тхо оцу Сибрех дӀадигинчу хенахь, Казахстане, шу нохчий ца хилахь, тхо лийр дара, элира цо. ХӀунда бахьа аьлча, шул хьалха дӀабигина кхин къаьмнаш дара цигахь догӀун, шу санна бертахь догӀун, и шайн зикар хӀума а деш, гуллуш догӀун, маца хилчи, хало хилчи, кхин къам дацара аьлла догӀун. ТӀаккха шуна юххе а хӀуьттуш догӀун, шух тасаделла чекхдевлира тхо, шу ца хилахь, тхо цигахь лийр дара аьлла. Иза нехан тоьшалла ду шуна иза. Вай тахана иштта дарий, дацарий баьхчий догӀун. Цундела и ша социальное явление ю, как социальное явление, иза положительно ю, и хӀума вай тидаме лаца деза. И шолгӀаниг, аса йийцина долу ша и гӀиллакх-гӀуллакх ду, оцу хӀуманна тӀехь уьш вай дин чуьра а ду, юха вай къоман шен хьалхалера шира Ӏадаташкара хьа а ду. Цунна синтез еш хилла ду и мелла а ду, вирдехь ду и синтез еш ду. Шен цхьа къоман особенность хуьлу. Ткъа вай къоман особенность важный юй, яций аьлча, уьш важный яц хуур ду шуна. Шахид-Хьаьжа бохуш вара-кх вай муфти ду, Совет Ӏедал долуш дина лаьтташ ду. Иза цига Мисре ваханера, иза хетахь деша ду. Иза бакъал хилла аьлла хӀума ду-кх цуьнга ду. Иштта адаб олуш, бусалба динехь Ӏилма ду-кх иза ду, ша именно характер, иза гӀиллакх-гӀуллакх Ӏамош хилла ду. Юха цигара дешна аьллера цунна ду. Тахана оха жайнаш чу хьоьхуш дерг шу шайца лелош ду аша аьлла ду, дукха дерш ду. Ша дерш хуьлийла дац, дукха дерш шайца лелош ду аьлла цуьнга аьллера ду. Иза теш болуш хетахь цуьнга аьлла хилар нах бу. И хӀумаш вай нахехь хилар бахьанехь, хӀинца хӀара керла зама тӀееанчу хенахь, хӀара тӀемаш вайна тӀехӀиттинчу хенахь, юха цара хьалха даьхна а ду вай. ХӀунда аьлча вай тахана цхьа нисса дино ма-бохху вай лаьлча ма, вай и тӀом тӀера болуш бара дона, мостагӀа чӀогӀа хиларе хьаьжча. Вай уьш лоруш дацара, хьесапаш дацара вай деш долу. Цхьа адамийн шен цхьа дика агӀонаш хуьлуш ю, уьш дебо езаш а ю вай. Цундела вай дин, нисса дин Ӏакъидат агӀо дийцахь, вайна хаьа тахана цу чохь долу сакхташ, и бахьанехь а вай махкахь, Делан къинхетамца дона, цӀена дин денделар а хилла, вай махкегахь, вай къомегахь, оцу Къилбаседа Кавказехь хьалхе а хилла цу тӀехь. Иза а вайн тахана сийлалла а долуш хӀума ду иза дона. Вай махка ерриг а йоьхнера СССР, бусалба къаьмнаш хьа а дохуш. Вайгахь цунна Ӏама а Ӏемаш, хетта а къуьйсуш, тӀаккха дуьнен тӀера а дона, цу мана мехкаш маьрша доцучу нах вай мохк маьрша а хилча хьа а бохуш, иштта даьттина ду вай цигахь дона. Амма сихделира вай дона, тахана Муслим сица дуьйцуш эмоционально къамел дуй, суна иштта эмоционально дага йогӀу и хан дона. Цу хенахь дуккха а вай вежаршка собар дайша, сиха ма лойша бахарха, цхьа муха эр дона, цунна оцу явленина дийца шен хан дукха езар ю, хӀунда дара цаьргахь и хӀума аьлла. ТӀаккха доцуш берш ма бара дукха. Дуккха иштта вай классический нохчийн семья эр ду-кх вай, доьзалшкахь кхиа а кхиъна, шайн нохчийн гӀиллакх, гӀуллакх долуш, шайн чохь, массеран чохь ма дара и вирдалла, мурдалла, массеран чохь ма дара. Хьо кхеттехь а, хьуна жималехь дуьйна хьуна и хьаделлачаьргахь а дара иза дона. Ца деллачаьргахь а дара и цхьаболчаьргахь. Ну, цхьаболчаьргахь дацара, и доцучара деш дерг, одна паршивая овца стадо културехь чуьнан дайна, и чӀогӀа гуш хиларх. Вай нахана и гӀиллакх боху хӀума чӀогӀа даима уггар цхьа синметтара хӀума дара-кх иза дона. ГӀиллакх доцу стаг ялсамани чу а гӀур вац бохуш хӀума а дара вай нахана юкъахь лелаш. Уггар цхьа хьарца лелаш волу, сакъоьруш волу, галваьлла стаг а дона, гӀиллакхах ца вухура цу хенахь дона. Иза хабар дац иза, дешнаш дац иза дона. Бакъала вара-кх дона. Яхь яра, ямартло хилар лора стаг дона, шалха дош алар хилар лора стаг дона. Яхь чӀогӀа яра любой хӀуманна тӀехь дац. Аса гӀиллакхо хилийча яра яхь дона. Тахана дӀадийлина хӀумаш ду, уьш дукха деш дона. Цундела суна ша деш иштта цхьа вай совокупность йолу, гӀазкхаша рассматривать дан деза аьлла хета суна, как социальное явление. И хӀума шадерг перечеркнуть дан вай гӀерташ кхин цхьа зе а до вай, тахана хӀинца а болуш ма буй вай махкахь дона. И хӀума нийса а хеташ, тахана кхин тӀе дона. Дебош ду иза кхин тӀе тахана. Марсадаьлла а ду иза хьалхачул а. Ну, суна цхьа хӀума хаьа, тахана вай цунна цхьа чӀогӀа сагатдан деза аьлла ца хета суна. Адам маьрша дитинчул тӀаьхьа мел хан езар ю аьлла хета шуна, и хьалха хийцадала, дин нисдала вай махкахь дона. Суна чӀогӀа кӀезиг хан езар ю аьлла хета суна. Кхин тӀехь вай мохк маьрша болчу хенахь, гӀазкхийн Ӏедало тӀетеӀош долчу хенахь, наха гайтира шайна мел хан еза. 3 шо бен маьрша а ца яра дона. Суна хьахетарехь, маьрша хан яьлча дона, вай цхьаннех дона, я къийса а ца оьшу, я цхьанне таквийраш дан а ца оьшу, я цхьаннех лета а ца оьшу дона. Кхин тӀехь хӀинца санна Ӏилмаш долуш нах бацара, дешна нах бацара, я аьтту а бацара, хӀинца йолу интернет а яцара, тахана шортта деша бахана цӀа баьхкина дешна кегий нах бу вай, Ӏилма а ду вай дона. Суна хетарехь чӀогӀа дукха сиха хийцалур долуш хьал ду иза дона. Тахана коьртаниг хӀун ду, оцу нахаца дона, диканиг хьаоьцуш, гӀиллакхах ца долуш дона, чекхдовлар ду кху чохь Абу Халица, тӀаккха Абу Маликс аьллачунна тӀетовху со доцца аьлча дона. Муслимс аьллехь, Муслимс аьллачунна а тӀетовху со дона. Жамбулат, со дего ма боху, тахана къамел дикъан бежа салам. Амин. ЛадуьйгӀуш Ӏаш вара со, примерно иштта. Нис, резуса динчу къамел. Уггар хьалха хӀокхахь. Уггар хьалха кхузахь хьалаайина долу хаттарш муьлха деш дара вай. ХӀара йолуш хенахь, в целом, шадерг а зе ду, я цхьаьний такфираш деш а кху чохь цхьа а агӀо яцара вай. Здесь изначально вопрос между Муслимом и Тумсо стоял в том, что Тумсо говорит: «Мы не знаем, был ли Кунта-Хаджи изначально в исламе». То есть нам неизвестен его ислам. Аьлла, Тумсо был на этом, так как известно от него, что он сделал заявление, что он получает откровение, вахью от Аллаха. Это выводит из религии, а потом всё этим аргументировал. Муслим, напротив, говорил, что, ну, такого неизвестно, а известно другое. У этой и той стороны есть доводы, как от людей, то есть передача от людей, которые Тумсо называл мутаватир, как бы, ну, такими общими, переданные, то есть группами целыми. Шорта нах хьадеана ду аьлла. Кому-то этот термин мутаватир не понравился. Алла Тумсо мог бы его заменить на что-то другое, чтобы не было вокруг этого. Но здесь не имелось в виду, что это щас мы в хадисоведение должны уходить. И потом, изначально, точнее, тема была не в исламе, а в том, что вопрос заключался по политической ситуации вокруг Кунта Хаджи. Был ли он вообще противником русской империи? Был ли он противником этой колонизации? На что Муслим привёл косвенные факты из действий его последователей. И я Муслиму задал тоже этот вопрос, чтобы точку поставить. Есть ли какие-то прямые передачи от Кунта Хаджи, свидетельствующие об этом? Муслим сказал: нет. Тумсо также привёл доказательства, ну, отсутствие привёл, точнее, доказательства этого. Вот это была первая тема. Потом Тумсо сказал, что да, это действительно вопросы, которые поднимаются. И кхана Ӏуьйранна вообще будет стоять вопрос, являлся ли этот человек вообще, находится ли он в лоне религии. И вот так мы перешли на вторую тему. То есть и ши тема яра хӀокху чохь вай юьйцуш хилларг. Здесь не было каких-то крайних такфиров. И как бы здесь позиция Тумсо понятна, что Тумсо не является крайним каким-то такфиристом. В этом его обвинять было бы смешно. Вот, как бы вот была эта тема. ХӀинца и аьлларг мила вара, мила вара. На самом деле, изначально тема дӀайолучу хенахь, там суть не в Кунта Хаджи была. Мы почему-то именно на нём как-то сконцентрировали наше внимание. Как пример мы его взяли. Да, а вообще изначально моя мысль была в чём? Муслим высказал, Муслим как бы рассказал. Собар де, Саваш, там минута. Муслим дело, да, Муслим дал как бы своё видение этой истории, из которой у обывателя в целом, ну, вообще у слушателя сложилось бы мнение, что вообще вот все эти устазы, авлия, они вот все, короче, красавчики, все были за освобождение и так далее. И я как бы сказал, что, ну, нет, среди них есть те, которые явно были коллаборационистами, явно там же НКВД офицерами были, то есть такие люди тоже там есть. И они как бы усташ, и у них сегодня есть последователи, вай Нохчийчохь. И мы, хотим мы того или нет, мы по-любому столкнёмся с тем, что нам нужно будет эти вещи проговаривать. Все от того, что мы сегодня скажем, что они все молодцы, но мы в любом случае столкнёмся. ЦӀераш яха езар ю, цара хӀун роль сыграть йина ала дезар ду. И как бы оцу и дӀадоладелира иза. Но потом мы именно Кунта Хаджи взяли и на нём сконцентрировались. Но на самом деле и воцург кхин ма буй цигахь, ну, люди, по которым есть вопросы. И даже те, по которым у Муслима даже, наверное, нет вопросов, я так думаю. Муха вопрос ду хаьий шуна, со хеташ ву, со хезаш. Муха вопрос. Да, смотрите, например, ахь ма аллара, вот то, что ты последнее сказал, вот как мы ставим или как здесь ставится под сомнение положительная роль, положительная нисса, давай вопрос к этому религиозным убеждениям, как люди. Это же так можно полностью и на всех остальных распространить. И момент, я как бы здесь вот старался от Абу Мухаммада, Абу Малика, от них услышать. Моё, я руководствуюсь правилом. Первое, бусалба хилла, всё, и первый дерг ду. Второе, приходит, что какие-то вещи про них говорят, какие-то кощунственные, богохульные. Если я первое принял, что они были мусульманами, я стараюсь найти оправдание, что это неправда, что это не говорили, что это искаженное. Как бы вот так я этого придерживаюсь. Я это однозначно откидываю, вот эти богохульные, кощунственные вещи. Почему я откидываю? Потому что среди какого населения, общества это сохранилось? Среди общества, которое было колонизировано, захвачено, которое конкретно угнеталось, уничтожалось, и среди которых именно религиозных людей полностью, вот то, что ты говоришь, вот этот офицер, когда НКВД говоришь, это вот само НКВД, когда мы говорим, это же понятно, что не про 19 век идет, а про 20 век идет. Про конкретно, это не секрет, это про этого идет, про Арсанова, Бауди, это про него эти вещи говорят, про других говорят, но это не относится же ни к Кунта-Хаджи, ни к тем, которых я обычно называю, к ним это никому эти вещи не относятся. Поэтому вот эти, которые ты говоришь, конкретно то, что можешь сказать, но это не проблема, эти люди 20 века, про них сказать не проблема, что вот они, да, вот так здесь, здесь. Это даже вот в документах есть там, как себя во время ссылки в Казахстан вели какие-то люди с именами, фамилиями, там, общеизвестно, хӀумаш ду уьш, цераш хӀумаш я проблема. Здесь проблема в чем? Вот ставить под сомнение, опираясь на то, что элари, бахари среди народа, какого народа, какого общества, которое было конкретно завоевано, колонизировано, после этого отгеноцидено в 20-х, 30-х годах, и как бы крышку закрыли, еще депортировали полностью в Казахстан, там пытались советизировать, атеизм, вот эти 70 лет этого атеизма, и вот в этом населении что-то осталось. Я как бы вот по умолчанию, зная вот эту вот как бы из контекста вот этой всей истории, я считаю, что я могу это откидывать и находить оправдание, если я изначально как бы принял, что этот человек мусульманин. А когда ты говоришь, что, ну, от него же как бы вот так же приходят какие-то богохульные, кощунственные вещи, мне интересно, вот в шариате, вот здесь Абу Мухаммад сказал, что как теологически, что человек имеет право говорить. И это как бы я с этим тоже не спорю. Вот здесь этот Абу Ибраим говорит, что там кто-то задает ему лично вопрос, а я здесь говорил, там можете меня такфирить, мне вообще то, что какой-то человек меня кафиром будет считать, мне не холодно от этого. Это его проблемы. Как бы, поэтому вот эта проблема, это как бы мне не проблема была, что там, как мнение это бывает, вот я считаю, это не проблема. А как я понял, Тумсо это более старался обосновать, что это вот имеет место быть вот как в религии, что это так можно. Вот этот момент для меня он до конца не ясен. Как не ясен, вот здесь как бы вот эта золотая цепочка, от кого пришло, кто передал, и действует ли вот это оправдание мусульманину, что 70 ему оправданий найти, чтобы ему этот такфир не сделать, как бы, грубо говоря, да? Вот и момент ю хой кхуза, со цхьа до сих пор толиб Ӏилмаш кху чохь бистхила болу, неясный дисан долу эр ду хой. До сих пор этот вопрос для меня окончательно не ясен. Можно ли вот так, элари, бахари, то, что вот среди такого общества, например, если бы я какому-то шейху в Саудии, там, я не знаю, где-то задавал бы вопрос, я ему вот так объяснил, это само общество 70 лет жило в атеистической, самой такой яростной стране атеизма, потом до этого оно колонизировано уже было 100 лет, и вот среди общества вот такого остались вот такие разговоры, имеют ли они место быть или использованы для того, чтобы вот какой-то хукум каких-то людей 19 века делать дальше. Вот на этот вопрос мне бы интересно было бы ответ услышать, у кого есть знания. Муслим СС, ассаламу алейкум. Муслим, вежарий, Муслим. Салам ва рахматуллахи ва баракатух. Джамбулат, Аллах валла. Вал, валар. Тема Кунта-Хьажи тема елахь цхьаъ ду, хӀинца Муслимс хьахийна йолу период ю, начало 20 века, вай махкахь чӀогӀа даьржина хилла цу хенахь, вирдаш, дуккха устазаш юкъабевлла а хилла. Цу хенахь хилла хьаллий, цул тӀаьхьа уже 30-е, вай цӀера дахар 30-е, ближе к 40-м годам хилла долу хьаллий, и массо а хьелаш чӀогӀа баш-башха ду шуна. Цхьана тера, цхьана тӀегӀан тӀехь дуста мегар дац шуна, цхьана чу а дерзийна, цхьа устазаш бара, цхьа вирдаш дара аьлла, уьш цхьана тера дустар вайна чӀогӀа гӀалаташ дойтур ду шуна. Истори хьа шен этапашкахь доькъуш ду шуна уьш. Кху чохь тахана юьйцуш йолу тема, Кунта-Хьажи тема елахь, иза ша явление ю, как новое явление, цхьа керла хӀума ду цо деанарг. Цул тӀаьхьа дона дукха хӀумаш хийца ма деллий дона. ТӀаккха иштта дес вай устазаш, церан бераш, церан, масала, Арсанов дона Бахьа, цун да гӀазотехь хилла, иза НКВД-ца хилла аьлла хӀума вай дуьйцуш далахьа. И не только вай оцу устазашна дийца деза иза дона. Обаргашна а ма дуй иза, масала, обарг Зеламхин кӀант ма хилий НКВД-шникаш юккъехь дона. Юне шен дена а къосий лаьттина болу обаргаш цхьаьна тӀаьхьа а ваьлла, лела а лелаш уьш. Царна дуьхьал цара тӀемаш бечу хӀара оцу Зеламхин кӀант ву бохуш хийло шега, велуш я вен а ца веш, дӀа а вохуьйтуш ду. Иштта иза вай кхета деза, оцу Ӏедало вайна тӀехь бина болу тӀеӀаткъам буй, цунах нийса кхета деза вай дона. Хьелаш муха хийцаделла, тӀаккха оцу динца балахьа, политикаца кхетамаш массеран нийса а ма ца хилла дона. Масала, хӀинца боккха къовсам бу-кх кхоьшкалдар дона, Юсуп-Хьаьжий, Шелара СоипмоллӀий динехь болу кхетамашка делча дона, суна хьахетарехь тахана болчу вай Ӏеламчу наха дона, Шелара СоипмоллӀий кхетам гӀоли бу эр дара динехь дона. Ткъа политик кхетаме билча, кхоьшкалдар Юсупий кхетам гӀоли хилла дона. Иза совет Ӏедало дохьуш дерг хӀун ду кхеташ хилла, Шелара СоипмоллӀа, иштта Мартан тӀера Яндаров гӀара а дона, церан Солс вари а дона. Церан кхетам Большакан доӀа де бохуш хилла дона. ХӀунда бохуш хилла цара? Царна гергахь уьш элий, дворянаш элий бу, уьш дӀа а баьхна, мискачу нехан Ӏедал хилла иза. ТӀаккха и политический взглядаш тӀехь барт ца хилар бахьанехь цу хенахь, и религиозный лидерш буй, адам уже царна тӀе дирзина хилла, хӀунда аьлча имам Шамил вогӀанчул тӀаьхьа политика хӀинца тахана санна под запретом хилла. И только религиозный оцу убежденеш тӀехь вовшах а бетталуш, и религиозный авторитеташ болуш Ӏаш болу, этот переходной такой сложный период, революция аьлла, нах царна тӀе ориентироваться деш болуш, церан а ца хилла барт, церан а хилла разногласеш политика тӀехула. Большевикаша Ӏехабелларш хилла, к сожалению, дона. Цара дохьуш дерг мел зулам ду хууш берш хилла. Цундела хӀинца вай тахана и дийца дугӀалахь, иза йоккха тема ю шуна, чохь масийтта сахьт даинчу тӀе ду аша тахана. Суна хьахетарехь вай хӀума эца дан, отдельно дона, цхьа дийца дезар ду аьлла хета суна. Муслима а кхетар ву аса дуьйцуш, хӀунда аьлча исторически отдельно этапаш ю иза. И этапаш вовшах муха йоьзна ю, царна юкъахь хӀун уьйр ю, и башхаллаш ю, чу йийцча ша отдельно йоккха исторически тема ю иза дона, цара бина болу болх. ТӀаккха дин агӀор смеш хеда а ца до, дин дайшна даим ма дуьту ас иза дона, сайчу кхетам. Аьтто баьлча йийча дика хир дара-кх, оьшуш расклад чу кхуьуш исторически. ХӀинца ахь ялийна параллель, мы можем видеть эту же параллель, например, когда Тумсо что-то говорит там положительное про Навального, и когда его начинают обвинять на навалофильстве, да? Вот как бы вот тот же пример, который сейчас Джамбулат приводит с тем временем, что когда какие-то устазы, эти шейхи, они как бы занимали сторону или большевиков, или белогвардейцев, и создавалось мнение, что они ихние сторонники. Как сегодня, например, кто-то может Тумсова так или обвинять, или обвиняли же, там, Навального сторонник, или он там за Навального больше. Но то же самое, повторение истории, поэтому это актуально, Джамбулат. Если ты можешь, мог бы как-нибудь или у себя на канале, или здесь я как лекцию рассказать про это. Лекци кечъян дагахь ву со цу хьокъехь, тӀаккха аса микрофон дӀало, да, мукъалахь, сайн канал тӀехь лекцеш кечъян дагахь ву со, ас уьш йинчул тӀаьхьа юха кху чохь обсуждать дела мегар ду-кх шуна лаахь дона. Ас кечйина цхьа сумбурно ца хилийта, ваьхьа йохкур ю уьш, юха цул тӀаьхьа аш дийцаре елахь, шуьга ладогӀа чу а вогӀу со дона. Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатух. Ва алейкум ассалам. Ва алейкум ассалам. Муслим, Лууш, аша къамел деш чу юкъара вац, цхьа перебить вац ца лууш, аша вац вистхилла нагахь даре, болх тӀехь ву сан момент яьлча. Вистхилла. По поддержку Муслима и маша Муслим я, вот, поддержка, я щас фактами, сомнения, я сейчас, и я постараюсь сейчас на русском изъясниться. Вы все, наверное, знаете, что историю вот этих могилопоклонства, вот это все, как это началось, есть, которые и не знают, наверное, но лишний раз напоминание и себе, и вам. От Адама, пророка Адама, алейхиссалам, до пророка Нуха, алейхиссалам, говорят 10 поколений. Вот сейчас я это говорю, там здесь многие знают, наверное, сразу, о чем я говорю. Но и все-таки 10 поколений между Адамом, пророком, и Нухом, алейхиссалам. И вот эти 10 поколений, говорят, вот ученые это говорят, есть, что Иблис вот не мог, вот этот ширк, это же есть самое главное, самый большой грех, и к чему Иблис хочет нас подтолкнуть, это ширк. И вот за эти 10 поколений он никак не знал, как к этому ширку подвести. Там другие грехи уже совершали, уже люди делали, но ширк, вот этот самый главный грех, вот как к нему подвести, вот он думал, если он же тоже умный, хитрый, 90 тысяч лет он поклонялся Аллаху. И вот во время пророка, ну, до пророка Нуха, конечно, это то, что пророк Нух, алейхиссалам, он был послан, это не просто так, была причина своя этому. И начали поклоняться, и, ну, делать святыми, короче, возвышать, как сказать, на их могилах там храмы строят. Их уже наряду с Аллахом ставить из поколения в поколение потихоньку, это же понемножку начинается. И вот так они начали уже из праведников делать как бы идолов и начали им поклоняться. И вот это всегда, это одна и та же тема. Вот я сейчас говорю, вот после, вот я сейчас, ну, сейчас я так скажу. Люди, которые здесь много разговаривают, есть определенное количество людей здесь, вот в этих чатах, которые разговаривают много. Дукха къамелаш деш, да, много разговаривает, определенный такой ранг такой людей. И среди этих людей, по моему мнению, после, конечно, после ислама, хадисов, после религии ислам, таухид, после этого, мне кажется, среди многоговорящих по моему мнению, историю он хорошо, он фанат, по-моему, истории, он хорошо историю знает. Это он на втором месте после религии, то, что он эту историю, даже он тоже говорит про религию, тоже я знаю, про ислам, про таухид он тоже знает. Но после этой темы, я говорю, он говорит про историю, историю он именно рассказывает. Мне кажется, его разговор, он есть как бы более имеет такой вес, он, как сказать, полезный, да, скажем так. Цо дуьйцуш дерг, да, вот эта история, она очень полезная, да, это очень важно. И я лишний раз это такое напоминание делаю и себе, и вам. Это все знают, что история, она важна. Но, тем не менее, это Кунту Хаджи, вот это все, это же тоже потихоньку, это же началось, это же жим-жим, да, цара идолш, к этому же, это, к этому дуьйцуш ма дуй иза, к этому же идет это все. Цундела ма дуй, и ма де оцу могилаша, ма бе цаьрга, ма кхайкха, устазиг ма кхайкха, наряду с Аллахом уьш ма хӀиттабе, цаьрга ма кхайкха, Аллах волчун цхьаьнгге ма кхайкха. Потому что это идет потихоньку к этому, через поколение, из поколения в поколение, это потихоньку люди это накручивают, накручивают. Иблис работает, конечно, постоянно. И вот так вот, это я хотел сказать. Ну и все, Алла реза хуьлда, дийцар бехк ма билла. Муслим, СС. Ассаламу алайкум ва рахматуллахи ва баракату. Юха тӀаккха. Ва алайкум салам ва рахматуллахи. Ва алайкум салам. Муслим, гӀиста ваьш вара со, дош лахаре. Ас вистхуьлуш. Муслим, со хьийца ло шуна, цхьа ши дош ала йиш юй, Абу Ибрахим? Юха, брат, цхьа хаттар дайта хьо кхерга. Муслимига, Тумсога. Тумсо, Муслим, вай Артем уже дӀаяьлли вай тӀаккха. Всё, мы закончили это обсуждение. В плане, вы окончили его между собой. Сан дӀаяьлла, цхьа шеко долуш. Тумсо, хьо я пайда дан вай там дийцинарг. Сан пайда хила. Тумсо, ты высказался, ты свою точку донёс до Муслима? Да, я думаю, по-моему, достаточно. Всё так, просто люди вдруг будут спрашивать, какие другие вопросы задавать, чтобы я уже давал им право переходить на другие темы. Ассаламу алайкум ва рахматуллах, массаьрга, бусалба вежарий. Ва алайкум ассалам. КӀентий, ладугӀуш Ӏаш вара со, иштта дукха долу хьолехь со йистхила гӀерташ дерг хӀун дара шуна аьлча, Тумсой, Муслимий къамелах лаьцна. Сайн хетарг ала гӀертара со. Муслима вевзаш волу дика хан ю, лично вевзаш вац я Муслима, я Тумсо, мела иштта вевзаш бу. Хаза къамел долуш, хаза, сдержанный волуш, чётко расклад деш, ас цхьанне агӀо луьйчуш вац со. Цхьа вовши цхьа ларам болуш а хӀума дац хӀокхахь, вай Европехь Ӏаш вайн гуш ма ду хӀокхахь, инзаре дукха партиш ю кхузахь, дукха разный нах бу, разный взглядаш ю, либералаш бу, демократаш бу, правый, левый, зелёный, красный, и всё равно они уживаются, вовши лара а лору цара, шайн мнение олу цара, критика. Вай иштта мелла а цхьа более современно дӀаяхийта мегар дара, чатта хӀума иштта цхьа халинг ца долуш хуьлий, цхьа мо цхьа аьлча сразу цунна тур ласта ара а ца волуш, Тумсо вала, Муслим вала, вежарий ма дуй шу, Дала мукъ лахь. Цхьа идея йолуш, цхьа кхетам болуш, цхьа некъ тӀехь къахьоьгуш иштта дохкуш ду вай, цундела сайна иштта халахетта цунах, иштта вовши хӀума ца дохуш, вовши къинтӀера валий. ХӀума деш, Дела шен дуьхьа. БисмиллахӀ, со лелар шу. Брат, соьга цхьа хӀума алийта шайца, бехк ма билла, Абу Халид, орцахо. ХӀинца хӀокху орцахос аьлларг дуй, иза просто со дуккха хан ю ша собар деш, ас юкъера ца ваьккхира иза. ДегӀар ду шуьга, цхьа хӀинца Муслимс иштта эларий, там, Тумсос вуьшта эларий, цхьа вежарий хила дезарий аьлла призыв а хӀокху чохь ца ян. Доьху ас шуьга, иштта ца ян. Шайн лаахь вай вежарий хила деза хӀума ала, бисмиллахӀ, проблема яц шуна, Муслим хьо тахана иштта варий, вуьшта варий ма алаш. Ас хӀокху чохь уже аьлла, тӀаккха тхуна юкъахь дерг аша са ма гатде, иншаллахӀ, тхо вежарий а ду, тхуна цхьа а вовшах хала ца гӀерта, къастор ду шуна иза. Но дехар ду сан, хӀинца орцахос аьлларг дуй, хӀокху чохь повторить ма делаш. Орцахо тӀаккха хьоьга ас цхьа бехк боккхуш вац хьуна со. Просто суна ца лаьара иза хӀокху чохь дийцийта, иштта. Мегаш ду, Абу ИбрахӀим, кхетта хьуна, Дела реза хуьлда. Со хезий шуна? Хезаш вуй со? Хезаш вуй со. Абу Халид вац, Абу Халид. Всё, хьоьга дӀаелла. Ага, орцахочун голос, абсолютно, ас цхьа эмоционально аьлла, ас аьлла, ас эмоционально, хӀунда аьлла, как бы, легко ца Ӏало со, хӀунда аьлча. Ну, повторяться дийр дац ас, цхьа пережить дина цхьа лично хӀумаш ду, уьш олу цунах. Вай массарна а иштта чекхдер хӀума ду-кх, цундела эмоционально ду со, цхьа шеко йоцуш. А вуьшта хӀинца тхуна юккъахь типа цхьа хӀума хилли аьлла, и вообще дага ма даийта, абсолютно. Суна, в общем, суна пайдехь хета. Я думаю, цу Тумсона а хетар ду и пайдехь, хӀокху чохь хилла къамел диканна сатуьйсур ду вай. Цунах Дала тӀаьхье беркате йойла. ХӀунда аьлча цхьа дийца дезаш хӀума дара хӀара тахана, дийца а дийцина, тӀаккха суна цхьа пайдехь сатуьйсу ас. Я думаю, Тумсо тоже такого же мнения придерживается, что в целом это к лучшему, иншаллах. Да, мол, цу цхьа абсолютно тхойшинна юккъахь хӀума ду аьлла суна ца хета, са а дац суна цунах. ХӀара цхьа вай политический хӀумаш ду Ӏаш, исторический хӀумаш ду Ӏаш, тӀаккха эцу Тумсос олуш долу хаттар дуй, хаттар аьлчи, цо олуш долу хӀума дарий, хӀара вайн цхьа актуальный ду аьлча, иштта актуальный ду вайн, цундела дийца дезар долуш хӀумаш ду Ӏаш. ТӀаккха тахана иштта возможность ю вай кху чохь и дийца, тӀаккха кху чохь дийцина-кх вай. Кхана Ӏуьйранна юха дийца дезар ду, на живую дийца дезар ду, цундела дийца дезаш хӀумаш дара Ӏаш, ТӀаккха суна Дала мукъ лахь пайда хиларна сатуьйсу ас кхунах вай хилла кху чохь къамелан. Так что вас-м са яц цунна точно, и Тумсо хир ю аьлла суна ца хета. Цунна вообще дага хӀума ма даийта. Ас ала мегий цхьа, Тумсо чохь вуй кхуза? Тумсос аьллера-кх, игра слов. Со хезаш вуй? ХӀинца хьо оьхуш вахана аьлла валло. Со хӀун ала волар? Иза Песков санна фантастик ца олуш дика Ӏийра хьо, Тумсо. Ас аьлла ма элира уже фантастика аьлла. А, да? Да. Цу митингехь сан речиг вац ца дуьйра. А, цигахь чӀогӀа дика элира. Да, цигахь дика элира. Ала мегар дуй? Вежарий, цо Оцу накъостий чохь хӀинца Абу ИбрахӀимига цаьрга делла долу хаттаран, цара хӀокху чохь 6 сахьтехь цо ша ладоьгӀа бахахь, цара йийцина йолу просто тарих яц хӀинца хӀокху чохь ладуьйгӀуш Ӏаш, иштта со ву чу ваьлла. МашаллахӀ, Аллаху акбар, АллахӀ Дала баккъала иштта пайденна хӀокху чохь йолу эфираш кхин а сов йохийла. ХӀинца и Муслимс, СС Муслимс, тӀаккха Тумсос царна юкъахь хилла долу хӀумано, хӀокху чохь инзаре пайда баьккхина иза, Тумсо хилла йолу, цу хӀуманна видение яра, и цо Муслиме видение, тӀаккха и Абу Мухьаммадс, и Абу Маликс цара и шадолу дийцина долу хӀумано хӀокху чохь баккъала а, ша хӀокху чохь ладогӀа чувалийна нийят яла, цхьа пайда эций тӀаккха хӀокху чохь дӀадоьдуш долу хӀуманах аьлла. И нийят царна хӀокху чохь Ӏийначунна цунах пайда а баьлла, шуна цунах пайда баьлла хир а бу. Суна, машалла, чӀогӀа оцу тарих агӀора а тӀаккха, оцу Бартмашо хьалхаваьллачун цӀийнан цицала, цо хӀокху чохь дина долу къамелох инзаре, машалла, цунах чӀогӀа пайда хилла шун, вежарий, Аллах шен дуьхьа дойла шун иза. Аллах Дала баккъала а кхунах кхин а пайда совбоккхийла. Вукху хӀокху чохь ша ца кхетий, хӀара агӀо, важа агӀо бохуш, цара йийцина чисто истори тӀе гӀулани кхета мега ма дара хьуна цигахь. И шадолу хаттаран жоп цу истори чохь дара хьуна, хьала доьгӀа аьлла. Хьала доьгӀчунах тера ма дац, ну. Кхета лаьа шу. Ассаламу алайкум ва рахматуллах. Аллах реза хуьлда шуна, Радван. Кхета ца лаьар ду и. Абу Мухьаммад, хьо ваьлча хатта, цхьа хӀума хаттийта, цхьа хӀума алийта. Ала, Абу Халид. Чохь вашас элира, кхета лууш хилахь, кхетар вара ша, истори агӀо хьалаьцча пайда хилира шена. Нийса боху цо, кхета лууш верг кхеташ хуьлу, ца кхеташ верг хуьлу, бакъдерг дийцича. Лоьхучунна нийсо карор ю, Дала мукъалахь. Юха пайда хилира элира цо, чохь дина долу къамелан цӀераш йохуш ву, вежарий. Къамел дац, и санна йолу, хӀара санна йолу вовшахкхетарг, вай вовшах ма кхеттехь, вайна хетарг элира, къийла ва къола олуш ду, Ӏарбо элира бахара. Иза доцуша, хезнарг доцуша, реально ша участник хилла а волуш, историк валахь, историк а волуш, Ӏелам саг валахь, Ӏелам саг а волуш, тӀолиб валахь, тӀолиб а волуш, и нах а тахана хӀокху площадкашкахь оьшуш бу вайна и санна болу нах. Муьлхха а къовсаме долуш долу хӀума юкъадоьжча, тахана вайна ца хуург дуьйцуш уггар хьалха аса а цхьаьна къийса дала охьаховш ву вай. Хуучуьнга хатти вай аьлча, хуучуьнга ца хотту вай. Ша верг ас цхьанна сеган шиннан деш да, вай Ӏедал ду шуна иза, даиман вай хьадахьаш. Низам доцуш нах ду вай нохчий чӀогӀа, низаман тӀаьхьа ца доруш нах ду вай, ла ца духуш, сонталлий, кураллий йолуш ду вай. Ӏилма Ӏемар доцуш ши саг ву аьлла, курсаггий, эхь хеташ волу саггий. ТӀаккха и куралла шега бакъдерг дӀааьлча тӀеэца къонах хила веза, ладогӀа хила веза, хӀунда аьлча и юкъара хӀума ду, и хьан личный хӀума дац. Цундела хӀара санна болу нах леха а лоьхуш, Абу Мухьаммад, Тумсо, Хьасан, кху чохь болу вежарий, иштта нах приглашать беш, аша иштта дӀагойтий, тӀаккха со стороны агӀор хьаьжча, Далла хаза кхетам болуш, хьекъал долуш нах бу уьш аьлла. Кхачам болуш эфир хир ю кхунах. И тайпа хьекъал долуш, нахана бовза а бовзуш, нехан лерам болуш болу нах кху чу а ца богӀуш, вай ваьш, вай практика ян ма яций, Абу Мухьаммад, я са, я кхин а вай, мелла а кегий хир ду вай тӀаккха вай. Ца хаа там бу вай. Хуург валаве боху вай. Хуург веаний цуьнга ладогӀа. Цунах пайда чӀогӀа хуьлу шуна. И санна болу нах хӀокху чохь буй бохуш, чу мохь а бетташ, болччуьра телефон тухуш, хьа а балош, тхан шуьга хеттарш ду бохуш, иштта хеттарш дан деза вай. Цунах пайда хуьлу шуна. Дала мукъалахь, тӀаьхьалонна иштта вай хаза кху чохь соьга, ах, вай Мединахь боьшуш бала кхин а вежарий бара суна бойуш, кху чу вистхила лууш а, тахана ас ала а аьлла, вистхилахьара аьлла. Ткъа и вежарий ла а доьгӀуш, Ӏаш а бу уьш дохьуна, хеза а хезаш вай дуьйцург дуй. Историкаш хир бу кху чохь дохьуна, цӀаран цӀе яхана нах хир бу кху чохь ладоьгӀуш дуй. Цаьрга ладогӀа деза вай, уьш хьан тӀеозо беза вай дуй, цаьргара хьаэца деза вай иза. Дала барт цхьаъ бойла, салам алейкум. Амин, я Аллах. Салам алейкум.